Caan ṭha caan sunglawi kan Pathian nih a kan serpiak ṭhan caah Bawipa cu min thiang thangṭhat si ko seh. Le nizan ah khan tuchun cu family kong deuh kan cawng la ka ti le asinain ka lung ah pakhat ummi cu zumtu pawl nih hin kan duh paoh in kan kan nung i a hnu ah kan zun ṭhan te lai ti hi a ruak kan thei lo. Mah kha kong te kan cawng ta lai i a kho a voi hnihnak ah khan chungkhar ah thluachuah phurtu pa timi kong kan i ruah te hna lai. Le minung nih hin kan pa le a thi ciami nih thil ṭhalo fakpi an rak tuahmi pawl khi a vaivun kho lo. Le hihi mino pastor pawl a cheukhat man nih hin an cohlang kho tuk lo. Asinain an van ngeih an van ngeih deh tikah an cohlang khawh. Atu American i nu a lar taktakmi nu deliverance lei lawng te tuahmi nu zong khi chiatsernak chahpiaknak lawng te si ko. Le nu le pa sualnak timi cu a phun a tam tuk caah sualnak a fa tete hna cu a ruak na thei lai lo. Ningcang lo tuk in na nu na pa nih mi an lungfater hna maw? Tahchunhnak ah na nu nih na pa a duh tuk ko nain hringhrim lo in ma in mitthli tlak in kaltak maw? Na zun hrim lai kha cu. Hlan lio ramuk bawi pawl minung fak tuk i a hremmi pawl kha zun bak si. Tangka dinfel lonak fak tuk tuah te hna zong zun si. Mah kha Bible ning kan zoh lai. Chiatsernak van ti hin Bible nih chiatsernak ti ko nain a fak tuk i minung nih an duh tawn lo. Dantatnak van ti zong ah le a fah tuk cu an duh hoi lo. Asinain Bible nih cun chiatsernak a ti le cun dantatnak zong a ti. Mi tampi nih an i tlaih tawnmi cu Sa Cung Cin zong nih khan a ka halmi cu Sa Chum na kan chim hi a ṭha ko nain a ti le mipa pakhat a dam lomi kha Bawipa Jesuh sin an ratpi mah hi a nu sualnak ro maw pa sualnak ro an ti. Jesuh nih hihi a zeihmanh si lo Pathian sunparnak ca ding ah ti kha bak khan i tlaih kha amah pa zawn ah a si bak caw. Asana a dang vialte khi na tuh bang na zun lai ti si dih. Cun pakhat cu Biakam Hlun chungah Ezekiel chal umam ah khan a pa nih a nu nih a thurmi e cun a fa ha thur ti si. A tu cu a si lo mu, amah ha lawng a thur lai ti si. Kha kha an i tlaih hoi cu mah kha khamnak kong a chim duhmi si cu. Le cucu Bible ning kan zoh lai i America wait Jesuh vailam tah cungah kan ca thi cang, kan zumh cang ahcun chiatsernak a dih bak kan ti. Zeidah a dih? Evi le Adam chiatsernak a cat bak i thi hlan lo i kan tla kho ti lai lo. Pianthar nu sualnak tuah cu hell tlaknak si lo i nun chung a zun ṭhan. Cucu kei nih ka kalpi bakmi si. Hopo nih kalpi ko. Hrin ṭhan hnu ah sualnak tuah cu hell ah thlak ṭhan si ti lo nan nun chung ah zun ṭhan. Bia ṭhalo man i chim lengmang law mu mi lungfahter hna hmanh na zun ko lai. American ram le nan ram ah hin doctor sin ah va kal hmanh. Na pa cancer zawtnak nei bal maw, na nu nei bal maw nin ti lai. Ka pa he cancer na thi na ti si ce si le fa panga neimi hna pathum or pahnih pakhat nih cun an neih bak lai ti theih ca khan ṭha tein nan check bak lai. Ka pa zunthlum a nei ti ahcun zunthlum he ai pehtlaimi nan check dih lai. Zeiruangah chiatsernak rami si kha. Lema ka kha cha hau ti si. Cha bak hau ti si cu. I mi kong tampi van chim hlan ah kanmah kong ka chim ta lai mu. A ngaih nuam lai lo nain kei cu ka sining hi ka pa sualnak zong vawleipi ah ka thanh dih. Atu vawlei cu hika pulpit cung kan chimmi hi Laitlang tiang nan theih dih. Hiti van chim ah ai dawh lo nain ka nu ka nu unau pawl hi mu keimah ka nau hi kawi kep kan ti, kan chungah pumrua ṭha bik, ai dawh bik, cathiam bik, chim ngai bik, tanghra cawn ah a hrut. Cu hlan vialte a fim a fim tuk hin ta a hrut bak, a kan thi tak cang. Ka nu par kan ti le sarih ah va nei le a fate hi a fim tuk, tang riat cawn hrut, Rengkun ah milu sizung ah um. Atu tlangruai pastor pa an nu khi ka nu nau si. A fapa a fanu upa bik khi tanghra hrawng cawn in a thinlung hmaan lo. Tu American American um hlah selaw hrut bak lai. Cu hnu ah ka nu nau hi tanghra cawn in hawi tluk hoi ti lo. A fim ngaimi si ko nan tanghra cawn in hoi um zik ti lai rian fial awk zong ṭha lo khiti khin zoh sawh hau cawm hau ku cu ka pu no khom fanu te zong cu um ṭhiamṭhiam Thantlang ah cun ummi nan thei cia cun Van Ceu Cung pa kan ti le Pu Lawm Bik Lai Thantlang pafim an ti le Van Ceu Cung zong kha American ah ka farnu le he an um ṭi hna. Mirang cathiam bak si nih cu. A um tuning hmaan ti lo an thei kho lo. Atu ka nu par fa biabiak i a ṭa cungcung kha paza ngai si cathiam zong si. American high school ke zu di sushi manager tuan. A zo a zo e van van ka u biabiak bantuk pe na si ti. Cu bak cun Van Ceu Cung zong nih cun zia tuan tein nan ka thei lo maw kai thei lo cu te ti. Ka farnu sungku nih khan a sik lengmang cu zia ti no ma ti a sik lengmang cu aw. Doctor si American ram tha si ca sin an tuah hna i an tha ko. Sinan sidin an tol ahcun an thinlung kha tha lo. Cucu chiatsernak kan timi si. Ka nu a piang thar maw thar tuk Pathian aw thei bak si. Ka nu party le Thlantlang peng pastor nupi ah laksawng zong pekmi si cu. Mak tuk mi mu. Awei ka nu chin ka nu chin mete. Cucu chiatsernak kan timi si. Ka pa te piang thar maw e ni siri zong ro te ni thum zong. Ka pa lai pa pachuak thiam pa dawh si. Nungak a nei lengmang. Ka palek a tuan cu mu. Ka nu nih a theimi hna cu a um sai lai lo mu. Kanmah nih cun ka theih ngakchia kan si kan holh lo. Asinain American kan phak hnu ah ka fapa Steven a chuah hnu ah khin a chuah ka tiah kan inn hmai i cawng siama nu he an i duh i an rak luan sual an zaam. Ka pa ka rak hlawt bal voi khat. Ka pa hi vawlei cung am hlah seh ka ti. Kei cu mi puar ka si. Thantlang ah asala eh atu bantuk ka rak si lo lio si cah khan ka pa am sual ka velh lai. Vawlei cungah ka pa am hlah seh ka hlawt bak. Ka pa kong thei ka duh lo. Asinain rawl ka ul i ka thinlung a zaw tuk cang i kan nu nih ziah pasal na si lo maw? Ka pa lawng vawlei cungah sual ṭung lo e ti. David pi hman pe nu a tlu cu evangelist minthang nu an tlu si. Hawi dang pa le bang nupi pathum an i thleng si ziah pasal na si lo maw? Na fa na nupi keimah tiang ne pe ka tuar cang hi. Kan in chung mui di te ti. Keimah kha zei ka ti lai mithmai panh timi ka nei ti lo. Ka pa cung ka lungfah tuk nak. Zeitin dah um ti si ahcun ai zampi mi a fale kong ka ruat, an pa kong ka ruat. Ka nau le kong ka ruat, ka nu kong ka ruat tik hngilh timi kan i lo. Rianṭuan bu bakin Pathian rian ka ṭuan hlan va si kaw. Rianṭuan bu in delivery ka pu lio ah rawl rawl ni sari ka ul i Bawipa ka zaangfah tuah. Hi ka nih a celh lo ka ti. Ka pa nih ca a ka kuat zongah ka delete colh. Eh hlan lio cun Lai forum chan si mu. Ca taktak a ṭial zongah rel lo ka hlonh. I ka lung a fak tuk i ka lung a fah tuk lio Bawipa ka au tuk caah Bawipa nih a ka chawnh. Vawlei cungah hin na pa hi um hlah selaw a chuah zong na chuak la lo ti. Na pa nak hmanh na sual deuh a ka ti cu. Na pa an hringtu si. Na ngaihthiam lo ahcun vailamtah cung na sualnak vialte kan ngaihthiam dih. Na ngaithiam lo ahcun vawlei cungah khawng na tong lai lo ti ko. Pathian aw theih cu cel ding si lo. Motor kai mong i ka lawi le zano chum inn ah an um cu nupi he. Ka pa na ka daw maw ka tel kan dawt ti. Na ka dawt ahcun keimah nawl si ka nu nawl si lo. Na nupi kha kaltak law Thantlang va tlung ka nu sinah ka ti. Zano chum te zong nan fial ve. I ka pa nih a nupi kaltak. Le Hakha ka ni le ka ṭang ngun zi nu le pa nih Thantlang ah an va tlung. Ka nu cu ka chawnh cia dih si cah khan ṭha tein a rak kham ve. Cu nak cun ka pa ka dawt thai i a thi man ah hin ka lung a fak tuk i tu chun ni tiang hi ka pa hmanthlak zoh ka duh lo. Ka lung a fah tuk nak ah. Ka dawt tuk. Hakha hotel ah khan crusade ka tuah lio ah kan riak ṭi hna i ka nu he mah he kan riak ṭi tikah ka pa vei mu na ngaihchia hlah. Tuanbia na ṭawi na ṭialmi hi hloh ṭhan khawh si ti lo. Na fale hong kan zoh hmanh kan zun tuk nak kan thi cang lai hi. Keimah pakhat lawng tin ka um ee. Ka pa nih timi cu kan rak hrut tuk. Khamhnak co lawng a za kan rel te. Kei nih ka timi cu nangmah lawng na sual lo vawlei cung hin. Na ca tuanbia ṭha kan ṭial piak lai. Na ṭial ciami vialte ka hloh ṭhan dih lai. Kei cu rum zong ka duh lo. Ka pa cu a rak ṭap tuk mu. Le khati khan a si ca khan kan zun ma zun lo kan zoh lai mu. Ka naupa a hniang bik te khi ka sin am atu American ah. Le kanmah Ai ve kan nifate kan ṭhit piak. Muidaw mifim te si. Malaysia rak kal ter u ka ti le ka nau he cun an um ko na nain a phoh pian tak ko. Padang duh dah a duh tak. I far pakhat te kan nei i ka pa hi far neih lo caah ka farnu cu a min ah far sung si. Le ka pa nih hin far ka ngei lo caah ka far zong si lai ka fa zong si lai ti far can sung a ti. 93 ah Malaysia ka phan, 94 ah Vanthang ka naupa ka auh, 95 ah ka 94 ah khin atu ceceu zong cu ka auh mi si Malaysia. Kha lio ah ramdang ah minung pathum kan um tikah cun san kan tlai pek tlai lo pek ah tangka tampi kan hmuh khawh. Le ka far sungku cu kan dawt tuk caah pakhat te lawng si, a ngakchi lio ka puak pengmi, a hnap ka hnawhmi, a zun ka thlenmi, Rengkun ah bawi fanu bantuk ka chiah. Hi ruangah kan dawt tuk. Sui kan cawk piak atu ah atu saza ceu te sia thongzam te pawl zong nih khin farsung kan far ma sin ti aw ka far si ti Rengkun an hoi dang breakfast kan ei lo ei ei ok kan ei lo kan thila kan tian tangka tam tuk arak nei kan rak ur ngai mi si ti cu asinain pa le nih tuhmi ṭhat lo tuk ahcun apple kan tuh tikah hling a keu bal lo i hling kan tuh tikah apple zong a tlai bal lo. Tikah nang cu Malaysia hon na hau lo, Kawlram ah ra um ko, na duh ning tein kan in tuah khawh ko ee, na ṭa le ramdang kan um ko ee kan ti. A duh lo. A rak khong. Malaysia khin a um le thong a tla ka chuah ka vei le America an rak phan. Ani nih le Lainu cu a za ve ko, muisam zong a pumrua zong za ko. Mirang holh le thiam fawn. Ale nan theih bantukin nu cu phundang ruat lo ti nan upat deuh deuh tik i va nan neih zok lo ahcun cun nan rak uarmi hna nih kan le an in uar ve ti hna lo cu sungku zong si ko cu ka rak pemh lo caah ka lung a fak e sungku aw nu le pa ṭa le pa mithmai ngaltertu dingah kan in cawm kan in kan in dawt tuk i vanpar ah kan in chiah sik hmanh kan in duh lomi cu ka ti va nei lo no mi Dallas Texas ah khin a rianṭuannak a manager pa he Nathan he Mirang pa he living together an um ko khan cun Pathian rian ka ṭuan cang ca ka pemh thluahmah cang ca khan oh hihi ka nau le sual si lo a rak luannak pei um cu ka pa nih hling atu a hling keu mi si ko Sik le caak si ti lo khan ka zaang tu an fak. Chiatserhnak tang an um ee. Cu hnu ah ka nau Kawi Van hi kan nih unau pali kan si ko pathum American kan um i ka nau Kawi Van hi a lai pa hi nang nu le pa zohkhentu ah Thantlang rak um ko ne ti na lak ah nu le pa hremtu bak ai chu hoi cu. Ka nu le ka pa caw hlah ka thah hna lai ti ko. Ka thinhang tu le ka nu ka timi cu ka nu van thang kong ka chim hlah uk. Zei a tlun zong ka tlung kho fawn lo, zei kan tuah kho lo ca Pathian rian ka ṭuannak zong ah ka ba ka thinlung ka hngilh kho lo ka ti. Ka nu nih a ka chim duh ti lo. Germany ka um lio ah ah ka fa ka ka no lio ahcun ka in khawh ko van thang ti atu cu ka tar cang ka thi lai na hong tlun hau ti si. A ṭah tikah khan 17 ah va si ko 17 ah kan family tlung ding i ticket ka cawk cang cu. Mah a ṭah tuk tik ka ngaihchia tuk ka nu hong tlung lai tu ti ko. Kan nu ka chawnh i oh na tlung lai ti ve. I ticket ka cawk colh ka va tlung. Kawi van cu ka zoh le cawnpiak awk ṭhalo a hrut. A thluak zong hrut, a thin zong ai rawk fawn. Zelo nih Dr. Mu Thang nih na pa he vei a thin a ṭhih cang ti. Ka thin ha tuk le voikhat ka timi cu te ka tlanval lio sualnak ka na thei maw ti ka theih ko ti. Ka kut bak nangmah kan thah khawh la ka ti ka thin hang tuk nak. Nain mihrut cu kan hei ti sawh ko hna cu. Ka lung a fak tuk American ka phan i Bawipa ka naupa a thi zongah thi phung si ko ka ti. Nain hel ah tla la. Ni sarih salah ni 14 voi khat ni 14 rawl lo van thang ca thla ka cam. Khual ka tlawng kong tlung ṭhan ni sarih voi khat. Ka tlawng kong ṭhan ni sarih voi khat. Ni sarih voi hnih ka ul ni 14 voi khat ka ul hnu Bawipa nih Thantlang a rak kan thlen piak. Ke crusade pi zong si lo khin vei ah home crusade in tunak a huam na lo na va kal ti le ana nupi nih sawm cu a vai thleng diam ai. Ma khan ai thleng thai tu tiang mu. Zu zong ai phiat khan um le ah ka van ka van pial deuh le ti. Ka pa nih hling a tuh le a hling a keu le van thang cu lai kan lei kuang lei a thuang mi hna kha do zu a ri le a va dawi viar hna cu. Ka thin hang tuk. Kan caw hi thah thlu kan na hi thah thlu. Kan vok hna thah hna cu. Le ka lung a fianmi cu ka nu le ka pa hi mah nan tuh ni nan zunmi si ko hi. Cun kei kha Thantlang innpa nih nan ka theih mu. Iangtawi hi kan rak i um i ka kum tlin hlan kum 19 ka sin a rak ka zampi ka lungfim hlan ah. Le amah nih rak timi cu nangmah kan co khawh ahcun na nu le pa zong ka herhmi hna an si lo. A ti. Va neih ding ah khan an rak an rak rengkun in an rak lak le ralbawi bu thumpai um ding an rak lak le mah keimah a ka zampi a duh lo ruangah mu le khan vei te hna kha zarhkhat te hna thong rak thlak hei chim ko cun mu cu tluk cun a ka duh nain pa le nih tuahmi ṭhat lo tuk cang ahcun ti Malaysia 93 a kal fa pahnih te kan ngei ma cu kum thum kum hnih le cheu ka um ah khan mu rak ka phopian tak ve le cucu ka nu le ka pa tuahsernak kan zunmi si nang te i zoh hmanh American ah khin pakhat hna nupa cu anmah duh tein um i an mui zong ai dawh, an fal zong duh an nung, an Khrihfabu nih an zoh cho tuk hna. Cu tluk i an i duh ko na cun an pa nih rian a ṭuannak ah a nupi nak ai dawh lomi he dawh lo deuhmi he an i duh. An i duh tikah an nu nih a phone a zoh tikah cun a ka chawnh. Zapa na phungchim hi a ngai pengmi ka si. Kan pa hi ka duh tuk a ka duh tuk ve. Keimah nak kan duh deuhmi nang a deih caah ka ngaithiam kho bak la lo cu kan chimh. Kan Khrihfabu zong a hong ding na si fawn le ka celh bak lo ti. Aw kan bawmh la ka ti. Na ka bawmh zong ka ngaithiam kho la ti ka zum lo ti. Ale ka bawmh lengmang le nangmah an duh tuk ko nain hihi cu ni set mu in an vai komh sawhmi si le ti. An i komh sawhmi si lo an i duhnak ca vialte ka rel dih ti. Le an nu nih timi cu kha na ka duh deuh ko si le na nungak na caan na ni chawnh lengmang mi nan ṭuan ṭimi hi kan ka thei ngan baka chawn kan fih ti ti le kan fih tiah a ti ko kan duh lo a ti ko nak hin a va kal ah ni duh ṭhan pu cu ama cu kei nih zei ka ti nan pa rian chuahter khan um la seh kha rian kan rak chuak se rian dang rak kal seh ti e ti ve Kan van i chawn tikah nan pa i a pa kong va chim ta hmanh ka ti le kan pa pa nupi pathum nei ti. Eh, kha pawl kha cu cuti luklak an luat khawh si lo te. Nan tuar bak. Nan thlarau zong nih tuar lai, nan taksa zong tuar lai. Nan cha lo cun next generation ra ṭhan lai. Bible ah pei chanli tiang dan tat a tlolh lomi a tlolh lotu Pathian ka si cu ka ti. An pa cu rian a chuak rian rian dang a lut ve. Kei kha an khua Khrihfabu ahcun ka va kal le an inn ah cun an ka le ka va kal ve. Roi caan kai men lo ka va kal. Thla kan campiak hna lai mu ka ti ah khin an nu pa an ka ken tel an mitthli ki khan dih. An pa nih timi cu ka nupi nakin ka duh deuhmi vawlei cung an um lo ti. Nangmah hi um hlah law kan i ṭhen bak la ti. Ale ka pa tuahsernak ka zun timi hi nangmah phungchim lawng ka ngeih khawh ka theih ti. Ka nu nih ka pa a duh tuk ko nain a mak nupi pathum ai thleng ti cu. Sualnak timi hi mu mi mi va chut hmanh na luat bal la lo cu. Mi nupi chut hmanh na luat la lo. David hmanh luat ṭung lo. Hihi a ruak kan thei lo ti duh bawm kan um cu. I uah hmanh toidor kong kan cong man la lo hi aw. Lungzum chuih na lo lai na lung lian hmanh. Lucifer hmanh vancung Pathian i thlak dah aw. Atu zumtu pawl kan i uah ding le kan kan i toidor lo khawh ni hi tuah hmanh. Kha cu van chim ah za sau deuh lai mu. Mah cu hna nupa cu ṭha tein an um ko ee, an um ko. Asinain an nu kha ai duh tuk ai mistik a thinlung a thi kho ti lo kan hi. Hling bantuk rak chunh ti. An nu cu ka uar ngai nak cu ti. Zapa ka palh ma palh lo bia kan hal la ka ti e ka ti. A nungak nu ṭhing min bak khan Facebook ai tuah messenger ai tuah. Amak ning hi mu. An pa nungak nu min bak khan messenger ai tuah le an pa cu ca kuat ko cu. Cui khai kan duh e ve kuat. An pa nih cun ka chawn ti hlah. Kan duh bak lo. Ka nupi tluk i ka duhmi um lo. Mah kha ni set mun kan luan sualmi si ca ti le phone ah ka block bak ti cu. Le ka palh maw sa pa ti aw na palh lo. A ruang cu na thinlung a thi khawh ti lomi hling chun nan chin nai hngilh khawh ti lomi Pathian nih Kha thluak an cheuh tu si le lehlam si cu takhan na tuah lo si ahcun na zaw peng ko lak ti cu. Cucu nu le pa tuahsernak zun timi si cu. Ka pa zong a piangthar bak mi si. Khrihfa pa ṭuan pengmi si. Rawl zong ulmi si. A tuahsernak vaivuan maw vaivuan hlah. Tuchun i kan chim duhmi hi zumtu pawl vawlei cung zumtu hi kan i ralrin bak khau cu. Hi ka chimmi hi Facebook podcast in ka chim cu mu. Minung ting ka thawng nan zoh cu. Comment an tialmi ka hmuhmi cu hi hi na chimmi hi pastor le evangelist ca herh cem an ka ti an ka ti hoi cu. Ruak the ve lo mu. Keimah ka pa sualnak ka vawlei ka than dih ka sualnak zong ka than dih ve. Na ningzak lo maw ti no ningzak nga lo. Pathian hmai ah kan i thup ko lo. Kanmah chung bantuk an um sul lai ti ka phangmi si cu. Kanmah bantuk chung i ai rawkmi kha ṭemṭawnnak a cha dih. Chiatserhnak i luat. An tam tuk te. Kan hawipa pakhat cu kan hawi ti cu kan nau le deuh mu. A pa hi nupi tam tuk nei. A pa cu zer ning cu ti. Mirum kan ti cu ti. A nu rak hel lio khin vei ralkap sen hnih lawng a si ko nan sen thum angki ei cu. Nupi pathum pali nei. Pakhat pa zong kha a pa kha ti nupi pathum pali nei ve cu. Ka nu le bang le thin ha tuk le nu sipuai na tuah ti bak mi si cu. An fale cu an hong tlangval le kawi duan si. Kha kan pa le hi an tuanbia ṭialmi fih nung tuk le kan nih kawi dua cu ralring tein kan nung lai mu tiah promise ni pe. Asinain a ngah lo. An nupi le nih an phoh pian tak thuthu na. Na piang thar maw thar hell tlaknak cu si lo nun chung a zun ṭhan. Hi ṭha tein kan cawnpiak lo tikah cun zei duh paoh kan tlong cu aw. Cucaah cun nizan ah kan chim bantukin nanmah le nanmah hleng hlah u, ahohmanh nih Pathian cu deh kho lo ti. Mi nih a tuhmi cu zun ko lai. Na inn pa thlang tuhmi na zun lai lo. Na pa tuhmi, na pu tuhmi Bible ah kan zoh la cu. Israel mipi hmanh an tuar si. Si lo maw? Cucaah mi nih a tuhmi cu a zun ko lai tiah a ti. Le ika hin nizan ah kan chim bantuk khan thil ṭhalo a tuahtu cu thil ṭhalo a tuahmi ruangah khan Laimi nih kan i cinken cemmi cu kan sualnak bang kan lehrul lo tu na ti cu aw zeithlan lehrul lo pianthar hnu ah sualnak na tuah le hell ah cun tla bal lo cu an lehrul lomi si cu Dr. Van Muk nih chimi na ngai ko lo maw ni sawm ni rawl ka rak ul lio ah ni hlei sarih ka phak bak ah chiatserhnak ka luat le ti Pathian nih na nau le khi zoh hna a ka ti le ka nau le chiatserhnak tang um peng ko ti cu kanmah chung zong keimah lawng ka luat cu a dang paoh chiatserhnak um cu ka nau nu zong cu fa nei kho lo atu upa tuk cu fa nei kho ti lo cu cimihnak si cu Cim fa neih ko zongah fachan tawi fasual Pakhat pa cu ti mirum si cu. Mirum a si le a nupi cu ti Lainu ah hin ai dawhmi panga thim na si lai tel la. Meiange hi nei, meiange nei lawng si lo cu. A kenkip a nupi nei cu. An nu hi khuaruahhar taktak khi si ve. Kan pa cu a piangthar lo. David hmanh pe nu a tlu cu. Thla ka cam piak te ko la, ka piak ka cam piak peng la, rawl kul piak peng lai thleng te ko la ti si aw. Kai thleng bak ve nan. E atu te hnachet cia bak in pahnih an chuak cu tu. Kan van chia no van chia si lo. Hnache hi Pathian nih tuah, hna aw hi Pathian nih tuah cu. Zero ah Moses le Bawipa bia na ruah khan ka chim kho lai lo ee a ti tikah Moses holh khawh keimah nih ka tuah holh khawh lo zong ka tuah hnache zong ka tuah hna awn zong ka tuah ti kha te kan van chian ti kei kini an nu ka ti van chia si lo a pu tu anak nan zun mi si elek an chuak ah an hna che tikah cun battery te kha chia lo cun a fim le fim tuk cu battery kha a battery ti cun ai chut eh thawng thei ti lo Cucu ho nih me tuah la Pathian nih tuah lo ah si maw zei paoh Pathian nih tuah kan rak tuhmi a ṭha lo tukmi Pathian lung kan fahter tukmi kha ṭihnung tuk cu American ram ah chairman pa nih a mitthli he ka chimmi cu ka fapa hi American ah high school a van graduate bak in ti a mui ai dawh ngai cu mirang holh ah mirang sia zu kuak eh zu a ding Mirang nungak ai lawipi thlakhat hrawng nupi ai tuah lawiter. Lai nungak nungak nih an duh ngai ve cu ai dawh tuk le. Ai thleng le dih kho ti lo ti. A nu he hin a ke hi kan i tlaih le ka fa hi na tuahmi hi cu ee na nu le pa na kan daw lo maw ti. Kum 18 ka tling cang keimah raih keimah nawl ti. Raih le freedom hi Satan nih thluachuah pek cami ṭihnung cami chiatsernak a si. Cucu atu zong a thi zong thi ve cang mu. A pa nih a ka timi a misual nih an thahmi te Indiana si cu. Ale a pa nih a ka timi cu na van kan cawnpiak lawng ka lung fiang ti. Kan pu hi ramuk bawi rak si le ti. Dei hlan ah tikhur pawng ah ṭhu ti cu aw. Nutung he nungak he a duhmi paoh ipi hna ti. Ramuk bawi cu an rak ṭih tuk hna ngam lo cu. Cu chiatsernak cu kanmah nih kan zun le kan u le nih an zun ti. An fa hi a sual takmi kanmah bantuk ve ti. Pakhat cu kanmah unau lakah a hrut nu pawchung chuah cian a hrut ti bak in chuak ti cu. Amah tein maw a si hnga? A nga lo te. Duh paoh saram nun in nun ah zeitindah? Hihi ṭha tein phung ka chimmi kha online tampi in chiah ko te. Na ngai bal ma ngai bal lo thei la. Mu. Cucaah Pathian nih hin kan tuahmi vialte theih lomi nei lo. Khrihfabu chung i dupe depe na tuahmi na ṭhatnak vialte na chiatnak vialte na ṭhatnak vialte Bawipa nih theih dih. Thil ṭha tampi na tuahmi khi vaivuan viar sela thluachuah mu zong um ti hlah sela hau le huam la. Thil ṭhalo kan tuahmi Pathian nih chimhrin ṭhan le dantat ṭhan cawnpiak ṭhan la sela duhpaoh te kan um cio ko la si lo maw? Ka piangthar ti ai rawk min tam khawh ning hi chan tawi in tam khawh ning hi fasual in tam khawh ning hi piangthar zawtnak damlonak rel cawk lo mi si hi chan tawi zong Bawipa nih tuah chan sau zong Bawipa nih tuah. Phungthluk bia ngan 15 relnak pathum ahcun phungthluk bia ngan 15 relnak pathum Bawipa nih khuazeika i thil ummi hmanh kha a hmuh dih. Ṭhatnak kan tuah siseh, chiatnak kan tuah siseh a kan hmuh dih ko a ti. Lih a ngah lo. Minung hi kan hei fim lo tuk caah khin dupe debe kan tuah cu. Kan luat lai te ruat hlah hi bantuk hi ṭha tein an kan cawnpiak lo ca khan an pemhmi tiang kan cawnpiak hman sual phawt awk ṭha lo. Pianthar hnu ah hin duh tlon ngah lo. Ahohmanh amah sualnak aa hmu khomi um lo. Mi sualnak lo hmuh mah sualnak ai hmu lomi a thli tein kan tuah mi a si lai a thli tein ka tuahmi ka sualnak chung hin ka thianh tuah tiah Salm fung lei kawrelnak hi kan hmuh. A thli tein na nupi thei lo na tuah, na va thei lo na tuah, ho thei lo na tuah. Pathian nih cun dah mei ceuhmi nak fiang deuh hmuh cu. Li nga lo, rokhrol nga lo, zertian nga lo. Nizan zong ah tlawmpal ka chim lengmang cang kha. Kan pupa hna nih an rak sual i atu ah an um ti lo ti. Na pu na pa nih a sual i a um ti lo, a thi cang um ti lo. Annih sualnak thilrit kha kannih nih kan phorh a ti. Ṭahnak hla ngan panga relnak pasarih ah. Kan pupa hna cu an thi cang um ti lo. An rak sualnak na lung in fahtermi kha a nung rihmi nan an fale nih kan phurh. Zeitin kan phurh? Damlonak in mu, zawtnak in, chantawinak in, fachim ngai lo neihnak in. Ve aw, cawnpiak lengmang zong i ai thleng kho lomi ti khi chiatsernak fan si cu. Chiatsernak van ti cu fak tuk Bible nih chiatsernak ti cu. A tang kan chim te ko lai. Na pu na pa hna an sual in thi cang um ti lo. Annih sualnak kan nih kan phorh ti. Pariatnak ah sal kan rak timi pawl kha na ṭhawnter hna i Israel mi hremtu dingah kan thi cang lai Bawipa an ti ko. Israel mi hna Bawipa lung an fahter tuk a zei. Kum li nga si lo hi kum 4 sal ah tanter hna. Tuanbia si lo real a taktak si cu. Israel mi nih Bawipa lung an fahter tuk ah zei ruah sur lo bak an kham an car dih an thi lawng dawh si cu. COVID-19 bantuk zei bantuk doctor man dam khawh lomi zawtnak thlah nawn tom tom an thi cu. Pathian nih milet mit milai mitlai bantuk kan ven hna ti cu Bawipa nawl ngai lo tuk cu. Cun te ka chim cang ka te an cin thlakmi vialte eitu dingah khabok lianlian a run bak an thlah nawn hna zeihmanh an tei hna lo that ko hna lo. Cu Bawipa nih ka tuah ti. Mi cina ṭawng ci hrawng hrang ah khin hawipa pakhat kan nei Malaysia ka hawipa Korkha phunphai khi si India eh Kala phun khi si. Mah he kan i kom ngai i cu lio ah cun vei hi ka rak ngai cu. Salian zong nih ka ngeih ve, kei zong nih ka ngeih ve. Siazin hlah timi pa khi anih cu deliverance khuachia ṭhawl lei pawl khi Bawipa nih a pek le cu pa nih chimmi cu ti Tawngci ah khin a ti nikhat ah minung thongkhat hna thlak cam hna ti a pa chan khin Pathian rian ṭuan an si le anih khuachia ṭhawl piak hi ding bantuk khi si le mah cu ka va kal lio ah khan ngakchia te khi a chuak an a ṭapmi um ti a ṭap peng tikah an kau ti ka va kal ti siazin hlah timi pa nih cun cucu thla ka cam piak ti le ka lawi khawn a ṭap chinchin ti a nu le pa nih a sapa kan fa thla na cam tikah hin a hlan nak in a ṭap deuh an ti le siazin hlah cu Pathian aw thei si caah khup ai bil Bawipa zia ngam ding a simi ṭah chin tiah hal an inn chungah nam ummi kha rak hlonh hna seh ti Siazin hlah nih cun phone ka chawnh hna le nan nam nam rak hlonh u ti tikah e an ti ko nak khan coka hrawnghrang rawl chumnak ah nam tam tuk cu aw nam a tam tuk le hlonh ding kan thei lo ti si keimah kuṭain ka ra lai ti a va kal a va kal tikah nam cu tam tuk tak le a thei ve ti lo Bawipa ti tikah cun Bawipa nih inntang a va ṭum tu a ti inntang a va ṭum tikah vainam hi can bak hi cirik nih a keih cangmi kha an bahmi um cu Hi nam hi zei bantuk dah si ti tikah Kachin pawl cu ral an do tuk cu mu. Hi nam hi kan pupa chan in mi hngawng tam tuk a tantu si ti. Hihi hlawh nan siang lo an an chiah ti. Bawipa nih hi nam hi chiatsaknak nam cu si ti. A rannak an hlonh u law lam hla pi a hlonh ti. A hlonh le thla cam piak hna le an fa a ngam ti cu. Nam ah cun chiatsaknak rak um cu tuak hmanh. Hi bantuk hi chim ding a tam tuk cu. Asinain a ti, an pa a pa sualnak ruangah khan eh, wait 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 Exodus a ngan 34 relnak pasarih Exodus 34 relnak pasarih asinain a pa a pa le sualnak ruangah an fale le an tule kha chan thum chan li tiangin dantat a tlolh lomi si ti. Pa le sualnak ruang bakah chan khat chan hnih chan thum chan li tiangin dantat a tlolh lomi Pathian si ti. Ziah hme mi a cheu hi an fale hna pasal ṭha ṭha an neih hnga. Zeirong hme thluachuah hmuh tuk hnga. Zeirong hme piangthar in chungkhar kar hi an i rawk lengmang hnga. A ruang pe im cu a cang sawhmi si ṭung lo. Zeihme hawifa an dam tuk i hawifa an dam hnga lo. A ruang pe im cu kanmah chung nih rel cawk lo kan zun cu. Cucaah a timi cu an pale sualnak ruangah an fale chan khat, chan nih, chan thum, chan li tiang dantat a tlolh lomi Pathian a si. A ti. Vei ah Hakha hi thawngṭha ka chim le ti. Vei Thangzang pastor pa nupi nih Thangzang ah na ra lai i crusade na kan tuah lai. Chiatserhnak a um ti kan theih nain zeiti set na si lai zeitin luat ding ti zong kan thei lo. Kan khuami hi mino tete zuri i vuai thi min tam tuk cang. Le kan tuar ning a fak tuk ti. Le ka van hlat deuh tikah zeitin hlan ti ti si ahcun Fungka khua hi an tlawm te. Fungka khuapa nih khan Thangzang pa kha a rak vel a ka chimh bakmi si aw. Thangzang pa kha a vel le a rak thi. Hlan lio pi chan ah khan kan kan khuami na kan thah bak caah kan ra lai i kan nan ci kan in hmih hna lai. Nan khua zong kan duh pet lan ti cu. An ti ti a ka chim ning aw. An ṭih tuk cang le Mizoram ah sal an cawk ti a nung in sal te in cawk le hihi kan thahmi canai ah kan in cham hna ti ti. A tha zong hi tha ziar ko lo khin ti zeithlan tuah ti si cun hauka tung ah fek tein an ṭem ti. Rua nih sur ni nih tlat. Rawl an pe lo ti an pe lo. Cuti bak cun a thi ti cu. Cu chiatsernak cu nihin ni tiang dih kho lo ti. Zeitin hme cu bantuk cu Pathian a cohlan khawh la? Hlan lio ramuk bawi pawl cu tuak lo thlan tin an vui hna cu aw minung do an phum chin le an thi hna lo king hin ti hna si ko kha bantuk te hna luat khawh si lo cu eh luat khawh si lo timi cu cuti mi in luat khawh si lo cu Atu keimah hmanh hi mu Bawipa nih nangmah chan in thluachuah kan pek cang lai tiah voi ruk a ka chawnh cu. Sihmanhsehlaw ka fanu ha sin i pa dawi ko cu. Ziruah ka pa tuahsermi finu tuk ka tuah ni fi chan ka chan ka da ko. Sina belte in pemh cang hnu khan cun ti kha ka fanu nih pa dawimi kha zei si Jesuh kram kun cikcek nak ding kei nih zei ka ti ka diamond bantuk si e ti hi hi um hlah selaw kai phur lo cang la cu cawl kho lo bakin Jesuh kram i kun zia vialte ṭhit nak ca dingah Bawipa nih a ka chiah piak Paul nih zei ti a chung dam lo Paul cu a tak an tong hmanh ah mi zawn dam a thla pale phian hmanh min dam cu mu asinain a chungah zawtnak hling bantuk a chiah piak Paul nih zei ti kai Satan lamkaltu kai phorhlawt khawh lonak ding ah a chiah piak ti Pathian i le thluachuah ka pek tuk tikah ti hasian tak em la sila ti kai phorhlaw la cu ka hi ka diamond si ka ti le an cohlang kho lo kei cu ka hmuh thiam cang caw atu cu hitin a thlen dih cu Eden hna kan van neih tikah cun kha kan ngeihchiat a loh bak an lo dih cu Eden zan chiar he video ka zeih mi ka zoh peng ko cu zei in hotel ko ma mu ka zoh peng ka duh tuk cang cu ka cu van chia ko sih cucaah khan ti pakhat pa cu Texas Dallas ah khin um asala Indiana thawng ṭha chim sia thawng ling mualhu te bu khin America ngan cem sumu crusade tuah Fungka kan naupa pakhat nih a van ka chawnh. Sa chu zaangfahnak tein kan inn ra kho hnga maw ti e ti ka va kal. Atu hi ka upa kha na thei maw ti le ka thei u. Texas ah um le Texas pastor nih mirang holh thiammi nih doctor sin an kalpi le a zawtnak a hram zong an thei lo a donghnak zong thei lo ti thlop ding zong an thiam lo ti hi ka hrawng hrang in a fak le rian zong ṭuan kho ti lo. A nupi nih cawm ko cu mah kha ka u si ti an inn ah kal tawn mi si ko cu a nupi nih a kau tawn le atu hi kei zong ka fak ve le ti atu mengku te pawl zong ho sia siam azam nu te pawl ho America nih thlarau li Pathian nih hman deuh mi kan auh di hna thlan kan cam piak ka dam kho lo ti atu chun phung na chimmi ka ngeih tikah hin ka theih cang ti Fungkah khua hin vei kan pu le ram uk bawi an rak si le ti. Kan khua ah an zoh an zoh hna i hnam nei an ruahmi khi tuzan bak in nan chuah lo nan thak kan in thah hna lan ti. Ram uk bawi si a ṭih tuk caw. Tuah ko lo hnam neih hna zong cu Bible ah hnam cu um ko le hnam neih hna zong cu anmah duh si lo cu aw. Rak hruh lio chan si ca khan Thiang Thlarau he na i ton rawl hna ula cun hnam le hnam lo cu um bal la lo cu dih dih u cu le kha an thei ve lo tikah an ṭih tuk hna ti le an kan thah la tiah zan tim bak an chuak ti cu zan tim an chuah tik Kalaymyo tahan an pem le an rum dih ti cu kan pa le kan pu le pawl cu lai lai Laitlang ah inn kha an sakter hna le cung i vei vei inn a tuahmi pawl kha an zoh hna ti le an lung a tling lomi khi chai an cheih hna ti cu tuak hmanh Rua an zum an zum le an ke thi chuak viar an sawh hna ti cu. Fungka khua hi a hrem bak an hrem hna ti. Ka pa a pa le tiang kanmah nih kan theih ti cu. Kum 60 tlin hlan ah hi ka fa an thi dih ti. Ka pa zong hi ka fa an thi dih. Kan ni unau zong hi thi ding kan i re dih. Kum 60 tlin hlan ah kan thi la ti tuk man. Zeiti an pupa hna nih rak sual i tu um ti lo. A nungmi a fale nih kan phurh ee. Bible nih chimmi si cu. Kannih le amah belte a naupa cu a ka chimtu pa cu Pathian a duh Pathian bia pemh caah nikul ni khat va khat rawl ul ni 40 ul ṭhan ti kan i tong kho ti lo mu. Kha si le Jeremiah a ngan pali a hme pali. Wait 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 Jeremiah 44 relnak pakua. Nan pupa hna ṭhatlonak kha siseh, Judah siangpahrang ṭhatlonak kha siseh kha nan pu nan pa ṭhatlonak Judah siangpahrang ṭhatlonak an nupi le ṭhatlonak kha siseh kha anmah sila eh nanmah ṭhatlonak hrimhrim kha siseh nan nupi le ṭhatlonak kha siseh Judah ram chung le Jerusalem khua chung i nan tuahmi kha nan phil cang dah ra ti. Malaysia saram tlon i tlon mi nai phil cang dah ra. Laitlang hrawng ah pa nai duh nu nai duh mi na phil cang maw? Zoh hmanh na nungak tlanval lio ah na tlangval he sek nan tuah. Ho nih nin hmu lo Pathian nih dah mei ceunak fiang nan hmuh cu. Kan si cio cu. Eh kan celh lo tiang pe kan zun cio cu. Ka phil lo ti. Laitlang ah nan tuahmi thil ṭhalo vialte kha Bawipa nih ka philh. Bible kan zoh te lai. Ka phil lo ti. Hika na chimmi cu Judah ram chung le Jerusalem khua chung in nan tuahmi kha nan phil cang dah ra. Bawipa nih phil ti ka nei lo ti. Khakha sek ka rak tul ti. Jesuh min in kan chim na nan fanu nan pa nih an tuah ve lo an tuah bak lai rak thei ko. Hi thawngṭha theih cang nu zong i sual ai ngai chi duh lomi cu na cei ko la cu. An zun lai na luat lai lo. Hi bantuk hi zohhmanh. David tla nih a rak a rak i thok ka te tlawmpal a chim a ngol Zalian nih a rak chim a ngol hoi. Dr. Van Ram Uk nih pipu chiatsanak luatnak kan pek hna ti ṭha tein a ti ti sin ti a chim fawn lo. Hihi dong lo in ka chim peng cu. Zeiruangah ti cun piangthar pawl pei ning lo le cang lo in nungmi kan tam tuk cu. Mi lungfahter zong zeirel lo, nu duh zong poi ah chia lo, pa duh zong zei poi chia lo. Tazacuai zong zei rel lomi pawl, Khrihfabu buaibaiter zong zei rel lomi, buaiter me na cei dah lo ah nangmah na nun chung vialte na nuam bal lo. Mi ka tei na ti na cei ti ko la cu. Nihin ni tiang ngaihchih nan ngei lo i ti. I ngaihchih timi zong nan thei lo ti cu. Hmaizah zong nan ngei lo. Nan pupa hna le nanmah hmai i ka chiami ka phungbia le ka nawlbia nan zul lo. Bible ah sual ngaihchihnak nawlnak ding tam tuk a chiah. Nawl ṭhan lo tuah hmanh law na nupi hi a ngaihchiatter tuk hmanh a duh lomi tuah hmanh nan i ṭhen lai lo nan ih zong a nuam lo ei zong a nuam lo zeihmanh nuam ti lo. Pathian nih a voi voi thlang in a chiatter hnga nawl zong thei lo ah hnumai thei lo Pathian bia mi dawh kan tam tuk cu. Ka thi tikah vancung kai la ti sawh ci tin hme kai ci na kai te la hme te na tefa kong te na nun chung kong te. Cucaah nizan ah kan chim cang kha David siangpahrang man Pathian Pathian chiti thuhmi Bible nih ti prophet Biasaba mi nupi ipi a va para ram a that ra bu pan tu a tha lo a khem le thi ding kan thik lo ma a hin ciami a fa nih hey ralkap tampi ai sal a pa ralkap vialte ka tha dih Israel kuk la ti kho nan pa le rumro tha ti ve mi cu Pathian lungtling lo le alu le lu thing ai ker le thi kho David cu pasal tuk ve le a ralkap pawl vialte timi hna cu tlangval pa Absalom cu mu nan hmuh ko zong nan zuah peng lai mu. A fapa Absalom van thih bakah maw Pathian Bawipa ziah keimah tu ka nunnak na ka lak lo ti. A pa thah ding a dawimi pa cu. David hna Pathian nih van par a cawi ti a cawi sawsawh lo a training a cami pui ke zoh hmanh nang na ong khola ma zoh hmanh. David bantuk si ve na duh hlah na fa zong nei sak ve sawh le khi a si bal la lo cu. David na sak sual ngang eh sak duh hlah ti. David kong ka ṭha tein a cawnpiak kho. David nih sai kan ngaihthiam ti ma no a hrem ti ma hil taknak si lo cu. Nizan David kong ah khan tlawmpal chim ka philmi cu ti David cu ti sualnak fak a tuah ka lung a ka fahter sinain a ka nawl aa ngaihchih tuk sualnak dang tuah ti lo ti. Ralram kal hmanh ah keimah nih kar hlang kan ti lawng hlan ah do kan ti na do la ti cu David zong nih ralram kal ah ka do hna lai maw ti a chim ta kha ruangah David cu keimah duh ning thinlung a pumi si ti le van par ah cawisan nan dan cu tat mi te mu ne ne nan rel lengmang ko kha nan theih ko kha nizan ah kan chim cang kha Samuel pahnihnak a ngan hlei khat Samuel pahnihnak a ngan hlei hnih chung vialte ka va zoh law David Bawipa nih a hremnak cun hmuh ko lai kha mah mah bantuk sualnak kha a tuah David nih Mah ruangah khan David nih zeiti? Bawipa sualnak ka tuahmi hi Bathsheba cungah ti lo, Uriah cungah ti lo, zeiti nangmah cungah a si. Khua thla kan hmuh Salm 51 relnak pali ah Salm 51 relnak pali ah Bathsheba i pi an ka theih lai ti le ralram ah a va thah ter rih hna. Cu ruangah Bathsheba nih hrin a hrinpiakmi fa zong Bawipa nih a thah. Asinain ni sarih chung bak rawl ul i Bawipa sinah sualnak phuan tikah a nupi dang hmanh si loin Bathsheba sinin Solomon siangpahrang hrin ve. Le Salm 51 relnak pali ah ka sualnak cu nangmah cungah ti. Na sualnak vialte Bawipa cungah, na ṭhatnak Bawipa cungah. Zeiruangah Bawipa kan tong kho lo, ka mui kho lo cu aw. Kha ruangah khan na nupi cung na tuahmi zong Bawipa cung ka tuah timi lungput nei hmanh. Na va cung na tuahmi zong Bawipa cung ka tuah. Khrihfabu ca nai pek mi zong Pathian ca kai pe. Khata khata kal ding cu. Tahchunhnak ah dawtnak laksawng nan kan pek Pathian ka pek. Ti khin kal mi si aw. Mah ca cun nangmah cung hrimhrim ah a si. A ṭha lo ah na ruahmi kha ka tuah. Cucaah cun Bia na ka ceih tikah na hmaan ko i sual na ka phawt tikah na ding ko e. A cheu cu kan i sual kan i sual le Bawipa chimh hrin kan duh lo. Na fa chim ngai lo khi na zoh sawh maw? Zia na zoh sawh la. Pa te hi tuah hlah aw ti a tuah nolh. Tuah hlah kan ti a tuah nolh. Fung in na tuk or na hro. Cu nih a zawh lo cun thongthlak si cu. Kan huat hna ruang ma si lah e. Dawt tuk ah hmete. Na nupi chim ngai lo na zoh sawh ma zei? Na cawnpiak ko lo ma zei? Kei zong hi ka nu a mitthli ka thlakmi tam tuk. Ka pa na ki ṭhan teng lak ka rak tuk cu. Kan bizu nih a ka celh lo, kan ni cu a ka celh lo. Ka thong ka veinak ah khin. Ka rak hrut tuk le kan Laitlang cu thing thing vampang si kaw thlanglei vampang vialte a zaten ka thong dih. Ka pawng ah hreitlung kai chiah rih cu hong mi tuk ding ah. Mihrut chukbuling hel tla ding ka si cu. Kha vialte kha Bawipa ka nawl dih. Rawl ulh thlacamnak in. Iangtawi he kan um lio ah ka hrut tuk hoi le ti zingka zu tlawmpal zu hrai ka te ka vin cu thang paku thang te na ka hong loi le iangtawi kha zangfanak ten vei vei fangkul ten hong ka pe ka ti le a ding nolh la ti phang le a duh lo a ka dawt tuk nak ruang khi mu ka hrut tuk le sabul kai lak le inn dang chuahnak ding i kha lio thonghra 90 kum hrawng thonghra tam ngai cu thonghra ka thli dih cu ka thli viar cu. Mihrut nan hmai ka dir in ti fim pa mi ka la mihrut bak. Bawipa ka nawlnak a thi kai ti. Bawipa sermon ton ka rak tlong. Ka rak nawlmi vialte a tam tuk cang i nangmah chan cun thluachuah kan pek cang lai tiah voiruk a ka chawn nain ti. Nawl ka rak thei lomi ka chim hna la mu. Texas ah khin crusade ka tuah Susi te the sinah an kau le ka va kal. An inn kha ihnak rem tuk lo minung an tam caah hotel an ka chia. Zi kai hngilh ko lio zinglei pania khin kai ṭhang. Kai ṭhang timi cu Pathian nih an ṭhang ṭhang lo cu ai thei tuk cu aw. E ka ti le thla ka cam. Ihkhun cungah thla ka van cam Bawipa nih a ka chawnh. Zoh hmanh ka fate. A dang vialte nai thei dih nain na ka nawl lomi kan chim la te. Mi fanu an ngei ka chiater men ka nawl dih cang cu aw. Ka pa zong kong zong kan nawl a thi cangmi kan nu yang atu ka fale pahnih kan neihmi kan nu zong a thi cang cu kha alung ka fatermi zong ka nawl dih cang cu Pathian hi. Ka nu le ka pa zong ka nawl dih cang hna cu. Zei thla ka rak theih lo ti si ahcun mah cu hotel i khun cung motel hmete i khun cung thlak cam lio cu Bawipa nih a ka hmuhtermi zum han. Ka pu ka nu ṭa no kham caw khi keimah nih ka rak mongh cu mu. Ka duh ning um lo ti. Khiti a hngawng ti thing ummi kha ka phoih. A hnar phuring ka tleh ka tuk le a hnar thi chuak thluahmah cu. Na hmu maw ka ti cu. Atu Zaṭhio Ling ka pu Zaṭhio Ling te caw a senmi khi ka rak hman cu. Ka kan lengmang le thatin a kal lo le ka thinang le lung a zummi bak keng ka din thiam le chan bak an pil ko cu. Na hmu maw ka ti cu. Ka naupa Biak Cin Thawng ko e nih cun ti ka kan nau an thik le cu. Chumbawi nang cu na rak sual tuk le na cawm hmanh in celh lo kha ka ti mi hrut pa. Bawipa nih na hmu maw ti. Kan uico ka rawl ṭam te rawl ka hau le ting lak ka chuih tuk. Na hmu maw a ka ti cu. Cu ahcun ihkhun cung i ka kun komi cu taman tilin cungah khin ka va ṭum. Ka bok. Bawipa, ka velmi uico nak a hrut deuhmi ka si. Zeitin mi na ka nunter? Zian na ka nunnak na ka lak ko lo. Ka ṭap zan khuadei ka ṭap peng. Bawipa ka nawl. Bawipa na nawl bal ma nang. Na inn pa man a ngaihchiatter hna lo ti. Nan i nawl hlan lo i hmuh zong nuam lo cu. Na nawl hna hnu lawnglawng i remnak na ser hnu khan i duhdawtnak um ṭhan cu. Mi piangthar pawl hin ṭha tein khua kan ruah lo caah bia kan chimmi kan palhmi hei tam khawh ning. Zei le zeidah kan tuah, kan thinlung kan sual, kan hmurka in kan sual, tuah ding thil ṭha kan fialmi kan tuah lo. Bawipa na nawl bal maw? Kha ruangah pei rawl nan ul tikah saupi thlacam hauh tikah a hmasa bik ah nan sual nan phuan lai. Baibal ca chung um dih kha. A pahnihnak ah lawmhnak biachim, a pathumnak ah hal, a palinak ah vawlei pumpi ca. Takan thlacam na thiam ahcun 3 hour na cam khawh lai, 2 hour na cam khawh lai. Thlacam thiam lomi cu nazi minute cheu minute 20 na cam ah dih cang cu. Zei sullam nei hua lo na nolh peng ko la kha. Thlacam thiam ahcun ti khoi thlacam cang ning ko nazi pathumnak cam cu dih kho lo. Pathian kan nu le va chon kan i chon cu. Thlacam thiam lomi minute 10 nan cam le dih cu. Zei her hua lo khi nolh peng si ko cu. Pathian ca zong sullam nei hua lo. Mah ca zong a sullam nei hua lo kha ruang khan thlacam kong hna kha kan cawng man lo le thla kha Bible am dih cu. Ka kha vawleicung minthang pawl an thlacam ning kha ka zoh ka zoh hnu ah khan ka cawnpiak ve mi hna si. Kha ah ve ah Senthang Khrihfabu ah khin zeilo ah khin Chicago ah khin crusade tuah tawn le te an zuri pawl an tam tuk cu aw le sa chum zeitin dah kan cawnpiak hna ti aw thla rak cam ko law Bawipa nih an thinlung a rian tuan te la le ka ti le hotel nan hlan lai zuri pawl kha kan luhpi hna lai ti le an hong duh la lo ti si aw thla cam law Bawipa nih rian tuan te ko la ka ti ma cu zuri pawl cu an tam ngai cu aw kha hotel nan riak lai i za chum nih an cawnpiak hna lan ti le zia hawinak misual maw kan si ti kha si ve duh bak lo Nain upa zong kha ruahnak kan i cheuh dih caah ee salo te kanmah Khrihfa upa le nu upa hrim zong kan ra ve lai kan ngai ve lai kan herh tuk ve tin an dihnak hna nu pawl kha le pa pawl thlacam nun neimi kha hotel khan khat ah rawl kul ter hna zuri pawl zong cu rawl kul ter ve hna ale pakhat pa le bang cu ti a ka zoh ve sa chum ka thi bak la ti zia na thi la ka ti le hi ka ka hon la ne nili hrawng ro ka ei ti lo ti cu zu din nak ah na thi la lo keimah zu tama ka si ka ti ve ve kha datsa ka phio ka phio le ka din hna cu rawl kan u le cu ahcun Bawipa nih kan zaangfah a thlenmi nan tam tuk ka cu van chim ko cun ti kha rawl kan ulnak an pastor pa nupi zong thlarau hei tong bak ve cu kha van chia ko si law ai thleng min tampi le pakhat pa kong chim ka duh pakhat pa cu ama re tlawmpal te beu amai me nih kang a voi khatnak ai thleng a voi hnihnak rawl kulpi hna le a tap peng le ngam kho ti lo ai hotel ah ka ui zeruang dah ka nau hi ti na ṭah ka ti le e sia chu kan nih chung cu atu na kan cawnpiak le keimah hi ka piangthar ka unau hi an chan tawi di an piangthar man lo te zeruang cun kan pu kha ram uk bawi rak si le ti a sal lak i santlai lo bik kha ramlak ah an kalpi le tisor ah khin lungpang ah khin hlei an donh ti cu a sal pawl nih minung tampi nih cu an donh mi ah cun velo ah thing kha an tlaih ti cu mu maka sal santlai lo cem ti ruahmi kha a kaiter kai kaiter khi ka lungpang khi khin a umter ti khi te lei zong kal nga lo khi te lei zong kal nga lo cung kai nga lo tang kai tang tum nga lo ka khan hlei an hlei kha an phel kan ti tuk a cel ti lo a lungpang an tla le thi beh ti hihi khuaruahhar in kan zunmi si ti keimah lawng ka piangthar te tu cu Bawipa na kan zaangfah le Indian ah i ṭhil a piangthar tak ne cang ve ṭap peng khua pakhat ah American ah hung kui an ka auh tuak lo fa panga nei cu mu fa panga nei kan mah lai mi mu fa panga nei le pa lawng ten si le pathum an hrut chuahka bakin mu Ka van cawnpiak hna tikah an pa kha ka nau van dir law ka ti. Nan kong van chim hmanh ka ti le. Fa panga na i pathum hruh timi cu a si kho lo nan kong van chim ka ti. Ve mu sia cu hi ruang pei kan sawm cu ti. Annih cu Zotung le mi khin si mu Zotung le mi si. Mah kha an nih an khua le khan an pupa chan ah khan i sik i velhnak kha um ti si. Le kan pa le chung an ṭhawng ti a kan hringtu pa le chung le khi pu le khan ṭhawng le an vale khi an hngawng an lek dih hna ti cu nam bakin nan an nupi le an fale an tawng hna lo ti mah an nupi le an ngaihchia tuk cang i ar nih ken cio ti khuazing a ti le zei khuazing si cu ka thei lo an va kal kan pa le an hngawng a lek dih tu hna hi chan sarih tiang dan rak kan tat piak tiah thlan va cam ve ti le atu hi nan chim ning te si ahcun chan thum kan zun cang te ka pa nau hi a chuak ah mirhut cia bak an chuak te Cu hnu ah ka pa hi vei ah Hakha Cawbuk ah ti ko tamah rian ṭuan si ti le tamah rian ṭuan tikah tamah tangka tampi kha inn ai saknak ti facang kha zuari le mi pek pah hna phorhlaw ngai in takhan kan um ti tangka zong kha hman ti lema cucu cozah nih audit an van tuah tikah cun ka pa cu Kawlram ah an kuat ti a thi beh ti inn cu an kan chuh ti a fale umnak kan nei lo ka ngakchia lio in ka ngaihchia tuk i tlangpar ah ka vak le thingkung ah ka va tap thingkung tang ah ka tap tawn ti le atu hi kei nih fa ka neih le panga lakah pathum an hrut chan thum a kal cang ee chan khat a tang rih la cucu ka unau vialte nih e ka nau na van chia e chim duhmi cu ti fa panga nei le nan zate nan si dila tinak si lo cu mah belte cu ka hmuh tonmi tu cu fa panga nei le pathum fan hring kho lo ti um ve a si ahcun cu hna chung cu an piang thar maw thar hme te an nun ah cu thlacam tuk pe cu. Hihi na zum a zum lo dek. Ṭihnung tuk si lo ma? Saram tlon kan i tlon le na hrinmi kong na tuak maw? Na hrinmi a fale kong khin va tuak ma tuak hmanh. Pianthar khawh lonak in zun khawh si cu. Pum tlamtling lo chuah khawhnak zong a phunphun tam tuk cu. A cang sawmi si lo. An lei cu thihnak can tiang a si. An kaa nih hlennak bia a chim. I rem ngai in i chawn cio. Sihmanhsehlaw an lung chung cun pakhat le pakhat i foihnak ding khua lawng an khang cio ti. Jeremiah ngan pakua relnak pariat ah Khrihfabu chungah miphun chungah nan nih nan dam maw ti vai ni ter ngang lung chung ni zoh te seh ka tong te la ai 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 lungzum chui ne lo la cei cei hlah nan nih chung nan dam maw ti Khrihfabu dup ti a chung i nai ngan ji tuah thennak tuah buaibai tuah sawh dup dap General meeting ka thuat ti la mizer Khrihfabu celh lomi kan tam ning na thei maw Laimi lakah keimah Khrihfabu kip ah kalmi si cu hi thil hna ruang hin dantat lo in ka um hna hnga maw ti hi teh pa pa pakua nak ka zoh ca Jeremiah ngan pakua me pakua hi bantuk lungput a neimi hna cungah ka zuah hna la lo dantat lo in um hna hnga maw ti ho nih ei ka keimah nih ka ti lo pastor nan ti lo Hi miphun hna cungah hin phuhlam lo ka um hna hnga maw? Pathian phuhlam zei? Vulei cung i khamnak co ve ko ṭung. Vulei hi thinlung bat thlarau bat ram ṭha um ko ṭung i ngaihchiatnak ton lengmang. Eh. Fasual neih zita zita zawtnak ton amah tin cangmi si lo te. Israel mi hna nih thlan cam ciammam bu let nai sai hna lo ai. Zeiruangah an sual tuk cu te. An naupa Joseph an a zuarmi minung cu zei tuk ca. Khuadawm pinah khin kan thlacamnak nih a phak a phak leng ah khin naa thup a ti cu. Israel mi nih Bawipa sin thlan cam tikah an sualnak nih a phianh tuk cang le kan thlacamnak nih a phak khawh leng ah khin nai thup a ti cu. Khoika tla kan hmu? Ṭana hla ngan pathum 40 li ah kan hmuh cu. Ah. Okay. Exodus angan pakul relnak panga kan hmuhmi cu mu. Eh, ka lim an la lo hi. Zei bantuk siasal an si hmanh ah an hmai ah nan kun in nan bia lai lo. Zeicahtiah keimah hi Bawipa nan Pathian cu ka si i hnahchuah a ngeimi Pathian ka si. A ka huatu cungah cun chan thum chan li tiangin an tefa hna cungah dantatnak ka tlunter a ti le. Atu ah Pathian mi hman pawl nih kan cawnpiak lengmang mi cu Pathian nak i fak tuk in na duh deuhmi pawl na siasal si ti si caw. Mah ca khan siasal mah in an kun lai lo. Kei cu hnahchuah neimi Pathian ka si ti. Na va khi mi nungak nih hnam ding na duh lai lo. Na nupi na dawt tukmi khi mi tlangval nih kuh ding hnam ding na duh lai lo. Kha bantuk khan Pathian nih hnahchuah ka ngei. Vailamtah cung ka thlanh cia ka fale hna hi Satan tong tham ding zong ka siang hna lo. Kan hei pem lo tuk ca khan duh ka tlong ka cu. Pathian kan huat ti hau maw? Hau hlah. Khrihfabu chung na ning lo la cang le khuasa ca Pathian huat si ko cu. Khrihfabu chung i tangka phan cangmi hna i lak hei ti bantuk nawn nok. Na zun la. Mi lungfater tuk te hna zong sia, dinfel lo te hna zong sia. Mi nupi lak mi fa eh mi va i lak te hna zong mu ṭihnung tuk cu. Kaka Pathian huat. Kha bantuk nan si ci cun a ti. Chan thum chan li tiangin zeiti an tefa hna cungah khan dantatnak ka tlunter ti. Kan hrinmi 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 tiang. Asinain a ka dawmi le ti Bawipa dawt zei dingfel te nun a nawl ngai. A ka nawlbia a zulmi hna cungah cun chan thongkhat tiangin a fekmi dawtnak ka langhter ti. David siangpahrang kha sala eh Solomon kha Bawipa nih chawnh. Na pa David nih ka nawl ngai bantuk ngai ve. Ke le vor ah i pial hlah. Cuti bantuk na um si ahcun na fale hna hi nangmah bantuk siangpahrang an ṭhing ti lai lo ti. Asinain nupi nupi tak 700 nei nupi chun 300 nei a no lio cun control khawh ko hna. A hung upat tikah zum lotu miphun dang tam tuk hna kaw Pathian biaknak hmun thiang timi vialte kha an lawki biaknak an hman. Pathian thinhunnak alh ciammam le zeiti na pa zia kan chimmi na ngai lo. Na pa thluachuah ai hrawmmi na si hi nangmah hi. Ka nawl na ngai lo caah na pennak ka thlih dih. Asinain nang cu na pa thluachuah ai hrawmmi na si caah nangmah chan cun na kal ko lai ti. Na fale chan cu a dih cang ti. A fale siangpahrang an kai, kum hnih thum an si an thah lengmang hna dih ko. Na hrinmi fale kong tuak. Solomon pi hmanh a zuah lo hi nangmah le keimah chin zei si ko lai. Ka piang thar cang vancung ka kai ti la. Na kai khi ko la na nun chung te. Cucaah Israel mi hna hi sualnak an tuah tikah Bawipa thinhang le Bawipa lung an lawmhter ahcun ti an ral vialte mei kang kang hna zei ral hmanh an tei hna lo. Asan Bawipa sinah sualnak an tuah tikah thinhang le ti an ral an ṭhawnnak bak ah a lupi hna le cei cik cik an thah hna zong zoh hna cu bawm na sian hna lo cu. Cucu kan hmu. Leviticus a ngan 26 relnak 40 kan hmu. Leviticus ngan 26 relnak 40. Asinain keimah cung i rawinak an tuahnak le keimah ralchan in an kalnak chung i an tuahmi ṭhatlonak le an pupa hna ṭhatlonak. Bawipa rawi timi cu sualnak tuah thluahmah. Cuman ah sualnak fak. Khakha keimah rawi a si ee ti. Keimah ralchan a si ti. An pupa hna ṭhatlonak, anmah tuahmi ṭhatlonak ka ti. Cu ruang i anmah ralchanh i ka kal i an ral hna chungah ka luhpi hna cu ti. Kha bantuk ka lung an fah tak tikah an ral hna chung ka luhpi hna cu ti. Cei cik te rak ṭhuat bu ban i bawmh lo. An i phuan i cuarpar tan lo an lung cu a nem i an ṭhat lonak in an i remh ahcun minung hi a palh lomi kan um lo. I remh ṭhan, i sersiam Bawipa nawl. An i remh ahcun ti. Cu tikah cun Jacob, Isak, Abraham sin i ka biakam kha ka theih ṭhan lai ti. Ka ngaihthiam ṭhan hna lai. An ral vialte ka teipiak hna lai ti. Hihi Bible bia a si. A ka huami pa le sualnak ruang i fale chan thum chan li tiang an dan a tat tawntu Deuteronomy ngan panga relnak pakua. Sihmanhsehlaw a ka dawmi hna le ka nawlbia a zulmi hna thong tampi cung i a fekmi dawtnak a langhtertu ka si ti. Mu Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Kha ruangah Salm 89 relnak 32 an sual ruangah khan dan ka tat hna lai i palhnak an tuahmi ruangah fungfek in ka tuk hna lai ti hell tlaknak si lo atu atu kan chim hell tlaknak vancung kai hai pehtlai lo nun chungah temtuar dingmi pawl an sual ruangah hell ka thlak hna lai ti lo dan ka tat hna lai ka chimhhrin hna lai ti Kan fale chim an ngei lo i kan chimhhrin hna nih kan huat hna ruang maw si dawt ruang ah te. Hihi Pathian chimhhrinnak cu dawt ruangah. Mah kha kan chimhhrin tikah mah cu kan cawng man lai lo ca kan ti. Pathian chimhhrinnak zei in rel lo ahcun ningzahnak le sifaknak an din lai. Kha zumtu hna kan tluk tikah zeidah um lai timi kha ka cawnpiak tawn hna cu. Harsatnak nih din. He tlanak si lo he. Thil ṭhalo an tuahmi vialte kha ka hngalh camcin ko ti kha a ruah an hngal lo ti. An sualnak nih khan a kulh hna i ka hmaika in an luat kho lai lo a ti. Husiang an pasarih relnak pahnih ah. Thil ṭhalo an tuahmi hi Pathian nih a hngal ko ti an thei lo. An sualnak nih kulh hna ka hmaika in an luat lo hrim ti ko. Husiang an panga relnak hlei ah cun ka mi hna cu an sual ruangah khan sifahnak an in i keimah kha an ka kawl hlan tiang cuticun ka kaltak ko hna lai. Sihmanhsehlaw an ah sa sifahnak an in ruangah keimah kha an hei ka kawl phum an hnga maw ti. Pathian chimhrinnak dantatnak hong cun tikah cucu Bawipa nih kan palnak ruang a si keimah kha an ka kawl hlan lo tiang ka zoh ko hna lai ti. An ziai nih an ka zuan hnawh tikah ka zuan hnawh ve hna lai ti cu. Nun chung vialte zun peng ti si lo. A cheu cu kan chimmi an lung a lut tuk le a chiatsernak le dantatnak lawng an ruah peng cu luatnak kong kan chim i chim an philh cu. Ve aw. Khua pakhat ah ti a mak mi cu kan chim cang hna maw chim cang hna lo hme ka thei hui lo eh. Pakhat nu cu fapa pahnih tlangval nei. Satan bak nih rian ṭuan le ti. Ka fa rumro a si ko mi tlangval pahnih hong ka ihpi u sak hong ka tuah pui timi ka i control kho lo bang ka nei ti cu. Alangtla in ka bawmh ka bawm kho lo. An khua ka va kal zongah motor kai mong le thla ka campiak zongah khuachia an chuak duh lo. Hmatuar bak an tuar. Zapa ka celh ti lo ee. Mah le mah i tha man ka lung ah chuak ti cu. Ka fale kha tlaih bak i an ban i dawh ka lung ah chuak ti tuak hmanh. Kan pa hi chim ning law a ti. No chim la chim la. Nan pa nih a pem lo cun nan buai chin lai. Ka ti le an khua khan Khrihfabu pakhat in ka sawm cu ka va kal le a temtuar ning kha ka ruah tikah khin ka zaangfak tuk le ti mo phone zong chawn lo ka motor ka mong le inn ah ka va kal. An nupa tein rak um. Atu khuabung Khrihfabu ka tu lio khin kha nan nupa tein tlolh lo bak an van i pum ka ti cu. A donghnak zan ah pipu chiatsernak chahpiaknak ka tuahpiak hna ka tuahpi hna. Atu ya khuabung bu ah khin mu cu an nu cu tuang bak ah rul long ai long ko cu. A on bak hin on mu Bawipa nih a zaangfah le cu nak cun a chung khuachia chuak le nai te anmah bu ah ka va kal tikah khan na dam maw siapa ka dam cang kai lawm tuk ti cu. Satan nin vawlei cung rian ṭuan tuk tu vin cu bantuk na ṭihnung tuk cu aw sulu mah hi khuagan dam rak kan pipu hna tuahsernak si ko lai ti a van chim a tam tuk cang cu. Kha bantuk te hna ka ṭihnung tuk cu aw kha cu van kal tak rih sih. Ka mi hna cu an sual wait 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 kha an sual ruangah sifahnak an in ni ti. Bawipa lung nan fahternak ruangah sifahnak an in ni. Keimah kha an ka kawl i an i surrender hlan lo, an zian ṭhin hna lo, ka zoh sawh hna lai ti. An ka zuan hnawh tik ka zuan hnawh ve hna lai, ka tei piak dih hna lai ti cu. Kha si ahcun hihi Bible ca kha a tampi ko le van ka ruat thiam lo ti van lim khawh ta kai zuam ta tuah lai mu ka kai ren lai Bible ca zong ka lak pah ko lai mu. Daniel hmanh nih hin pei zeitin dah ti oi Nehemiah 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 a ngan pakua relnak pakhat. Cun hi thla nili ni ah Israel mi hna cu rawl ul le khumpuan ei in le an lu vawlei dim i phul in i pum. Cun Israel mi hna cu ramdang mi hna sin khan an i dang i an i dang i an dir i an sualnak le an pale ṭhatlonak kha an phuan hna ti. Israel mi an temtuar tuk tikah annih rawl ul ning cu ti kanmah bantuk air condition cung le city cung ah ṭhu lo. An lu ah leidip nih phulh ti, buri nih ei ti, temtuar khawh chung tuar. Ramdang mi hna sin an i thleidang ti. Anmah ṭhatlonak le an pale ṭhatlonak Pathian sin an nawl ruangmang ti. Cun an hmun cio ah khan an dir i Bawipa an Pathian phungbia cauk chung khan ni cheu li cheu khat chung cu an rel i a dang ni cheu li cheu khat chung cu sual phuannak le Bawipa Pathian biaknak ca an hman a ti. Cun Israel nih khan takhan sual phuan tawn cu. Cu hnu ah Daniel a ngan pakua relnak pahnih kan va zoh a tanglei vialte kha. Cun kei, keimah Daniel cu cathiang ka ka rel i Bawipa Pathian nih Jeremiah, profet Jeremiah sinah a rak chimmi bia ningin Jerusalem khua cu kum 70 chung a rawk lai timi kong kha ka ruat. Cun Bawipa Pathian sinah cun nawlnak in le rawlulhnak in le buri i ei in le vutcam i phulh in thla ka cam i hi bangin sual phuannak ka tuah ti a tanglei vialte kan hmuh ko la cu. Cu hnuah Daniel a ngan pahra me pahra na van rel lai i caan rian ran hauh caah hleihnih in kan rel lai. Daniel na thinphang hlah, zeicahtiah hngalh awkah na lung na bunh ni khan le na Pathian hmai ah na pum sifahnak naa pek ni khan na thlacamnak cu Pathian nih a theih cang i cu na thlacamnak leh awkah cun ka rat hi si ti. Rawl na van ul, buri na van khuh, Israel mipi cah sual na van phuan theih na duhmi Bawipa sin na van chawnh tikah khan Pathian nih vancung in theih cang ti. Rawl lo khi ni thum hman na buri la na thi hrim la aw. Asinain ti na van din, na chung thlarau le Pathian thlarau na van pehtlaihter tikah bu hri si loin rawl ṭam na kal la kha. Na samfang nih a zat lomi na sualnak hi Bawipa hi Bawipa hi rawlulnak nawl ding si cu. Na nungak na rak ipi na tlangval nih pi vialte nawl. Zeitin rawlulnak in a tangah Bible ca kan zoh lai. Sihmanhsehlaw a tang deuh ah Persia pennak zohkhenhtu vancungmi nih khan ni 20 le ni khat a ka kham i a ka kham cun Persia ram chungah keimah lawng kaltak ka si caah vancung bawi bik pakhat nih a ka bawmh i atu hi na sinah ka rak phan a ti. Daniel nih thlacamnak kong si. Mah hi sermon saupi si. Ni 21 vegetable ei rawl rak lio a tha dih tuk lio khan Bawipa nih vancungmi hong tonnak kong si kha. Cu hnu ah hika hin kannih nih kan lam kha zoh ṭhan u sih law ti. Na life na nun cianak na lam kha zoh ṭhan. Khua ah ṭahnak hla ngan pathum relnak 40 na tuan bia ṭialmi kha zoh ṭhan zoh ṭhan. Nupi le ngaihchiatter zong ṭha lo, va le ngaihchiatter zong ṭha lo, nu le pa ngaihchiatter zong ṭha lo, fa le ngaihchiatter zong ṭha lo. Hneksak usih law Bawipa Pathian sin kir ṭhan usih. Kannih nih kan kut lawng si loin kan lungtu kha vancung Pathian sinah thler usih ti. Kut thli lawng ah lo thinlung vialte thlir dih Bawipa sinah phuan thleh dih. Kanmah hrim te hi a sualmi cu kan si. Nangmah sinah nangmah nih na kan ngaithiam kho ti lo ti Bawipa nawlnak nih that ding cu. Cu ruangah nan theih lengmang nan ni ram hi cu kan van rat tik hin ti nan ram cu Laimi umnak cu Czech Republic lawng ka kal lo nak si dang kal vir cang na ti an kan zohpi mi hi ṭihnung mi lawng ti si zei si Hitler ral lio i ral dohnak lawng ti si kan cu an thi kan ni pel i kap ti lawng ti ṭihnun khawh hi aw German ram ah ka va kal tikah ka kawipa Hmung Hmung le kawi Sang Sang le Cin Laipa patlang panga nan si mu ka hawi ka kawi duan si cu nan ka thlam vale cu ka rak hrawl tuk le keimah nih ka rak hruai chin hna. Robert Thawng Zam nih cun za chum a fate ko kan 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 mah khua i a ngan pipi an ṭih ngai. Hmung Hmung te pawl kan pian thar lan ahcun ti Chin mi zani te pawl i pulpit stage cung bia chimi tum ran ka vuak la ti na mang cu atu cu za lian hmang le keimah an i thleng ciammam cu mah cu nithum rawl kulpi hna kulpi hna tikah mai hang te kan din lio ah Hmung Hmung Hitler nih 6 million ting 60 a thahnak hna cu hmuh ka duh ve ka ti. A motor cu kan i mong le thahnak in lianpi khat ah van ka kalpi cu aw. Rawl ulh thaizing thinlung no chinchap. An ihnak an einak pawl ka van zoh, an i kholhnak thisen an tuknak hna ka zoh. Hnulei in an kahnak hna ka zoh. Cu hnu an khanghnak ka van zoh cu Bawipa zeithil na tuah ma hi? Na thimmi miphun Judah miphun ting 60 Hitler nih a thah hna zei ruang na zoh sawh hna ti challenge kan ei cang cu. Van chim cu sau deuh lai mu. An khanghnak hna vialte live zong ka thlah ko nan hmuh dih ko lai cu. Ka khin khi an hrem hna nak le a ruak a pon bak nan pon hna an ken do hna ka khin khangh hna ko zei Jesuh phun mete Judah phun mete. Zia Bawipa nih bawmh ni hna lo, zia bawmh hna la ceih hna si ti ko la te. Ka ngaihchia rak pemh ve lo cawnpiaktu nei lo ahcun ti ka van lawi le hmumung te ina ka khin ka ka kai bil le ti Bawipa zi na tuak ti ko. Hi vialte na mitthim hi tlar nih ting 60 ting 56 salo hi ting 60 6 million. Kai palh sual la ka ti le voi thum ko zo minung an thahmi alu uzi zong ka va rel vial ko. Zirong la ting 60 an thi dih kha lio chan ah khan mah na mah nu kan ko Israel te na ram khi an dik ṭhan mi si ko cu mu. Ma ka khan vawlei cung ram ṭhawng vialte an i bawm an tei na sei lo. Ma cun an hnu ah a ralkap pawl kha vei nih khuasik nih tam tuk a thah hna tikah cun Bawipa nih a za cang ti le te si kula mu. American ram ṭhawng ṭhawng an van i bawm ṭhan i an zuan hnu anih mah cu a zam khuaka um zong thei ti lo i anmah nih an tei ṭhan tikah milu relnak an tuah ṭhan. Kha lio khan 11 million an rak um ti si Europe ram ah hin. Milu relnak an van tuah tikah 5 million lawng an tang. Kha ruangah ting 60 an thi timi approve an tuah khawh mi si mu. Ka khup kai bili Bawipa ka ti. Bawipa nih timi cu ka fa na khuaruahhar hlah ti. Na Bible kha kau a ka ti. Pathian a mak tuk cu. Mathai ngan a ngan 27 kha kau tu a ti. Kei cu a ruah khi kong ka ruat bal lo cu. Ka van kau cu ka van rel thluahmah ka van rel thluahmah na lung fiang ma ti Bawipa nih. Kan hmuhmi cu Pilate kha a zung chung ṭhut lio nupi nih ca kuat. Nazareth khua Jesuh ka rak tawng hlah. Ka mang ah fak tukin amah ruang harsatnak ka tong kha ti. A tangah Matthai ngan 27 relnak 22 ahcun cun Pilate nih cun Khrih timi Jesuh cu zeitindah ka tuah kun lai tiah a hal hna. Annih nih vailam ah khenh chih ko tiah an leh. Sihmanhsehlaw Pilate nih zei sualnak dah a tuah tiah a vun hal hna. Cu tikah fak piin an au ciammam i vailam ah khenh chih ko cu mi zei. Jerusalem ah tum hna pha a rak dongtu pawl vialte kha amah tha an ṭang ṭhan cu. Tuchan zumtu pawl zong kan si chiat ding tuak man kan comment ṭial mi na rul man ṭial lo timi cu. Cumi zei mi piangthar pawl. Jesuh vawlei cung am ti ai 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 Laimi lak mana Jesuh tha a tang mi torlak timi cu. Piangthar mi chia mi ru reu mi tam khon hi. Pathian mi hman pawl an van i palh sual i an ṭhatnak vialte philh comment chiat khawh chung ṭialmi hrim khi ti an zun bak lak timi cu. Van zoh law a ti ṭhami cu Pilate nih cuti ti lengmang cu zeihmanh san a tlai ti lo i mi zapi nih hnahnawhnak lam an chuahter lai ti kha a hmuh tikah ti kha aa lak i mi zapi hmaiah cun a kut ai ṭawl a ti. Jesuh thahnak ding kong nelrawn i Judah mi Pathian thimi miphun khat lak ummi pawl hmah cun a kut ti ai ṭawl. Hi misual lo pa thihnak kong ah ka thiang bak nanmah tuahmi si ti. 25 nak ah thimi zein ti mi zapi nih cun an dihlak in hi pa thahnak ruang i dantatnak cu kanmah le kan tefa hna cungah tlung ko seh. Pathian nih a philh kho lo. Hi lawng si lo te ai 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 Babel chungah a run run in Judah mi hna thahnak kha Bawipa nih bawm nai san lo cei hna si ti ko la te. Cu maw? Cu tikah Barnabas tu kha a thlah piak hna. Jesuh cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu thah ding ah a pek hna. Man cikcek in cawtum hrim an hrim cu. Atu thla a camtuak thlan chung lio sila cu mu. Bawipa fale hna, Israel mi nan sai tiah ngaithiam na maw? Eh? Laimi nan si tiah ka ngaithiam hlei la ma tuak hmanh. Atu ka chim lengmang hi. Atu Kawlram hna kum nga lawng kan ri hi zei tang rih la. Kan pa Van Ram nih chim kha. A hlan lio pi ah Khrihfa pakhat pa a tokan fung an sawh le a kaan chuak lak an sawh. Mei an hrem ti. Kawlram ah Khrihfa sim po ting hrem hna la ti kha. Cucu chiatsernak cu kum 4 a tling cang. Ah, DC bak kan chim cu. Atu hi kum 4 khi ni ki thla tling lai i Kawlram nih luatnak kan hmuh lai ti cu. Kan zum lo a chim sawh rua ti kan rel cu sai lo te na kan ṭhutpi le kan hei ngeih sawh ko. A chim ning bak a tling cu kha. Aw sa su si kan uk cu. Ani khi bantuk an tuaktan tuk cu mu. Kan ni pawl cu tuaktan lo kan um sawh cu. Kei hi amah hmang vancung pennak pehmi cu. Kha ruangah khan nannih kan nih zong kha na pa na pi na pu sualnak a vai vuan la maw? A vai vuan lo mi le nan zu a cheu nan zun cu le nan thei lo hi o hi. Nan chiatsernak le kan chiatser ai lo cio lo cu. Bawipa lungtling tein nawl i tuah ti lo te um tikah khan ti luat thluahmah si ko cu. Indiana i Hakha Khrihfabu CCC Khrihfabu ah khin ka tuah le ti a donghnak zan ah an pastor pa nupi hna cu mi fel tuk si khi aw. Ka ngakchiat lio i chim ka ngei lomi tiang ka Bawipa nih a ka hmuhter ti. Ka nu bia ka elmi tiang ka hmuh ngei. A kal kho lo a hruai in hruai cu cu ahcun an min van chim cu ṭha lo salen nu pahnih zong kha na tuah lio khan ihkhun cung kan um ti. Ka tharifa zong dam dih ti hak salen sui sung le bang hna kha cu chiatsernak ka luat pakhat te tang ti cu kha ka campiak le cat ṭhan cu tuk man. Ah, a min cu van chim cu ṭha lo cu mu. Thlantlang kan um ruang Thlantlang sui sung salen kan thik la cu ka bang a luat bak cu tu kha a dang zong an tampi cu. Sizung ka phak pengmi ka tharifa zong a dam dih ti cu. Kha a si ahcun hika zawn ah chimmi cu ka sualnak kha rak thup ning law ka thlacamnak na ka ngeih piak hnga lo ti. Salm 66 relnak 18 ah sualnak thuh zerzuar i philh thlacam zungzal. Eh, na sualnak kha Bawipa sinah nawl hmasat ca. A palhnak kha thupmi cu khawng a tong lai lo, sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih zaangfahnak hmu lai ti. Palhnak rel cawk lo kan tuahmi Bawipa sinah nawl i tuah ti lo Pathian zaangfahnak hmu lai ti. Khika phungthluk bia ngan 28 relnak 13 ah sualnak Bawipa ka samfang ne zat lomi ka sualnak ka pa nih lung an fahter, ka nu nih lung an fahter, kei zong nih ka si ve. Ka ngaithiam ka pa. Kan naupa pakhat cu cathiam bak si. A nupi zong cathiam. An pa Kawlram ah va tlung. Kawlram ah va tlung le ti a no lio a nungak kha va hmuh. Kha nu zong ka fa rak nei ve cang cu. Ani i duh ti si lo, i tuai ti si lo kan ti. Vei ca nih kua zeidah zeidah mu an an i chawn ko cu. Fa pathum an nei, a nupi na pawi lio. Kan pa hong tlung lai, lunglawm tein kan dong ti phot an don cu. Zan ah a phone van zoh cu khat cang. Ka thi hlan lo ka ngaithiam ko lo ti si. Pastor pa pakhat an le zan khat cawnpiak na kal ti lo. Khual ka tlawnnak hong tlung le a vung ka chimh. Ka va kal le ee zan li kai man nan chiatsernak ngan tuk hi ti. Zan thumnak ka van cawnpiak le an nu kha sala cala an pa ka van dir law na pa kong chim ka ti le. Kei ka nu le ka pa cu kan ngakchiat ti chen le ka, ka, ka nu sinah kan ṭhang le ka pa cu a kan thi tak ti. A nu kha van chim ve ka ti le kan ngakchia tein ka nu le ka pa thi le ka pa cu Kawlram ah kal a lo bih ti. Nan chiatsernak a pahnih ai fonh. Nan chah khawh lo si le nan fale nan hmu ko lo maw? Nan mah bantuk nih ṭhian ṭhan lai ti. An nu nih zapa ka theih ko nan ka ngaithiam kho lo ti. A zan linak ah cun ka biatak tein ka cawnpiak hna tikah an pahnih nih kan i ngaithiam bak an ṭap. Kei nih ka timi na phone hi an lock in chia zeitik lock in chia hlah. Nan nu nih check peng seh ka ti. Ka nupi tluk in vawlei cung ka duhmi um lo. Aa rak i kom ṭhingmi kan si caah i duh ti zong ka si lo te. Kei zong nih ka timi nan pa zeitik hmanh Hakha Laitlang tlung ti lai lo. Ti hna le. Pathian hmai le keimah hmai biakamnak an nei cu. Ani Denmark ah si khoi te kra cu an pa nih zarh hnih hnu ah ka chawnh cu saza pa kan nu hi van chawn ta ko ka samina ka tlei a khol a khol nu zong nan rak puar bak ve o ka lu zong hit dih ti van pe van pe te a pek le a tlai du na sai lo a thinhang tuk ni le van hngak rih ko ti a thaizing ah amah phone ka chawnh kha ka hmai ka bia nan i kammi kha ka hmai si lo kha Pathian hmai si kha na ngam taktak maw ka ti na pa hi mi dawh te sile nungak eh sila eh ka nupi ṭhi cu ko la cu na fale nan hi nan hmei la hi na ngam tak maw ka ti na zia ṭhin nan pa nawl ka ti le a ṭap a ṭap le ti an ani kha tangka an nei le ti ke restaurant kan tuah lan ti restaurant tuah hlah u Indiana bantuk si lo ke a sung min tam tuk leiba he mitthli a ṭap min tam tuk Indiana hmanh ah ka ti ka bia te in ngai le ti inn lian pian cawk le atu hi an inn chungkhar a nuam tuk mi cang cang na thinlung zong nih tuar bak hau cu nang na fa hau cu cutimi nan a cat kho cu aw Bawipa na zaangfah na mu kha bantuk a chim ding a tam tuk nan caan ka zoh hau ca ti atu hi caan ka van lonh tuk le a donghnak Bible pakhat ka rel lai le ka ngol lai mu pahnih ka rel lai atu zong hmanh ah hin ti Joel ngan pahnih relnak hlei nih atu zong hmanh ah nan lung tak tein i ngaihchih u law ti rawl kha ul law nan ṭang kha cum tuah ti zeiti rawl u nan ṭang kha cum u zeiti i ngaihchih u ti nan puan kha si lo nan lung tu ka thlek u ti hlan lio cun an thin ah puan an thleh caw puan thleh nih zei Pathian lung a tong kho lo na thinlung kha rawl thlapnak thlek na pa na nu sual na ngaithiam Bawipa nawl Bawipa nan Pathian sin rak kir ṭhan tuah u. Amah cu zaangfahnak le vel a ngeimi si. Amah a thin a fual i a biakamnak a zulmi si. Ka tlunter lai tiah timi harnak kha let i ti ngaihthiam awkah aa tim zungzalmi Pathian si ko ti. Khi ṭha tein rak ngai. Ka tlanval lio sualnak le palhnak kha ka ngaithiam ko hna. A fekmi na dawtnak le na ṭhatnak ruangah keimah cu ka philh hlah ti. A Bible kha zoh hmanh. Salm fung 20 le fung nga relnak pasarih ah ka tlanval le sualnak le palhnak ka nungak sual le palhnak ka ngaithiam ko hna. Cu hnu ah Johan kuat khatnak a ngan pakhat a hme pariat pakua pahra. Johan kuat khat a ngan pakhatnak a hme pariat. Kan nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si ti. Pastor zong palhnak an nei ve, FZ zong palhnak kan nei ve cu. Kan palhnak ai lo cio lo mu. Kanmah le kanmah kan i hlen si kan chungah biatak um lo ti. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna cun ti minung hi kan fim pah lo le ti khoika DC ah khin bantuk ka rak cawnpiak hna cu pakhat pa nih ai thawh le khuatuak huha lo khin pakhat pa nih Laitlang ah a sualnak phuan le mi nupi le mi nuva nih ṭhen ti cu an hnu ah kan rak ceih lengmang an ka chimh cu ka bantuk mihrut te hna ka cu ka ti ve kei zong nih mu sual phuan timi cu ka khan tikin si tung lo Pathian le kanmah ka rak pei si cu cu mipi hmai ci ti ka khin ka thi nih tuak man tuak man kha bantuk na cu buai hlah ka ti ve zong cu Reverend amin cu ka chim la lo kha man sual phuannak ka tuahpi hna le rawl kulpi hna ti thum nan thek la mu savan boy vin khi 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 Reverend a timi cu ti sa chum Hakha kan um lio ka sual tuk le ti ka sualnak tam tuk le sual phuan ding ka thei lo ti Saza si khan si lomi cu ka samfang nih zat lomi sualnak theitu Bawipa ka ngaithiam na ti la ka ti cu. Ke an va kal cio cu ka khin khi. Ka sinah hawi dang dan lawi viar a lawi kho ti lo. A mit zong phing dih. Thiang Thlarau va tong ko kha. Cu pa hna cu reverend sinan ti atu cu a pemh tuk rawl ul ciammam le khuaruahhar Bawipa nih zaangfah mu. Kha cucaah cun sual kan phuan tikah nupi le cungah kan pal tikah nawl bak ding, fale cung kan pal tikah nawl bak ding, mi cungah nawl ding si ko mu san. Sualnak fak ti na rak tuah in nawl awk zong um ti lo cu khi Pathian sinah rawl ulnak in nawl ding si cu. Cu hnu ah timi cu Pathian sinah cu kan sualnak kan phuan ahcun a dingmi le zumh awk tlakmi a si caah a biakamnak kha let lo in ti kan palhnak vialte chimhhrin tuk dingmi vialte kha tuah ṭhan loin a ti. Kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai, kan palhnak vialte kha a kan thenhpiak dih lai. Sinain ti na nupi hi a lungfahter tuk le ti ah hong ka ngaithiam la si ko cu ti le a duh hnga ma? Duh nai sai hlah e. Na palhnak kha na muihmai na langhter, na aw na langhter, na zia na ṭhi nai thlen tikah eh ai ngai chih bak, ai lawm bak cu. Hong ka ngaithiam la si ko cu. Khi ti luk langa lo cu. Rawl ul thlacamnak in ka khin khi Pathian thinlung tawng lak in thlacam hau cu. Rawl ul, Nineveh khuapi rawl ul, Judah mi vialte rawl ul, Pathian thinlung thlet ṭhan. Asinain kan sual lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si. Kan chungah biatak um lo ti pahranak ah. Cu ruangah khan nan pupa hna ṭhatlonak ka siseh, Judah siangpahrang ka ṭhatlonak ka siseh, nan an nupi le ṭhatlonak ka siseh, nanmah ṭhatlonak hrimhrim ka siseh, nan nupi le ṭhatlonak ka siseh, Judah ram chung le Jerusalem khua chung i nan tuahmi kha nan philh cang dahra ka philh naisai lo te. Nan tefa nan zun lai, nanmah nan zun lai ti cu. Ni ni tiang ngaihchih nan nei lo ti cu. Um tu ni cu ngaihchih hau ti si. Kei zong ka ngaihchih bak. Cu ruangah nan theih bantukin fapa tlau pa zong kha mu apa apa inn chung rak mu cu a rak i nuam tuk. Tuchan holh cun apa motor motor mu eh sal pawl nih rawl an chum in kawlmi khi ei ko cu. Apa nawl ngeihnak leng ah van chuah bak ah tangka vialte cu hlo dih vak vai vak vai vak vai le hlawhhlang nu sin tangka hloh viar ai. Rawi awk ngei ti lo tangka dih. Vok rawl boss pa sinah ka khin a va kal tikah vok nih vok rawl eimi khi thlok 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 ti awimi khi a thaw tuk lai ti an pe lo ti man nih a lung hong fim le e ka pa sal man nih ei awk rawl tam tuk an neih ka pa in chungkum lio khan zeitluk in dah kai nom ka pa hi ka nawl lai i ka pa fa sinak cun na ka cohlan khawh lai lo caah sal sinum pakhat tal cun ka cohlang ve tiah ka nawl lai ti cu a van lawi cu a langtlang in na mithlam ke suan men a van hmuh tikah a pa nih mirokhrol kal a ti lo cu e ka fapa a rak thi atu cu a nung cang a rak tlau atu cu ka hmuh cang a rannak in va dong u law angki a ṭha bik kutdong hrolh tu cawtu ma tha bik that u puai tu u ti na tlaunak Pathian lung na fahternak hmun Bawipa sinah kir ṭhan mi lung na fahter mi nawl na va na nupi fahter ngam mi nawl ṭhatlonak na tuahmi na thei dih na ka pa nih rak tuah sualmi ruangah ka nu nih tuah sualmi ruangah ka pu nih keimah nih Bawipa na theih dih ka ngaithiam nawl ding cu a pa inn chung van phan le a pa nawl ngeihnak tang a ṭha tein khua van sa le a pa motor mah motor ve chumchuanmi vialte ai nuam tuk ṭhan si lo maw? Cucaah cun Pathian biak kan timi hi nangmah duhning keimah duhning luklak kan biak ngah lo. Amah Pathian biak duhning biak hau mu. Tette khannak zong tampa ka van tuah caah khan a caan ka luan sual i ka ngaithiam lu ti. Hihi Bawipa nih in zaangfah hna seh. A caan ahcun ka tuahpi hna. Asinain tu hi tuahpi ding ka lung a ra rem lo mu. Te nan thei ko cang caah khan ti a ṭha bikmi cu mah ku time bak nih rawl ul i Pathian sin nawl. Chiasanak ah chah dih, phoih dih. Pathian nawl ngai te van nun tikah khan dot khat dot khat dot khat thluachuah hmuh thluahmah. Kei zong Bawipa nih zarhkhat ni thum rawl ka ul i thlali ka phak bak ah ka fapa ka vuaknak Bawipa nih a ka chawnh. A ka chawnh tikah ka van kal ka van kal i thlaruk ka phak tikah Bawipa nih zeiti nangmah chan in thluachuah kan pek cang lai. Ka sinah rawl lo na ṭahnak kan cohlan cang kan hmuh piak te. Bawipa nih thluachuah lawng te ka pek ṭhan mu. Kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian nih pumpak pakhat cio kan zate ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan van i din hna lai i thawngthan pakhat te kan duhmi hna cu atu hi thaizing lei ca khan rawl chuan kha an van thok pah cang lai i ka zawn kutka hi atu chun cu kan van ei dih cun an van khar cang lai. Mah caah cun ka lei kutka khan nu ka hin kan zapi te chung chun cu ei dih in cun kan cawng te hna lai timi te kha thawng tawi te van in thanh kan duhmi hna si. Asia cun chun cu kan ei dingmi ca khan Eni nu nangmah nih chuncaw ca thla kan campiak ta law cun chuncaw kan ei hna lai. Pakhat le minute 20 ah hin ka hin ṭhut ṭhan khawh kan i zuam te hna lai maw? Siseh kan i lawm. Sile kan caan kan peh ṭhan la le atu hi cu zeidah Pathian bia kan ruah ṭi hna lai ti ahcun Khrihfabu ah hin mino cawnpiaknak hi tuah lengmang a si. Nubu cawnpiaknak hi tuah lengmang a si. A ṭha maw? A ṭha tuk. Asinain pa kong cawnpiaknak hi an tuah bal lo sasai in. Le pa hi kan biapi tuk ṭung le kan pemh lo tuk hoi ṭung. Lai pa hi zakhat ah 80% hi cu nupi le fale zohkhenh kan thiam lo. Le 20% cu maybe thiam ko lai. Le kei zong hi ka rak thiam bak lo. Le atu cu ka thiam tuk cang. Zeiruang ti cun ka fale zong an ngan tuk cang American ka umnak sau ka hmuh ning ka kau Pathian ning ka tuan tikah mi cawnpiaktu lawng si loin chungkhar zong kha ah zohchun awk tlak bang ka nung khawh. Ka nun hi ka fale nih cawn bak hna seh, ka nupi dawt, ka fale dawt ning zohkhenh ning vialte le ka thlacam, ka Bible rel, ka ngaihthiam nun, ka toidor nun hi ka nupi le ka fale cawn hna seh law. Ka pa nangmah ruangah thluachuah kan hmu. Kan pa nangmah ruangah thluachuah kan hmu timi si ding kha kai zuam bak ka si kho bak ve. Le cucaah cun a thiam rih lomi kha sualphawt si loin na cawng ve lai. American ram ah khin kan problem ngan bik zeidah si ti family. Innchungkhar khar i na dam lo ahcun Khrihfabu zong na dam hlei lai lo. Miphun dam cu a hlat chin. Chungkhar i fachim ngai lo cu biakinn zong ngai hlei cu. Le pa kong hi voi tampi ka chim le pastor tampi nih cun hihi na nolh peng lai ka ti ve. Mitlen ah crusade ka tuah le an pastor pa nupi nih a ka ti eh pastor pa nih a ka timi cu pastor te cu Khrihfabu an zohkhenhnak an busy ngai cu mu an i manh lo ngai cu mu chungkhar ah khan an ti kho lo ngai rua kan nu nih hin ka hong lawi poh ah hin ti pa kong le chimi a than khawh chung thang chuah ti na aw hi a niam le a san zong kai ba hat viar cang nan a khi pi tlai ka ngai bal lo ti cu atu hi pastor ka sel a hmai cem ah ka thu le ti mah hi ka tuahmi pakhat lo ti na chimmi paoh ka tuah lo ti le keimah nih ka herh cem ti Australia Lautu Khrihfabu ka tuah le an pastor pa hi Korea ma si Philippines ah PhD di cu family kong hi tha tein ka cawn ti nan a cawn in ka cuan le ka tuah bal hoi lo ti atu na van kan cawnpiak tikah family ah zeitluk in dah ka fale ka nupi cung ka chambau ti kai hmuh te keimah caan ra ti ve Thlantlang ah cun chim kan rak ngai lo tu kan tlamval lio kan sual kan i vua zu kan ri tikah thlan lio hruh chan khei tuk ko American ah khin sa sa bawi kan ti le Denver ah khin pastor tuan sa bawi ani kha cathiam si American ra siang kai Bible siang kai tikah Kawlram tlun ai tim tikah ah hi tluk in Laimi na si cawnnak na za pastor na si na na tlung lai lo kan kan Khrihfabu hong kan tuan piak ko an ti le a bawmtu kha amah thi bak si ve pakhat a min cu ka philh hna pakhat deuh kha ma cucu cupa zabawi nih chim ka nih chuak tuk uchum ti Thlantlang i zu na van ri ti chuk le hong zu na kan zam nak ni that ding cu atu hi The Kingdom of Heaven timi le The Kingdom of God timi hi cauk panga ka rel cang ti mirang pawl in chuahmi hi atu ah zarkhat na kan cawnpiak le mah kha cauk an chuahmi nih khan a zeitin a phan kho lo ti hihi pastor kan si le kanmah pahnih nih hin na hmai cem ah kan ṭhu le kan ngai peng motor kan in pawng piak hotel ah kan in ṭhekhiar tikah kanmah pahnih ca bak an ran ti ku cu. Kha tluk in nai sual nai sual hi vialte khu na lak ti cu. Aw vancung pennak cu thluak in ngah lo te cawnnak ngah lo te. Kanmah pahnih ca herh cem an ti ve mu. Kha ca khan kei chim duhmi cu kha tluk mihrut kha zeiruang le cu bantuk fimnak ka neih hnga mu. Kan chim cang hna kha. Kan nu nih nai thlen cem ah Khrihfa pa man na va ṭuan te kha ma ṭuan ti lo dek ti. Nai thlen cem ah zuphiat hrawng hna kan si ti men la ka ti cu. Hi bantukin fala ca rawl mi pa, nupi le ca rawl mi pa vawlei cung vialte a cul dih la ti hi ka sei kuzin bal eh ka dirim am bal lo ti cu. Ka kha kai langhter duhmi cu keimah dah kan a fim deuhmi lawng te nan si dih. Pathian ca cun a si dih kho ko timi kha mu. Cucaah minung hi vei atu nai tuan deuh amater zan i kan chim bantuk khan tuchun ni ah zohhmanh na pommi na nupi hi a ruak cungah na ṭah caan phan te lai. Na va ruak cungah ṭah caan phan te lai. Na fanu na fapa zong na ruak cung an ṭap te lai. A caan kan thei lo. Kan fanu kan fapa cung zongah ruak kan ruak cung nan ṭap cio te lai cu. Langhter duhmi cu thi hnu ah i dawt khawh si lo. Ka pa na nun lio ah diriam tein kan daw man lo ee na ti, ti ngah lo. Maw kan nu kan dawt man lo ti ngah lo. Nun chung Bible nih ti kum 70 a sau deuh kum 80. Cu man ah harsatnak lawng kan ing kan nunnak cu a dih lo ti. Nun chungah diria diriam taktak in vale cungah diriam taktak nupi le cung diriam taktak fale cungah fale zong nih nu le pa cungah tuzan hi Bawipa nih a ka thlen piak lo si ahcun fale nih nu le pa upat ning kong le nu kong kan cawng lai. A tawinak deuh in fonh kai zuam lai. Tuchun tu cu pa kong kan cawng lai. Zero tiah fonh ah khan cu a sau tuk. Calgary ah Canada crusade ka tuah le pa kong na zi pakhat le cheu voi hnih ka chim ai. Falam pa pa siang cu ai thleng cu tan ahcun a voi hnih nak an ka sawm ah ka va kal hoi le za chum kan hnulei na hon ah ka lungtlin lo tuk mi cu ti kai cin bak lo ti ziam he zeitin me si ka ti le pa kong cei cik cik tin voi hnih na chim le nu kong na chim lo ti kan nu le pawl nih an kan nehsawh tuk ti an kan soi tuk ti le cu ca cun chungkhar cun lu bik cu pa kan si caah chungkhar i pa bik cu nupi le a piangthar lomi zong a piangthar tertu khualtlung leng chuan a thiam lomi zong thiamtertu fanu fapa vialte khamnak lawngpi chung a lupitu kan biachim kan holh rel kan thlacam hmuh ding ka kha biapi tuk. Cucaah kei zong ka rak thiam lo tuk le a hnu ahcun ka thiam tuk. Hitin um tuan deuh kan nu kha hika Thlantlang nih nan theih. Keimah na upa pi si a ka dawt ka dawt ve a kut cungah ka chiah. Ngakchia bantuk ah ka tuah. Kha kha kan van i ṭhen tikah atu kan nu ka ṭhit tikah pakhat nan thiam lo. Ani cu tlangval zong nei bal lo. Le ṭalak ni chuak tiah ti hawi dang cun nungak kan in len nak nan kan duh ahcun nan hmurka zong a ṭha deuh a ṭap zong nan kan ṭampiak deuh hi aw. Ani cu si hoi lo. Ka va len ah hin a thil thuam a chia tuk le ai ṭam lo tuk le ka nu ka timi cu ka nu kei cu hi bantuk ka duh lo ai ṭam lo tuk hme cu ka ti le ka nu nih ka fa ṭamh hna hi cu aw chimh khawh si ko ti le ka kha cu nu le pa nawl ngai lomi ka si caah atu tan nupi ka ṭhi cu ka nu le ka pa duh bakmi ka ṭhi la ti kai ruah chih ve ko cu nan ka nu kha ka dihnak eh ka capo mi si ko cu le kan rak hrol tuk le te 99 ah khan Malay 99 ah khan Malaysian ka va tlung Thailand ka va nak khan ting ka va tlung cu aw Thantlang ahcun capo si ko na kan hei chim ko si le ti 99 hrawnghrang i ramdang tlungmi cu ti ke a vei ah nungak hna nih kan uar ngai cu an kan duhmi khi boi lami le vei khan tor cu oh le kha kha phalawtnak ca selo nan thei ko le kha kha nung ramdang ummi cu ramdang kan umnak sau tikah khan zan ah khan kan it kho lo cu oh zan ah kan vak ko cu nungak kan leng ko cu kha kha zinglei pakhat pahnih na in ka lawi cu ka nu nih hin a lawi a rak ka hngah peng ve cu oh ka hong lawi bak hin ka fa ko na len tiah ka thei a ruak ka thei lo chak lei ah ka ti a thin hang a thaizing ah thlanglei ka ti thin hang le a thluak ka thei cang cu eh thei cang khoika ka len hmanh ah lamhla pi ka len zongah deilai ka lawn zong ka le ti kan ka leng ko hi ai nuam ngai cu kan hrokhrol ko cu tluk i mi hrokhrol cu ka bantuk um ko cu Kan chan cu kum 70 a si ko. Kan thazaang a ṭhawn deuh ah kum 80. Cu hmanh ah cun harnak lawng kan ing i kan nunnak cu a dih i kan lo zau ti. Le Salm 90 relnak pahra na nunnak hi ti kum 70 le kum nga na van phan 80 na phak in cun na motor insurance zong a tam tuk cang la Fale ca zongah phurrit thi lawng tang cang cu nuak ti la lu cu 80 cung le bang cu. Cucaah cun zei si upa deuh kum 50 lot mi nga nga 60 pha mi le bang cu ti tuaktan tuk duh hlah. Na hrin mi na tu na fa vialte ca thlacamtu na thih tik zongah nangmah tuahsermi kha na fale rak co te ding na thlacamnak na khubilnak na rulnak na pekchanhnak na ngaihthiam bak fale ca thluachuah phurtu. American lei Stalin cun kum 60 hna tlin deng ahcun arin zong kal ti hlah u susi zong tualen ti hlah u aman zong nan hmang man la lo timi cu nai tuk cangmi cu thihnak mu tha te na tuak lo do cu nan ni zong hi kum 60 hrawng phan cangmi le bang cu ti zei duhfa hak ko rum zong tim lo ding rum zong nan rum fawn la lo ti kha nan ni khua le bang kali le bang cu mu. Cucaah cun pafim timi cu an nupi le nau van pawi bak khin dakaw an chung i fate ca khin ti a thluak fimnak ding hei ti te hna mu nga lu te hna orange juice te hna an pek hna cu a chung naute ca thlan cam rawl an ul cu an pawchung pakah thluachuah an pek cu. Asinain Laimi pawl cu kan rak mak lo le tuk le te nupi le nau pawl lio hna zuri hnawh buai hnawh kan fale hna pum tlamtling an chuahmi khuaruahhar ngai dawh si cu. Le kei zong Bawipa zaangfahnak thawngin ka pianthar hnu ah kan nu hi ka dawt tuk le ti kum khat te zu ka rit bu ka rak in umpi mi kha ka thi la lo ka ngai thiam eh ka ka kan cham kho la lo ka ti. Asilo e nai thleng cang cu te ka ti ve. Kan chim cang hna kha mu Rengkun in dakaw Haka tlung ding sel atu Hasia khi poi cu ka fate khi Malaysia kai kalpi Timbo ka cin zong pi zong a ri vanlawng zong a ri motor zong ri tikah cun e apa chungah ka fate um Rengkun in Hakha tiang a kal tikah cun zeitluk in dah a rit hoi lai zeitluk ka tuah nisari bak rawl kei lo Pathian sin ah thlak cam cu Bawipa na ka pekmi ka nupi si Ka fate he amah he Rengkun khua motor ni cit tikah nai citpi lai vanlawng ai cit dah citpi lai va bawm ko law ni sri rawl ke lo ka nupi kha rawl kul mi ka chim lo Hakha phan le kani le ka ṭang zinu le pa na a va tlung kan van i chon ka dawt tutan ka khual tlawn cu na ka theih ko kha ka luak zong ka lua lo ka lung zong a mit lo Rawl hi kuam tikuli rawl kan ulmi cu khi tluk Hakha hlat khawh ning khi aw. Rawl nan rak ul la aw. America nih rawl kulmi cu Thlantlang ah ka naupa Van Thang hut pa thlen ko kha. A cheu cu rawl an ul lo pin rawl nan do cu dai te ko do du hlah na ul bal ka pasal pa ve hei ti atu ka chim la he nupi le fale ca zong i rawl ni nga hmanh ul kho lomi ai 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 A zei pasal nih mam cu fung fek fung fek. Le fale ca ro haunak kan thili vil ca ro hna ka kan Bible ca ra ti la tang le mu. Cucaah cun na fanu thlarau hi ti Norway hi aning pi zuar zong a caw kho lo. Na fale hi ti ro in ṭha lo ṭha ro tim hna hlah zeitluk na ro hna la fale ca ro ṭha bikmi cu hrin ṭhan born again siter kha a sang tukmi dawtnak si cu. Cu hnu ah teh zei fel taktak i nun piak Bawipa ṭih a nawl ngai thlacam piak kan nun can ziaza cu chun awk tlak te nun piak dawt cu pahnih cu dawtnak le dawtnak sang bik si cu. Mah kha tanglei kan cawng hna lai. Zeiruang dah inn kan sak tikah khin ti thir e concrete e zei Laitlang lei style cun zing si pingkanu tit ma kan ti kha zeiruang ah fek se ti nak si ko lo ma zei. Cu chungkhar pa bik nih cun ti Khrih chungah hram fek tein kan bunh lai cu. Atu kan cawnmi vialte hi hram bunh si cu vancung rokhon si cu. Hi lungput neih le hi tuahsernak hi ro vialte ro ṭha bik. Chim ko ning lan thin hang lai lo. Thlantlang khua kan mirum cu te thlan si Thlantlang nan theih ko ka kan pu Hre Kam te nupa mirum bak an si. An rum. Thang Thang kha kan nih kha 2001 American kan phan le an nih kha 2000 mo si 99 ka rak phan kuam lei in an rum caah mu an thin hang lai lo nu pa zong. Cucu anau tawk te kha kanmah he kan kawm lei kan ra ṭi hna le kan phan hna cu. Ani mino kan ti cu zu an ding ve. Kan nih zong kan rak ding bal ko ca sual phawt si lo eh. Ani Thang Thang kha Mirang holh a thiam pa mi a zulhnak ah a tlu i zei ti lai a thi la ti si. Doctor nih khan oxygen thlei le zeitin thlan ti ti ahcun a nu le pa nih a thih hlan tiah hmu hna seh i chawn ta hna seh ti nan duh ahcun doctor le mat ca kan min kan thut piak hna lai i a tuan te an ra lai ti. Doctor Thawng Ling Mual Hlun bawmhnak le doctor te bawmhnak he khan an van cah tikah khan akha lio America minung kan tlawm te tuan te an ra an ra tuk cu. Kha lio cu minung kan rak tlawm tikah Thang Thang cu bantuk cu a tong ti tikah kanmah pawl hi rawl kan rak ulh piak cang DC ah. A nu le pa zong thlan cam mi vialte thlan cam tikah a nu le pa hong phak nu khan oxygen khan phiu le thi lo. A thi lo nak hin miphun tlamtling lo ai chuah ko cang cu. Mah kha khan Pastor Thawng Lian nupi nih khin Za Chum atu hin um lio si kaw zan lei ah nu bu pum ah phung na chim lai ti elo ka ti. Ka kal i Laimi nu le pa an piangthar ko nai ti an nun cawn ding pakhat hmanh um lo ning. Va le upat kan hei thiam lo ning, nupi dawt kan thiam lo ning, bia ṭhalo chim kan hman ning. Ka nu nun i kai cawn ve lai, ka pa nun kai cawn ve lai ti um lo ning, sik lawnglawng an thiam ning pawl, lai lei kan hmuh ning bit ning kong ka chim. Nupi le dawt, fale dawt timi zeitin dah a si timi ka cawnpiak hna tikah kei ka ṭhu a dih cang. Ku Thang Thang nu cu hong dir i ṭap ve. E, sa chum. Thantlang ah na rak sual tuk zong ka theih ko ti. American ram ah rawl a ul i Thiang Thlarau umpi khuaruahhar in Bawipa nih thluachuah pek ti zong ka theih ti. Kan nih nih Laitlang i fale dawt i kan relmi cu tangka tampi khon i memiu sianginn Kawlram sianginn i sianginn ṭha bik i tangka tampi hi auṭhing tu um lo nak hmun ah va chia kha dawt bik ah kan rel ti. Nang nih le born again siter kha dawtnak lak sang bik. Nu le pa nih fel tak in nun thlacam piak, nun zia ṭha te nun piak, ding fel Bawipa nawl ngaih, fale ca ro ṭha bik na ti. Ṭap ko. Atu cu zoh law an unau an hi ti ko. Memim sianginn ṭha bik ah kan chiah hna i hi tluk hin zun ding ko hi. Mei mu, hi kan fale pawl zong hi ti. Hi bantuk revival crusade i an hrin ṭhan khawh lo cun ti a herh ahcun zia home crusade an ko Silo te pawl Levi te pawl Mirang holh bak i cawnpiak tu pawl te an ko hna an pian thar hlan lo. Kei ka fale an piang thar cang nan ti ka ka, ka sawm piak ve te ko hna la. Silo te pawl zong lu a thluachuah ka rak pek peng mi hna si ko cu ka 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 dawt tuk ka dawt tuk ve mi hna si ko cu Levi te pawl zong khi. Le cucaah cun mu nan nih zong kan nih zong ruat si lo ti. Fale ca ro ṭha bik cu pianthar ter le dingfel te nun. Mu cu hnu ah kei na thiam lo ka thiam ve lai lo kan rak thiam cio lo a cheu thin tawi zong nan um lai bia ṭhalo chim hmang zong sometimes beer din hmang kuak zuk hmang thlacam huam lo fale ca thluachuah phurtu si lo thluachuah phittu zong na rak si ko lai kan rak si cio cu le cu caah cun Bawipa Jesuh nih vancung pennak kong a kan cawnpiak mi kan thok lai i Matthai ngan 13 relnak 19 kan hmuhmi cu Lamhril ah tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei cu a thei i a sullam hngal ṭung lomi kha an si. An chung i tuhmi thlaici cu mi ṭhalo pa nih a chuah dih ti. Hlei pakulnak ah lungtamnak hmun ah tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cangka lungtho ngai cohlangmi kha si. Sihmanhsehlaw an chungah hram a thlak lo caah saupi a rau lo. Cu kong i harnak le hremnak an hun ton tikah an ngol zau. Hling lakah tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cu a thei i a suh sihmanhsehlaw ti. Hi vawlei cung i khuasak dintuknak kong i lungretheihnak le chawva duhnak nih cu bia cu a thah i thei a tlai lomi an si ti. Sermon awkah a sau deuh sual lai ca tawi tein si ko seh. Cun a ti 23 nak ah vawlei ṭhatnak hmun ah tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei i a sullam zong a hngalmi khan si. Thei kha an tlai, a cheu cu a let 100 in, a cheu cu a let 60 in, a cheu cu a let 30 in an karh an tlai timi kan hmuh. Le tuak law lamkam minung nih kan lamh pengmi ahcun thlaici kan thlak te a keu kho lo. Nangmah kha Pathian bia a duh lo taktakmi zong na rak si kho. Camping crusade kai huam lomi Bible carel huam lomi khong tulul na rak si kho ko. Asia lamkam zeitin kan tuah hnga? Lamkam cu tumhui pe kan lak cu. Tumhui in pe kan cawh dih le nan ram zong American ram zong cawh lo nga lo te cawh dih cawh dih le dih le dih ti toih vawlei tha toih kan duhmi an ṭam ti sik an hnah ci ni an hong keu tikah minung ca pawkhimnak. Na nupi maw ṭhatter tim lai ci? Na fale maw thlen tim hna lai ci? Zei? Nangmah i thleng hmasat. A tang kan chim lai. Nangmah nai thlen lo na fa na thleng kho lai maw? No. Nangmah ngaihthiam nun na nei lo ah na fa ngaihthiam nun na cawnpiak kho la ma zian na cawnpiak kho la? Ngah lo te. Thateng khua kan ruat lo. Lung lakah thlaici va thla la zei ti me ke khawh la lungsin kan tuah la. Lai lei style zong in ti inn pawng dum kan tuah zongah American zongah ka kan khi thir fung in kan choi dih kan kal dih hnu ah vulei ṭha ṭha zuarmi tam tuk kan toih vulei kan timi cu thing kan kul kan cawk kan vei le kha ka khin ti si kan na vegetable kum kong memphek zida zida kan ci le kan pokhim a thei tampi in tlai na tlai khawhnak ding ah milung khong pa kha na tuah lai nikhat ah 1 hour tal Bible carelnak lung na coih cang lai pasal rawl ulnak in coih dih khawh Ṭhut bun zi kan zi kan ngah khawh la. Kan lungput ṭhalo mi vialte coih dih coih dih. Cu hnu ah thei ṭha na van tlai ruangmang ve ti la cu. Ṭhut bun zi mu ko si lo. Cu nu te hling lakah thlaici va thla ca a keu lai hling nih zel la thi bik la kha. Lai le khan lo tuahmi lawng te ka si kho. Eh nam tong har taktak ne ta hling vialte ka sam dih. Mei kan van duah kan van cawh ti kan van toih vawlei ṭha i cang kawm kan ei zil kan ei thingthei kan ei dih cucaah lamkam bantuk minung zong na rak si ko lai milung khong pa nupi le ruahnak zong ala duh lomi nupi le chim zong duh lomi fale chim zong duh lomi pa zong na rak si ko lai sometimes beer din hmang beer kuak zu khaini addiction addicted neimi paoh rawl ulnak in tei dih khawh tlangsang vialte chim dih khawh kan cawn cang kha Monster Red Bull tharifahnak zunthlum neihnak thin kal rawknak kephinnak hmaiphinnak zu bantuk mi suai mi kha zong kha rawl ulnak tei khawh ka fapa Ephraim cu kum 20 si chaw Ephraim coffee ka ding la Starbucks coffee na duh maw te papa kei cu no ka duh lo organic bak ka sala ka ti cu okay ka ti ve ka van chia ko cucaah khan hling lak zong kan sam dih lai a cheu cu kan pem lo le thi kanmah kan i thleng na lo pin kan nupi le ṭha hna seh ti kan duh cu nangmah nai sersiam cikcek hnu khan dakaw vulei ṭha nai ser hnu i khu bil nun na van nei ti kan dakaw ka fale ka khup kai bil nan hmu ko lo maw Na nu ka dawt tukmi nan hmu ko lo maw? Nan ca rawl kul nan hmu ko lo maw? Nikhat ah 1 hour tal Bible ca ka rel pengmi nan hmu ko lo maw? Na ti khawh la cu. Mah nih Bible ca rel huam nai sai lo. Ka fa Bible ca rel se ti duh. Ah, hu si ko lo maw zei? Hi ka lei fale zoh hna man. Na tuah lomi pi chim hna man an hmuh dih ko cu. DC ah pakhat hna kong ka chim ta la mu. Kan naupa ngakchia pa pakhat cu an ngakchia lo a pa nih cun ti a phus khawh hna le ti a cawnpiak hna Bible ca rel ti an i sik ah hin i si hlah ti hro hro hei hro pa ko hna cu kum 14 hong tling ciammam le tumbul pahnih kan ai tonh cu ka pa hong kan cawnpiak ti hlah ti ziang kan cawnpiak hna lo ti cu Bible ca rel na kan ti kan ngakchia tein na kan rel ter peng kan huam na lo kan rel peng Bible ca na rel mi hrim ka hmu bal lo ti ka cu tuk man vawlei cungah si kho lomi mah nih huam lo mah nih Bible ca rel huam lo ka fale rel hna seh ti cu a si kho lo tuk cu hnu ah unau kan si ngakchia kan si bia kan i el zong i si hlah na kan ti ka nu na hrocer mi vialte ka hmuh ko ti cu a pa cu mi capo ngai si le ti hi ka lei fale ba tor hi ti cu ning ma zak lo in Cu pa hna cu kan hnu le an i kap hna le ti amah kha kahmi le i tel cu pakhat pa kap tu le kam an pumi lai pa ti ka ti Thantlang bak si ka chim nan thei la nan thei la lo mirang holh cu mirang bak cu niam nawn ti cu atu kum hnih thong tla cang a chuk bal ti lo atu ka chimi pa tu ka kahmi le i tel cu aw pakhat pa ka kap tu le khin ai tel cu atu hi Thantlang bak si aw kum hnih thong tla cang a chuk bal ti lo A si lai nak cu a nu pei mak lo tuk ve cu mu, pa pei mak lo tuk cu. Thlacam huam lo, chungkhar pumnak zong tuah huam lo, nupi le fale lu zong kuchuan bal lo, dupo khuasak. Fale ca thluachuah pittu bak. Kha nangmah nai sersiam cikcek hnu ah thei na van tlai cuahmah hnu ah na fa hling bantuk khan na coih khawh te la. Lung bantuk na coih khawh la. Lamkam bantuk khan na cawh vuat khawh te la cu. Mah a dammi lawng nih a zawmi thlup khawh si. Kha ca khan nangmah na biapi chungah cun pa kan biapi tuk. Nu hi cu aw a kan bawmtu lawng si ti Bible nih. Nu hi cu zeitluk thlan cam zongah rawl an ul zongah a mitthli tlak zong in ti. Nu nih chungkhar a hruai ahcun Pathian bia ning si lo ca khin ti a power khi a ṭhawng kho lo cu. Power nei lo ti si lo aw a ṭhawng kho lo. Laimi cu an mak lo tuk le ti a cheu cu. Edele ah minung thong khat reng lo hmai thong hra chim cu biachim cu kai pal ve tikah cun tu hmanh nu cu zeitluk an pian thar zongah chungkhar an hruai ah a power pakhat hmanh um lo ka ti sual lai. Nu pawl e mi bon lo pawl an chuak ve cu. Zia power kan neih la lo ti pawl tai tin ku. Cu ai pal hi ka zawn ti ai pal ni ti hong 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 ngai thiam pa vi ding so. Nang ama cu cung hong kai caan ah zi pakhat chim ca zi chim la nai non nok vir da lo. Phungthluk bia ngan pakul relnak pasarih. Mipa cu ti a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a ti. Kha piangthar mi ṭhalo dawh nan tam tuk hi aw. Piangthar mi huat nei, piangthar mi zertia mi bon lo. Cucu na fale nih lawh te la na duh ma? Pa le nih bia ṭhalo na chim na hmanh ah na fale chim na si duh la maw? Pa le nih na lungput ṭha lo na fale an lawh ti la aw. Na lungput te hi van i check man na fa na i ding ah na duh la lo. Na zia zong cawn ding na duh pek la lo ah. Thatin tuak. Ka piangthar biak na kal ka lawi ti sawng lo cu. Mi pa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a hnu i a tefa hna cu zeiti mi thluachuak an si. Piangthar miding atu kan cawn mi pawl hi aw hihi bak na si ahcun Bawipa ka fale van thluachuah van pe hna nawl hau lo. Kan Pathian hi nangmah le keimah bantuk si lo. A hnu a tefa hna cu mi thluachuak an si ka van rel bak an e. Sui le ngun nakin a sunglawi deuhmi kai hmuh ti cu. Cu ruangah kei zong ka misual pa ka si ko nain hi bantuk kai cang. Ka fanu Hasia nih Sailo nih cawnpiak hna le a ngakchit deuh deuh tiah ramlak ah cawnpiak hna le thiang thlarau ai tong cu. Hong lawi le biakinn ah cun motor ka va dong la ka ti le a van kan i le khu le tap ko cu. Papa ti hawi ka ti le mi nih hin mu a fim lo nin ti lai ti. Fale ca rawl ul pengmi na si kai lawm tuk e thiang thlarau kai tong cang ti. Atu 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 Levi salo hoi pa Levi khin themo kale hong mal mo. Levi kha he alu cung a thluachuah ka pek lengmang mi ani le bang ak tlaihchan tuk le ka kut a thong ka tlai thluachuah ka kut a lut se ti bang ak ti cu a pa zong kan i kom tuk mi cu o ka cha hong ka riak le a pa zong a riak ve cungah it ama Levi cu i tangah it ding ka si i lai biak nan le ka pa sia pa i di hlah biak nan ru la ti si bia cu kan i ruah le ka mit aa bun thlak cam hi ka fapa nih hin ṭha tein ka cawnpiak khawhnak ah hong ka bawm ka ti cu bia cu kan i ruah le a donghnak ah timi cu ah ka pa sia pa nan nu he nan i chawnh ning kan ngiat peng ti zan khat te kan riak le ti kan nih cu mirang holh kan thiam Bible siang kai kan kai kan dih cang lai na sining hi zeitik zong ka phan kho lai lo ti thluachuah ka pe ta ti thaizing ah rikan airport ah ka thlah la ti ka va kalpi le ka lawm tuk ka lawm tuk ti ka kut hi van ka tlai lo thluachuah ka pe ti voi oi dang zong kan i tuah tawn mu ka dawt taktak mi si amah zong khi ka chim duhmi cu ti hi ti zoh ah zeihmanh ka si lo e e kan chung toidor nun hi te ngaihthiam nun hi te mizaw dam khawhnak te tuk ma tak in neih lo kha ka van kal tak si ka fapa ka bia ka bia cu i chinchiah hna law ti ka nunning hi i zohchun tuah ati khoika phungthluk bia ngan 23 a hme 26 ah ka fapa ka bia hi chinchiah hna ka holh rel hi cawn ve ka nunning hi cawn ve na nu ka dawt ning hi cawn ve ka thlacam ka Bible carel ka ro i cawn ve hodah ti kho lai na thin to hin cawn in cawng sel na lo la mu na Bible carel huam lo in cawng si na lo la nai te lo na lung kho zei hua si tung lo ah zei na lo la na thlacam huam lo in lo sela zei na lo hnga mu tuak ma ṭha tein kan tuak lo cu kan zia te bak hi ti kan fale cawn ding na duh bak la lo aw ṭha tein na tuak lo cu ka fapa ka bia i chin chiah na lo ka nun ning zoh chun tuah ti kai lawm ngaimi cu ka fapa Ephraim khi tanghra cawn lio ah bawlphin khi a par a fa taktak mi khi herh cu mirang holh ka chim le ka theih u cu oh okay kan cawk piak la ka ti cu papa ti le hoi ka ti le ka ngakchiat lio te primary siang ka rak kai lio khan zingka ka hong tho tawn le ti cabuai cungah iPad he. Bible he notebook he na ṭhut ah khan ball phen na hmanmi kha zeitlin na hman ti. Ka fa kha lio khan a par fa te pe ka hman ti. Kha ka dawh kan halmi cu. Chim duh cu kan fale an fim tuk ve le ti an ngakchia te kan tuahmi kan hmuh dih cu. Na nupi na hromi zong an hmuh dih cu. Na va na hromi zong an hmuh dih cu. Cucaah kan nunning hi zohchun tuah, ka biachim hi i cawn ve tuah, hodah ti kho lai? Ka ti khawh bak ruangah ka chim ngam cu. Kha ruangah cawnpiak ka thiam na lo pi khin mi nun a tongh tuk ve cu. Mah nun a um lomi chim cu ol tuk cu. Chim thluahmah zongah khin ti Pathian nih thluachuah pek ding zat na pe lo cu. Cucaah cun kan biachim, kan holhrel, kan khupbil, kan nupi dawt, kan toidor hmuh dingah thlalang bantukin kan zia kha an i cawn hau cu. Na rak thiam lo a poi lo tu chun i thok cun na cawng cang lai cu. Thluachuah phurtu pa bak si la ti cu. Ka fale ca tuan bia ṭha ka ṭial lai. Ti bak kha kan i zuam cang lai cu. Salomo. Cucaah cun thaizing kip tu thok cun ti nikhat ah 1 hour or 30 minute thawng te Bible ca na relmi te khi na fale nih khin ti an in zoh lem lo zong an hmuh cu an theih cu. Ka pa cu nazi cheu te tel Bible ca rel lengmang. Na khup nai bili ti fa panga na nei an min chim ten thla na cami nan nu ca thla na cami khi nan fa na khua khin alu hau cu. Dawtmi u nau hna nan tu la aw. Cuticun dawh kan cawn cio cu. Indiana ah vei an min chim cu ṭha lo. An ka an pa hi mifel ngai si nakin ti a lung a khong zu tampi ding lo tan pung hman a ding hoi cu. An nu nih le piang ther fa pat pali nei an fale nungak tlangval viar. An ka sawm le ka va kal le ani zan hnih ka van cawnpiak hna tikah zeitik mani arkhuang thlacam bal lo mipi kha mileng khan ah khup ai bil le thlacam thang ngai in cam cu aw. A fale vialte an kulh le a lu an tong le an ṭap. Ka pa a voikhatnak kan hmuh an ṭap dih an zaten. A nupi ngui thlak ṭap cu. Bawipa nih van thlen ciamam le vulei inn hmun khin cawk le an kau hoi le higa inn hmun hi thluachuah pe ta an ti. Atu inn ṭha taktak Bawipa nih zaangfahnak cu. Ani zong rak thiam ve lo, zu rak ding rih. Atu a ding ti lo. Nai zongah Lautu kan naupa pakhat zu a din tuknak ah a nupi le fale ṭhen dih. A fale zong cu khual inn kai cang cu. An i fonton kho ti lo. An pastor pa nih zei kan ti hnga? Amah te lawng bak hotel na cawnpiak la ti. Mi pakhat lawng cawnpiak fawi lo cu aw. Hmaiton bak in bia kan i ruah ka cawnpiak lengmang ka cawnpiak la ṭap bak cu aw. Atu hi kan i an cu an i cu an i ṭhen cu an i ṭhen cu kha. An i ṭhen tikah zei si a nupi le fale kha an pu le nan um amah kha mi na um le an inn kha a ngan pi sile an zual aman hoi lo keimah nih tin aman la lo hi ka nan lut ṭhan la ka ti ka van cawnpiak le ṭap e caan vialte rak kal dih cang ka fale nungak dih cang tlangval dih cang keimah ruangah ai rawk dih te thla kan campiak peng ko la ka ti le amah belte cu hitin um i thlen colh ding kha ani nih mi nih an ruah ani rian a va ṭuannak ah okay mani ting ka ti rawl nul tuan lo chameng te tlang in a kai tuan lo i hitin um peng zum han bu nih celak an ṭhut te la ka ti chu le ani a ngeih sawh ko le ma kha kha a caan um lo ti le rian ka ṭuan lo si ko lo ti le rian ṭuan va kal le a rian ṭuannak bak ah palek nih liang an lik le ka khin thawn thlak a van chuah bak ah khan an pa an pa asilo a pupa nih a ka chawnh za chum kan kan na van cawnpiak nu khan thleng lo in a zual chin ti cu van hngak rih van hngak rih ka experience ning ah bawipa nih a thuat cang le ai thleng te lak ti cu aw kha bak khan mengku te tlang ah khan appointment an tuah le ka khin Korean nu sin a thla va cam ve a hong lawi khan an fot nai ah ka chawnh le siapa na chim ning bak khan ka ton ti ka liang ka leh rian in ka chuah dih ka na liang len hna la chuak hna la rian in chuah hna la um peng la cu teh atu cu a ka chawnh le kan inn chung ko kar nu le va tha tein kan um cang na kan na ka cawnpiak mi ka philh lo ka thok ve cang la ti su aho man thiam cian kan chuak lo kan cawng lai kan kawl lai atu ah kan fale zong nupi nan ne nan ti cio la cu maw cu ruangah kan khup bil kan thlacam vialte ka hmuh ding cu hnu ah cun ti na nupi na fale kha zoh hmanh na hmai khup na bil ter hna la cu Bawipa ka kut hi van thianter tuah Nupi ṭha na ka pek ca kai lawm tuk ee. Hi nupi te na ka pek ruang fanu fapa ka hring kho kai lawm tuk ee. Ti a mang lomi ka rak ti ca. A cucu tuak hmanh nupi dawh te pek zong kai lawm tuk ti thei lo cu ah. Kei zong ka tuahmi te si cu. Kan nu khi a lu na ke tiang ka zun dih. A mur tiang Jesuh min thluachuahnak ka pek. A ketin tiang ka rem dih a tanglei ka chim ti la. Upa pi si a lu na ke tiang Jesuh min in thluachuah ka pek. Ka fanu ka fapa vialte keimah nak ngan lawlawng te si dih cang cu mu ka tuah dih hna cu. Bawipa Hasia na ka pek ca ka lawm tuk e Steven na ka pek Ephraim na ka pek nangmah sin hmumi fal an si hi nupi ka na ka pek ro nu fanu do do ka hrin ko na ka lawm tuk zan kai hngilh mana ka ke Pathian rian tuan ka si kai hngilh ko lo caan tam tuk cu kan nu ka kut teng ka tok Bawipa nupi ṭha na ka pek kai lawm tuk e ka ti cu a thaizing ah kan nu ka dawt ve mu zan zan ah thla kan campiak kai lawmhnak bia Pathian sinah ka chim ti zeidah na chim kei misual pa nih nang kan co khawh Bawipa sin lawmhnak bia ka chim a chimtu kai lawm ka nupi ai lawm Pathian ai lawm ve cu fanu dawhdawh Bawipa nih an pek ruang lawmhnak bia na chim bal maw Thate na ruat lo le su cucaah cun minung tampi hi Bible nih zeiti thla nan cam zat in Pathian an let hna lai lo ti lawmhnak bia nan chim zat in Pathian nih thluachuah pek an duh hna ti ka sam chungah si maw kha a si ahcun Efesa ngan panga relnak 25 Efesa ngan panga relnak 25 vale hna Khrih nih Khrihfabu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupi le khan nan dawt hna awk a si ti. Na nupi ai dawh tuk lawngah ti lo, a fim tuk lawngah ti lo, mirang holh thiam tuk lawngah ti lo. Mi fanu kha nupi ca na ṭhit cang caah pastor nih len tha cang na thlan cam piak cang hna caah na dawt bak lai order a ming a si ko cu aw cunte Khrih nih vailamtah cungah kan ca a tuar ning a fak bantuk khan na nupi le na fale ca na tuar bak hau ti cu keimah chimmi si lo Bible bia si a cheu cu Malaysia lei in ka chawnh ka phungchim in ngaih tuk caah na phungchim hi ṭha tein tuan tein rak ngai selaw ka va he ka rak ngai thiam kho le ka di hnga lo timi tampi cu ka nupi le ka ṭhen sual na nupi dang ka ṭhi cang tam tuk atu mitlen ui ka mi su ka kalnak zong ah khan pakhat na nupa cu te fa pathum an nei cu khi ni khi kan i ṭhen cang la tiah ca min thut ding kan i ready cu ka van cawnpiak hna le lawipa ah an pahnih tein an i kup le kan rak hrut tuk e kan fale ngak ṭah cang lai za chum nih a kan cawnpiak mi kan hmuh cang kan American ram ah nu le pa nih ṭha te umpi hmanh fa an sual tuk cu aw ṭhen tak mi fa cu hmanh lo tlau timi ka cawnpiak hna cu aw chiatsernak fa nih cang dihlak cu kha bak khan an i fon ṭhan tu tiang na nih lei hi cu Laimi zong nan tlawm nan ram hi ram dai te si mu upeng capo se thiam tuk le te upeng udar va pa upeng khi capo se thiam ngai cu aw hiti na ka ti cu pa chum ka nau vi aw Norway hi cu ti he Norway hi nan si rak fak tuk America ne zinan run an hmuh piak na ruang khin nan rum ṭha mi si ko thik la cu an rum tuk cang le education lei zong hi usan pi lo ti cu ke an dai thlang ti le amah nih chim ning ti cin ti Oslo hrawng ah a sual bak mi pahnih mah cun an plek zong an der tuk le an ti kho hna lo ti American American plek an cah hna ti a si le si lo cu ka thei lo chim dum ram dai ah khan cun ti plek zong cu an ni ready tuk la lo cu le American cu mi sual an tam tuk le plek zong khi an mak tuk an ṭhawng tuk cu American plek ralkap nu pawl khi ti Lai pa Amer bak kan mek lak tim si a ṭhawn tuk dih an exercise khi a mak tuk cu kha ka cu van check u si law ah cucah cun Indiana ah khin nutung nu he bia kan i ruah bia kan i ruahmi cu anih kha fa panga nei le Malaysia an pa nih rak thi tak a fale an ngakchia te le American hong phan American phak tikah inn an hlang le an um cu driving license nei rih lo rider permit lawng an nei cun cozah nih food stamp an pek hna cun Medicaid Medicare health, health, health insurance an pek hna le an nih kha gang pawl nih khan an rak ngiat an rak ngiat hna le zan ah an inn an va kulh an inn an va kulh le pakhat pa lawng nih khan lukhu ai kule amit lawng lang mi khi ai tuah ti in innka American ah king nga lo mirang cu va king hna lo te an in kah colh la cu nai zong ah ka khap khap ah cleaning tuah mi nu pa nu pa hna nih inn number ni pal le an van hon cu a chung bak mirang pa nih an sau nawn king cang tikah tawh kha an hruk tikah ai ke lu cu an vei lengmang te teng lengmang ka cu an nupi kha nai te khan mu kha cu van chia ko ma cu cu zan ah cun a van king le Laimi an si cun theih cia cang lai kan luh te hna lai ti an ngiat peng hna lai cu innka van hon na va chuah mirang holh thiam ti lo a fanu te siang kai ka mi upa cem kha masi fapa te ka au ti cu a translate kan tuah ti pa kan nei lo Malaysia ka pa nih kan thih tak kannih cu refugee kan si American cozah nih a kan cawm ka nu zong hi motor nei liner permit a nei ti cu Mah cu ṭhu a kan ti le kan ṭhutter ti le ka khin a vai chok te chungah khin a va zoh le zeihmanh hmu lo te. Kan sining kan zoh a thir bak kan thir ti cu ka khan a leng le hawi le pawl ka chawnh hna ti. E hi na chung hi pa zong an nei lo sifak taktak ka hong kir hau ti. Le a kal lai a kir lai te message a chiah ta mi si minu te na fale panga hi fel tein rak cawnpiak hna. Kanmah pawl hi nu le pa nih ṭhentak mi kan si. Hi rian hi kan i thim mi si lo ti. Kanmah bantuk na fale si ding hi ka duh lo caah na cawnpiak hna lai a va kir tak ti cu. Cu nu cu ta nuhmei nu si le ti Pathian a duh tuk le ti Indiana ummi cu mah cu hitin a ti cu liner permit in motor mong ha motor chia te kai cawk ve ti cu permit taktak a nei rih lo ko thla ka cam bawipa hong ka bawm ko ka phi rih lo hi ka ti ti cu puan rang ai mi bak nih mong ke bani kan umpi la ka ti ti cu motor mong zong ka thiam lo bang ka mong thlu ma ti puan rang ai mi za ka umpi tak ti cu cunu cu ti khuaruahhar Pathian ai malpi mirang zong thiam bak lo nan a rian tuannak na khin ti team leader hna va si kho ve ral ṭha ngai mu citizen zong ong kho ve amak ngai khanu kha kha cu van chia ta rih sile ti kan nih American lei cu mu sual mi sual tam mi ṭhan tam tuk bu ah khan sual min tam vi le pakhat pa cu kan chim cang hna rua maw ka thei lo tlangval no te a ka chung baka thilak an ka Laimi nih amah cu lai ve a kap tu zong lai ve le An fapa cu misual bu a ummi ti cu a nulepa an theih cu a nulepa nan timi cu kan fapa hi a hawile nih an thahmi si ko timi kha an chim ceih. Khan chim ceihmi te kha a hawile nih cun theih ve. Minung pathum bak pistol thlaih an hong ti si. Inn hmai an motor an dirter an hong lut ko cu. Kha nan fale thattu kanmah kan si ko hi. Voikhat tein an hawile an sila van ti law nan fapa nan fapa bantuk zat khat an thi dih lan ti cu an lawi tak ko hna. An motor ka cu camera nih tlaih cang cu. A thaizing ah khualei kaimi pawl kan fale an van tuah ciammam cu Lai fa lawng te pakhat pa le bang cu lam hla pin hofa pastor pa fa. Kan umnak ram hi aw ram nuam ram ṭha kan um kan ti nan hell ram ah kan um hi na thei ko lo ma? Sunday school man a dih rih lomi telephone cung sek ko zo dih cang na thei ko lo ma? A sia cu nu le pa man zoh mi um cu khuachia nih umpi bak mi si ka ka thihnak kan umnak ram hi tlatuk tak nun nga lo thlacam lo nga lo Laimi cu Pathian lo kan nung kho lo. Daithlangmi nu le pa cu nan cei te ko la cu. Cucaah na nupi le na fale caah a tuar bakmi pa na si lai ti si. Khrih nih kan ca tuar ding a fak tuk. Hrem ṭhuat din. Kha bantuk khan na nupi le fale ca khan a caan na thinlung nih tuar lai, na thlarau nih tuar lai, na taksa nih tuar lai. Nai zuam lai ti si. Pa nih an nupi le cu anmah pum an i dawt bantuk an dawt hna awk si ti. Rawlṭam nai siang lo, na nupi siang ve hlah. Nangmah lei sei vialte tangka kuat na duh na, na nupi le sei kuat ven hau cu. Cucu Bible nih a kan cawnpiak. At van a tawinak si ko seh. Nai dawt bantuk te na dawt lai. Vei mu, nu kong ka chim asala pa kong ka chim in nu khi nangmah tin nai lak ve la aw. Khin su. Pa lawng lawng khi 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 si lo cu. A nupi a dawmi pa cu amah le amah ai dawt si ti. Kan nupi le ca rawl kan ul kan ti, an palnak kan ngaithiam hna kan ti, zohchunh awk tlak tein kan nun piak hna, kan nun cawn hna seh kan ti. Khoi hla kal la, kanmah innchungkhar thluachuah si ko cu. A nupi a dawmi cu amah le amah ai dawt si ti cu. Le pakhat te mu tette van khan ta ka duhmi cu American ram ah khin khualtlawng tukmi ka si le kanmah Thlantlang peng mu pakhat hna cu an inn hram te bak ah minute panga hmanh rau la lo zarh khat ah thong hlei li man mi dawr te khin nei le an inn a ṭha bak an motor ka hi a ṭha taktak fa pathum in nei kum 14 kum 12 kum 10 kum 10 kha pa ti si le kha van kal le kha ai pum ding kan si ṭung le pum hna kan tlai sual ah an pa kha ka nau nang thlacam van cah ne ka ti le e ti le van dir a thlacam cami cu ti hitin ti zapa kei cu kan nu hi ti ka duh kho bak ti lo ka daw kho bak ti lo le i ṭhen bak ka duh ti thlacam ka cater lio hin aw ka zoh le zia cu ti si kho ka ti le rian ka ṭuan i ka hong lawi ka duh ning rak tuah bal lo ti cu le thu ka ti an nu kha van dir ka ti le an nu nih timi cu Kei cu ka nu le ka pa nih an ka thihtak le nungna ngakṭah ka si le ti. Hi ka fale pathum ngakṭah ding ka duh bak lo. Kan YouTube hme ah nangmah lawng ti na si ti. Le ka nupi kan pa nih kan duh ti lo. Kan inn chung in chuak voi thum ah ka ti cang ti. Asinain ngakṭah a har ning ka theih tuk cang le kei ngakṭah ka fale ngakṭah nungna ngakṭah ve ding ka duh lo caah ka inn peng a ti. Kan pa nih ka ba nih a ka chuah si le phundang a ka chuah lo cu peng kan pa ka duh tuk ti ruang zong si lo ti. Ṭalak nih chuak tiah an Khrihfabu pawl nih ka chim le ti. Malaysia um lio thideng helh mi sin ti cu tuk hmanh. Thideng i helh ṭhi cu dawt lo. Ah, mangbang za hin tam tuk. Kei nih ka timi cu ṭhu ne law an pa kha bia ka chimh. Hihi nangmah santlaih lo si. Zoh hmanh. Susi lawng na tuah le na Pathian zong ah susi. Chungkar pumhnak zong na tuah ti lo. Nupi le fale lu cung kutchuan zong na hmang ti lo. Mu? Chung zeihmanh nan tuah ti lo. Zoh hmanh kan chim la ka ti. Nan nu kha kan nu rian ka ṭuan kar ah hin ka fale le keimah ca thla rak cam. Inn hi thianghlim tein rak ka tuah piak. A hong lawi deng cang la ti ne ka theih ka ca dawh tein rak i ṭam. Inn ka hram in rak ka dong law mithmai ṭha rak ka pe na ti bal maw ti ka pe ka ti bal lo ti. Nangmah santlaih lo pei si cu. Zoh hmanh na fanu upa cem hi na daw maw ti le daw ti na daw lo ka ti le zia siapa mah fale cu daw lomi kan um hnga maw ti cu a caan ah cun Pathian a kan a kan puarter pah ve cu aw ka mit hrang hrang ka zoh pah cu na fapa te hi na daw maw ti daw tuk hmei te ti na daw lo ka ti cu ka dawt ko hna ti na fanu hi va nei la le a va nei ṭhawl te la Na fapa hi nupi nih le nupi ṭhawl te lai ti ziah ti cu. Bible hin rel lomi cu hi Genesis biathlam tiang na tu bang na zun la ti si hi. Na fanu dawt hi ṭhawl an tong te lai na fapa nupi ṭhawl te lai ka ti. A lau tuk le zeiti. Zapa Bawipa Pathian hong ka nawl piak law nangmah zong hong kai thiam. Ka hrut tuk ti. An pulpit ah cungah tette khang le ti. Tutan i sangun chum na kan sawn piak mi keimah ca a si ti. Hum crusade in ka le kai man lo tuk ca kal kho lo le ti a kum vui ka va kal no la cun an rak tha tuk cang. Zapa na kan hon hnawh hnu khan kan chungkhar kan rem dih. Asinain atu thlarau lei ka tlak deuh lio si na hong le kai lawm tuk ti cu. Kei langhter duhmi cu a rak thei kho lo a hmu kho lo. Hmuh khawhnak ding ah Pathian na kan thlai atu a hmuh cang. A nupi le fale lunglawm te chia khawh na mu. Na nupi khualtlung mileng chawnh a thiam lo tuk ahcun nangmah santlai lo si cu. Na duh ning tu an thiam lo zong na cawnpiak hau cu kei zong ka cawnpiak te. Kei kan nu kha cuti a thiam lo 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 khi si. Ke thangchia se lo hung. Ko tong leng kan van kal siabawi a pa zong ko kha ko tong leng kan kalpi hna o minung 24 99 ah khale zu ka ding lio so he siabawi a pa zong rak ding tuk ve cu kha pian thar hlan Malay chia ka luhpi hna zatin tikah kan van um le thiam lo tuk cang le kan nu kha mu American ah ka van auh khawh tikah cun kha ka dawt ve mu keimah nih kan cawm lai nang na rian cu thlacam ka fale ṭha te thlacam pi innchungkhar thenhlimh ka hong lawi tikah inn ka hram tein na ka don lai ka ca dawh tein nai ṭan lai kei cu thianhlim lo ka duh lo ka ti hi na duh ka duh ning si ti thei a tuah tuah le tu cu a thiam khawh ning khuaruah song si lo maw cu keimah nih ka cawnpiak ruang si ko lo ma zei amah te thiam lo te pa timi cu kan si awk si cu pa fel le fel lo cu ti nan nupi le nan fale zo a dawh thei ko cu si lo maw mah nupi hmanh ṭha te cawnpiak kho lomi cu kha lo tlau pianthar lawng za lo te he mu nan mah hi karam ah hin te an miphun zong ka chim la lo Denmark deuh khin seh an pa kha piangthar tuk nan ti a thin tawi siling te khi Khrihfa pa soi cu an inn ah ka van kal an nu kha khi thlarau nih rak hruai ning kong kol a chim a ṭap pa atu cu khathang ka si ti lo ti si o zei kom si thla kan cam ni la o nan fale cu van au hna law thla kan cam tu la ka ti si o a fapa pahnih van au hna cu thla kan cam la te na ka liang nan kai ci tuak man city cung nan kai cu o kai tuar ti lo le zema hi na fale thlacam an thlacam ti mi pe thei lo ka ti ko cu nan cawnpiak hna lo le si ko la ka ti cang cu ka ka nu le pa kha ka piang thar ti tung fale van zo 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 ding um nai sai lo mi si ko la hausan tlaih lo pa san tlaih lo mu te a cheu cu nu lawng te pu nai o tanglei kan cawn ti la na Atu kan Pu Thawng Thawng kam khi Thlantlang ahcun mi vialte nih upatmi si le pafim bak si Baptist pastor si le a biachim holh rel tiang Thlantlang pastor nih cawn viarmi si cu. Le atu cu American ram ah khin Marshall Thawng nih khin pastor an lak le pastor an family um khi an rak lak hlan rak an tlawn lio khan kan nu kan nu le cun chungkhat bak kan an pu su kan nu le in a rak um lengmang mi su le kha kha a van hon tikah di siong le kha kha apartment tang te kan rak um lio Pathian nih training rak ka pek lio hrawng te ka si le rawl hrawn cu kan kawh le Thlantlang ka sual lio lawng cu theih cu le ro ei lai khan kha ka fale kha pathum Stephen Ephraim hasia kha ka fale ro ei lai tiah thluachuah kan hal piak ta hna la aw van tiah khin one two three an pathum vik an khup ni bil cu ka pu thawng na ai thaw le ah pachum hi hi tluk sau Pathian rian ka tuan a voi khatnak ka hmuh si ti cu kei nih kai thawh le ka pu thawng kei cu rian lawng ka tuan le hi anu nih tuahpi lengmang mi hna si ti cu cucu phorhlawtnak ca ser cu mah kha ngei nu ma kan chim lo zei ruangah i cawn ding a kan chim cu nu le pa fel lo tuk mi si ti na sei ti ko la nang kha na fale chim ngai ti la lo cu nu le pa nih bawipa ti upa dah cun ti ka chim cang kha ka fale van pian ther ter na va thet ter na ti hau lu te Sulomo kei zong ka fale ngan tuk cang worship ah kan hruaitu an si a hniang pa le bang cu ti kem ka zong dul ka pa kem ka Pathian nih dul ti cu kai lawm khawh ding mu ki tha ka cawk piak le thong ka le zathum ka cawk piak le papa na cawk mi man fak tuk le ka huam zong huam lo ka cawn peng hau ti cho ana fim bak ti America min thang tuk mi Pathian rian tuah mi vanlawng nei mi pa khi ani khi Pathian rian ka tuan la ti tikah mirang pawl phuk chim ngai tuk cho ka pa ti le hoi ti le kha pa kha na thei ka lo ma ti thei o vanlawng zong na pe rum tuk te ti cho kha pa kha ka uar lo ti zia ka ti le peknak kong rumnak kong lawng a chim peng ti cho keimah rum kha bantuk rum ka duh lo ti cu Pathian ca temtuar pe ka duh ko la cu ti le tu zong hi mu nizan zong ka Pathian zaangfah na rawl hi cu kai lawm bak si mu ka cu chia ta ko si Bawipa rian ka tuan ve la a ka ti le kai lawm ngai thluachuah ka pek peng ve mi si le alai pa tu hi cu ani cu minun nem si le te ningzah pang le atu engineering kai cu ma ve kha si le hi ka na chim ti lai pa po po ni in kan theih awk simi cu kan nupi le nin dawt le onem an duh dih Pa nih te zei kan duh santlai lo te kan si zongah upat le hmaizah bochan kan duh ve. Nu rian um, pa rian um ve. Nu nih na rian na tlamtlin khawh nai zuam lai, pa nih tlin kan i zuam ve lai cu. Cu bantuk in chungkhar cu a ṭha lo kho lo. Le kanmah chung nih kan ton cang cu. Billy Graham nih chungkhar vanram timi hmuh nan duh ahcun kan inn ah va zoh u te. A fale khi an no lio chim rak ngai ve lo kha hi sin zon thek la cu. Atu ahcun an i nuam tuk cu. Kei zong nih hin atu in chungkhar vanram timi kan inn hmuh khawh si ve ka ti kan inn chungah sik khawh si lo i sik kan huam lo ka nupi zong nih sik duh lo ka duh ve lo kan fale ngakchia an pal zong kan ngaithiam na ai sik kho lo bia-elnak um lonak hmun ngaihthiamnak hmun ah Satan a cawl kho lo acu bia-el do nan huam tuk hi aw keimah bia bia tlu se ti phun khin mu amin ka chim la lo kan mah thlan tlang mu ro hlona ka ko American ah An nu hi Rengkun ṭhang cathiam bak si mirang holh zong rawl chum zong thiam bak. Vanram uk nu sa vanram uk nupi nih hin a rawl chum i a duh bak an ti cu mah cu rawl an ka kawh. Kei nih an bu ah ka cawnpiak hna cu va le lung fater hmangmi cu fasual nan i la piat bak in khan rawlopi ka chim cu rawl an kaw tikah khan an pa nih a kauh cu inn tangah ka ṭumpi le ti a thlacamnak khan te khi um cu Kan nu nih a ka nehsawh tuk anih kha an pa ka ti cathiam lo si ti nehsawh cu kha a ka tuah to ning a fah tuk ah leh le ka duh lo na phungchim le ka ngai peng fawn le ka celh lo tuk ah hin ka khin ka va tap tawn ti cu ka thluachuah hong ka pek piak ti ro ro an van ka mi cu an fapa kan pi cu ngakchia ngakchia te chim ngai lo cu An nu nih cun sapa rawlhrawn kan kawhnak a ruang cu ti na chimmi ka ngeih bang ka lau ti va le tangai dol lomi va le ngaihchiat mi upatnak pe lomi cu fachual nan nei lai na timi kha atu hi zoh hmanh ka fapa kan ti kho ti lo ti na pa nan pa man na dawt lo ka ti lo aw kan pa hi kei cathiam ka si Rengkun ṭhang ka si Mirang cathiam ka si kan pa kan i sawh tuk ti atu khi ti an bu ka va kal le kan pa ke hi kai tlai le ka ṭap lengmang ti cu ka ngaithiam na lung kan fahter mi ti cu Hakha zong in pakhat nu nih a ka ti ve cu mu kei cu sipuai tuahmi ka si tangka tampi ka hmuh caah kan pa hi santlai lo deuh si ka nih sawh ti na tuh bang na zun lai timi na van chim tikah cun ka nungak lio kong kai theih kan pa ka lungthli zei ka rel lo kong kai theih ni sari bak rol ve aw a ka ṭah hnawh thla ka campiak a luat ve mu kha cu van kal tak selaw cuahcun 33 nak ah khan vale nih nan nupi le cu ti. Nan pum nan i dawt bantukin nan dawt hna lai i ti. Nupi le nih nan fale cu sala nan vale cu nan hmaizah hna lai, nan upat hna lai ti si. Kan nu ani nupi hi na hmu maw? Hawi tluk lo ti hlah. Nu nih an fih cemmi si kha. Pa zong nih kan huat cemmi cu mi va he tahchunh hi ti rong mu. Fale zong hi ti hawi fa kan hmu na lo ti na la ti na la. Cun America ah khan thil ummi cu ka hmuhmi nan ram cu ka um tuk lo ca ti. Lai pa paza facawn piak thiam taktak mi pawl khi an fale chim ngai lo tuk. Zei ruangah? Pathian thlarau zong nih umpi lo, mah nih um nai sai lomi ti ca va relmi ti ki chim sawsawh zei Pathian nih thluachuah pe lo. Nangmah nun a ummi te Pathian thlarau nih an hruai cun ti bia sawsawh te na chim ah khin na fale cungah Bawipa nih thluachuah pek la cu. Na nupi hi na cawnpiak lai Bawipa nih thluachuah pek thluahmah ko la. Cucu keimah ka nupi keimah cawnpiak na hi kai thlengmi si aw. Ka fale zong khi si ko cu. Ka nun hi cawn ve ko ti hna cu. Ephraim lawng cu kum 20 kum 20 si mu. Papa ti le hawi ti le motor mong hi kan Khrihfabu ca a thiam cem nin ti le ka thiam le thiam lo zong ka zoh ve ti cu. Kei ka cu motor khi cawl ka duh lo cu aw. Cun a brik zong khi tutet lam ka duh lo cu aw. Motor cawl ka duh lo ai koi zongah i thei hlah seh ti ka duh cu aw. Law tha ten ka zul cu pinah zein ti kan bu pawl nih ha siapa cu motor mong a thiam lawng si lo Pathian thlarau nih umpin ti le ti khual tlawn zong keimah a mawng tu peng ka si aw. Ephraim cu ka pa ka motor mong ka zoh ti ti nih na motor mong a cawl bak lo ka fa kai lawm tuk na thiam tuk ka ti cu. Kei chim duhmi cu pa le nih kan motor mong tiang kan fale an hmuh cu. Kei hi motor mong cu kan mong mi sau tuk cang cu kan thiam tuk cang cu oh. Zeitluk lam kau le zeitluk New York tluk sikan um lomi zong khin ti hi ka leng ka tlaih ka nupi kan kai tlaih cu oh ka kut in hi ale atu ka kan nu ta ṭha pa kan ti le kawi thim thim lian a fanu te ṭha kan ti le tu college university dih cang lai. Kannih cu kan motor kan mawngh tikah minung kan khiar hna lo. Pastor an ṭhut zong ho cu kai kan i tlai peng ko cu ka fale zong. Cu kan i tlaih tikah cu zei si ṭha kan timi te nih cun Hasia kha ka fanu kha u Hasia ni ni le ṭang ṭang bantuk ai dawmi ka hmu bal hna lo. Motor mong i kutti i tlaihmi zong atu a voi khatnak ka si. Ka nu le ka pa zong i tlai ve hna sel ka duh tuk ti cu. Ka ka pholonnak ca kan chim lo. Nu le va kan i ca ka relmi cu ti tin cu Pathian lei hmanh si lo khin ti. Nu le pa nih bia tampi chim lo khin fale tam fale cungah tampi va chim lo khin nu le va kan i dawt ning kan ṭhut dir respect kan i pek ning kan ziaza khi fale nih automatic ni cawn ve ti si cu. Va le thin tawi tukmi hna cu na fa cu thin sau ngai bal lo cu. Fale mai na ai hro lengmang mi cu na fa cu cawnpiak lo hro thiam ve ko la cu aw salu maw na tu bang na zun la kan ti cu. Cu ruangah mu na nupi hi na ta si lo Pathian ta. Na fa zong na ta si lo Pathian ta, nangmah zong Pathian ta. Cucaah kan pem lo tuk caah kanmah ta kan rel le kan duh kan hro hna, kan duh kan sik hna cu. Pathian ta na nun chung caan tawite in hlanh na thih zongah an in zul kho lai lo an thi zong na zul kho lai lo cu nih langhtermi cu kan ta a si lo Pathian ta cu Pathian ta na nupi nih na fa na nun chung caan tawite in hlanhmi kha a neitu Pathian um ca a neitu Pathian duh ding te na zohkhen lo ahcun an zoh ko cu Pathian nih nupi fa ka pekmi hmanh ka lungtling tein a zohkhenh kho hna lo hi te thluachuah dang cu an chap bal la lo cu thluachuah rel na thiam Pathian an pekmi inn le lo le nu le pi pi le fale kha an petu an hlantu duh ding te na van zoh tikah e ka fapa hi nupi ka zohkhenhmi eh dawt ding ka pekmi a dawt tuk a zohkhenh thiam tuk thluachuah ding chap ding ko fale caah keimah dung tein a zohkhenh nangmah duh keimah duh zong lo Bible ning in thlarau hruai ning te Khrihfabu zong mah duh paoh hruai nga lo te thluak nga lo te Bible thlarau bia an pe kan hi a kil ti hi mah duh paoh kan hruai kan rok kan rok vir cang lai hi cheu cu pakhat le pakhat kan ngai thiam lai kan i daw lai kha ka kha van sau tuk sual lai caah Chikatin mu a khuka dah Bible caang ka thlau sul e. I keimah zong kha Korea kan va kal tikah kan family in ka fale kha nan sinah kum lo tuk i tukum cu zarh hnih in keimah tein kai khar lai in ka sawm zong kal lai lo. Vulei cungah khoika ram dah kal nan duh bik ka ti le ka pa Korea kal kan duh an ti Ephraim nih Stephen nih. Hasia nih ka hon hong ve la ti le a Eden ka ngakchia tuk cu aw hi nan hon ve cun hi na fa kan zohnak zeihmanh kan tuah kho lai lo rak um ko ka ti hna le Ephraim le keimah le Stephen le anu kan kal Kan i nuam bak. Kan kan nu cu khual tlawng bal lo kan ti cu. Kan van kal a cei tuk an thi ai tim cang. Bawipa sin thla ka cam. Thanadol timi kha ka din. Korea cu kulukut ron nga cu vei kha dak zala sa ma kau na kulukut ka thlaih ter rih cu. Zan chiar hi ti kan do van bok nge ka ti. A ke dong in alu tiang a keng tiang ka mali di. Lai pa cheu ka ti te nu lawng nih mali ding an ai rel cu ning man zak lo. Ka dawt kan malit ve la ti ka mali hlan pa hi kan ṭhawng deuh nu cu nan der tuk ti. Zan chia ka malit peng cu. Atu kawl ka va tlawn hmanh ka va tlung le ti. E ka tu te na ka zohkhenh piak thla na rak cam ro na ka ul piak. Ka fale fel tuk na ka zoh piak hna. Khoi kan malit la ka ti cu. Keimah nih kan malit hmasa thau ti si. Asile vea hong ka malit kan malit vila ti si cu. Zeiti Bible nih ka tuah piak seh ti na duhmi paoh kha mi va tuah piak hna ti si. Ka nupi nih ka daw bak seh, ka upat bak seh ti na duh, ka hro hlah seh ti na duh, awnem ka chuah seh ti na duh ko lo maw? Duh. Na duh ahcun na duhmi te kha na tuah piak hmasa ti si. A cheu lai pa cu an rak mak lo ngai ve le te, an thiam ve lo le pakhat hna nupa kong ka chim ta hna la mu. An pa hi a fa deuh, an nu hi ngan deuh pi si cu. Anmah du te ai min si le te an pa zong mi ṭha si an nu zong mi ṭha si ko le an nu kha mi capo ngai si le rawh ko cu a ko pa khin capo phun pa khin an nu va kong kha a chim dih cu zei ruang ka cawnpiak hna te khan a lung kha rak buai pah ve rua inn umnak motor kha ṭha deuh mi si le an nu nih inn ah fale he mong peng an pa nih motor chia deuh te kha rian ṭuan ai mong peng si mu rian ka ṭuan hei ti phun khin zarhpini zing ah fa ka ngakchi tuk an an cet co siling khi kan pa cu zingka hin ti hong tho ti la cu zarhpini zing ah hin rian ṭuan zong ah ka bawm lo kheng ṭawl zong ah ka bawm lo fale khol zong ah ka bawm lo ti cu kan nu nazi khi zo pa tuak kan tlai la ak ti lengmang ti cu American ram le nan ram ah nu rian pa rian um lo cu kan ṭuan zat bak nu rian ṭuan ve cu ale mah cu an nu nih khin ka fale ka khol khol hna ti cu thiang tein khol na angki thlen ti pawl khi ngakchia cu angki lo khin an va lut ko ti le kha kan pa angki ve ka ka ba ko kha ka bil ko kha ti mah cu a va kal la khin ti alang ko bak mi ai thlai mi hmu lo ti cu tluk kai men lo cun ka hmu lo ka hmu lo ti le zoh lo ka lak le ka pek ti tuk Lai pa cheu cu tlai pi an thoi ho cu lakphak ti nak ti Ziam he kan nu lakphak ti tuah bal lo tin phang cu aw yin tin tuah ko si lu maw Lehkha kha amah nih chimmi cu ti kai hnawh tuknak zarhpini zing hi ka hriat zungzal ti cu cun diaper te hna ka phil ah khin ti mor cung kai cang a ka hro ka hro ti cu aw mah cu kan van kal ti le motor a thin hang chiat a duh ning thil ka tuah kho lo tik a thin hang cang ti cu ka pasan tlai lo bak ti cu a duh ning ka um kho lo tik ka phak kho lo tik kai hnawh tuk nan ka tuah kho lo tikah motor cu van kai ti le a van lam le phan huha lo le thin hang ti tuk man vawlei cung ah si kho lo mi zei ruang ah dah keimah sei ka chim in thon lamang ka beng ka beng la ti cu an nu cu mi ngan nawn sele ka si kai phoi le ka dir i vua si kan i hro tuk nak ah hin ti ka fale an pathum an tap thluahmah ti tuk hmanh cu bantuk pumnak cun pumlua ṭha deuh hnga lo maw zei mah cu ni chuak an sining cu kan kal ti cu a chon zong kan i chawn lo ti biakinn kan phak kan hei phak ai si lo ti bang diam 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 kan cu bantuk cu pasan tlai lo bak na fim ka fim ahcun ka nupi thinhang cang ti theih daih ding so ka va thinhang cang ti dai thin um ding so thinhang le thinhang tong telak kang hnga lo mi maw ya Satan lo ci Pathian biak ding si lo te keimah ka timi cu keimah tuahmi hi cawn u ka ti kei cu Bawipa nih a ka zaangfah caah nupi le cawnpiak zong ka thiam ve le keimah cu khual ka tlawn tikah zingka hin mu tlai pi na tho lai kei hi tuan ten thomi ka si ka tho lai i ka herhmi ka tuah ko lai ka ti a thli tein ka thawh tak ai thang sula ti khin mu herhmi vialte kei cu ek in zong ka ṭawl dih cu zei paoh tu dih cu motor zong ka hnawh dih bal cang rel thla cam ti ka ding ka ve le ka nupi tho deng cang la ti ka thei ti ka tuah a duh deuhmi ka theih a duh lomi ka theih a duh cemmi ka theih dih dawr ah motor kai mong le ka va cawk piak ready ka chiah piak si lo maw a hong tho ka pawng te ka ṭhutter ka dinter ai lawm kung halo maw. Cuti tuahmi nupi cu na nuam ko hnga lo kha tuak manh. Hong ka tuahpiak ve seh ti ka duh caah ka tuahpiak dih ko zaten. Ai nuam tuk. Cu ruangah cun ramdang i khual ka tlawn ni ahcun a zenh tuk cang. Thlakhat le cheu hna ka rau caah mitthli tla cang. Kan ngai tuk ti peng si ko. Ka fal zong ka ngai tuk, ka nupi zong ngai tuk. Hi ruangah ka dawt tuk hna caah an ngai peng ko. Cucaah cun ka tuahpiak hna seh ti na duhmi paoh mi va tuahpiak hna timi kha Luke a ngan paruk relnak 31 ah kan hmuh. Cun mi nih kan cungah tuah hna seh ti nan duh bantuk khan midang cung zong va tuah ve u ti. Cucu nizan ah ka chim cang Matthai ngan pasarih le 22 ah 12 ah pasarih 12 ah Matthai ah hi Khrihfabu vialte nih hin ka upat hna seh ti na duh a hme a ngan tuak lo an za tein upat hna lai cu. Hi Khrihfabu nih hin mithmai ṭha ka pe hna seh ti na duh a hme a ngan nan ni chung nan dam Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Tahchunhnak ah chairman nih hin ti an hmuh hna ai pum lomi paoh khi nan nih chung nan dam maw zei nan lawh tuchun bia kan in hmu kho hna lo e kan in hlam hna na ti khawh peng hna cun Khrihfa church chairman kha an in duh an in upat dih la a din man ai ding kho la lo cu minung cu nun cawn hau kan cawng hna lai mu ka kha Bawipa nih a kan cawnpiak mi si cucaah mi tampi kan thiam lo caah thluachuah sam tuk kan sung tawn cun pa nih hin ti keimah nawl na ti lai lo nu nih keimah nawl na ti lai lo Pafimi nih cun Bawipa ṭihmi cun ka nupi duh ning zeitindah si kawlpiak peng hau cu. Fanu fapa tlangval na nei cang ka fanu ka fapa duh ning zeitindah na kawlpiak lai. Nu nih kan pa duh ning zeitindah na kawlpiak peng lai. Cucu zeiti Jesuh Khrih lungput si ti. Khoi kan hmuh. Philippi ngan pahnih relnak pali ah. Cun a ti midang duh ning hmuh thiam kha i zuam law nanmah duhnak lawng ka ruat hlah ti. A cheu cu khong tul bak i keimah ti ning ti seh ti. Ka kha fim lomi pawl. Nupi nufim pafim nih cun nupi le duhnak tlinter val duhnak tlinter. Fale nih nu le pa fa, nu le pa nih fale palhnak zong i ngaithiam. Fale palhnak zong ngaithiam, nupi le palhnak zong ngaithiam. Kan chim cang kha na nupi duh lomi tuah hlah. Na va duh lomi tuah ve hlah. Hodah ai si kho lai? Na nupi duh lomi chim hlah, na va duh lomi chim ve hlah. Khate khan um ahcun nan lungput cu Khrih nih a rak ngeimi lungput kha a si. Cucu a si ti cu. Khrihfabu i hruainak zongah keimah nawl ti nga lo cu. Ka upa dang duh ning zeitindah a si i muh i kawl piak hau cu a si lo maw? Pakhat pa cu siamanu khan nih thla kan camh le an pa cu nupi le idea zong la duh lomi si cu. Thla van ka camh le nupi le ruahnak zong a cohlang kho lo bak mi na si ti ko. An nu cu mi piat ngai si ve le na hmu ko lo maw ti cu. 401k an chiami thong sawm si dollar a lak an tangka neih mi ve tangka tampi a van chuahpi tikah cu zei cawk motor used car pawl kha cawk le tampi in pawng a chia hna cu an i law le rak thei fiang lo tikah cun ma cu motor a neimi pawl cu a zuar zong a zuar kho ti lo cozah nih khan van vei ciam lo te amah motor hmanh nei lo deng mang cang cu a tangka neimi zate sung dih an nu nih ka duh lomi na tuah pengmi cu tu hi thlacamtu nu nih chim viar cang ko ti cu na nupi na tlak lo thil tuah hlah khaw nan tong la lo na va na tlak lo thil tuah hlah khaw nan tong la lo nu le va thlacam ṭi lungkhat te tuahmi thluachuah bak mi cu cu pinah American pawl nih nu le va bank bank a dangdang an tuah khi aw mirang cu anmah tein bill ni pek i ro ei zong an tuah khi aw Laimi kan si le kan fale chan ah cun phun dang mu nu le pa bank a dangdang tuah hlah a buai lomi ka thei hna lo ka mana Zeruang ti cun a thli ten tang ka kuat ve so a hnu a theih ṭhan buai tak chungkhar an rawk tawn cu. Cu hnu ah pa nih a nupi cungah a tuah awk a simi a rian kha ti tlamtling tein tuah selaw nu zong nih a va cungah tuah ve seh ti. Cucu nu le pa sinak kongah a va chimmi si sinain phun Korin kuat khat a ngan pasarih a me pathum ah Sihmanhsehlaw phundang kan chim si ahcun pa nih na nupi cung na rian na tlamtlinh maw? Ngaihthiam a hau na ngaihthiam maw? Zohchunh awk tlak in nun piak hau na upat hau na upat maw? Rawl piak hau na ulh piak maw? A lu cungah thluachuah pek hau na pe maw? Na rian na tlamtlinh maw? Nu nih teh na rian na tlamtlinh ve maw? Australia kalnak ah pakhat nu cu an pa Pathian mi hman si ko nain tangka kawl kho tukmi si ca mirang holh thiam translate tuahmi si international level khin mu mah ka sizung zong rian tuan kei cu ke cung ah ka dir kho ti si an pa khi a vei ko cu a lung chung khin mu na va cung na rian na tlam tlit maw ka van ti kana kuai bak e kei cu evangelist zong ro hlong ko chom bal lo te a ka au a zin a ka phun dih an pa zong ka rak thiam ve lo le mu. Kan pa le ka fale cung ka rian ka tlamtlin lomi kai hmu. Zan bak ka kuai dih ti. Atu cu chungkhar ah sal sinak kai thim la ti. Va le fale ca temtuar hi mission rian ka tuan ti ka theih cang la ti ko. Bawipa nih a ka zaangfah cang. Ah a tanglei tu ka chim te lai mu. Cu hnu ah cun na va cung na riam na tlamtlin maw? Cun na nupi cung na riam na tlamtlin maw timi kha Laimi cu nupi le hna hani mai dir hei ti ṭung i ka dawt hei ti ṭung i nupi le duh lomi tuah lengmang kan hmang hi aw ka ṭha lomi si. Zeitindah Bible nih ti tiah cun Johan kuat khatnak a ngan pathum a hme le riat ah Johan kuat khat a ngan pathum a hme le riat ah ka fale hna kan i dawtnak hi ti hmurka lawng na si awk si lo ti dawtnak taktak cu thil tinak ah a langmi dawtnak ti nupi le palnak van ngaihthiam ruangmang kha dawt vale duh lo ning in nun le vale duh ning te nun piak kha dawt fale zong nih nu le pa duh ning te kha dawt um piak kha dawt Pathian dawt timi cu a duh ning te nun nupi le dawt timi cu mu an ngaihchiat zong sian lo kan comi thluachuah vialte coter dih kan i toidor i toidor khawh ding bawmh ve hrik sik le hro le cer hi zeihmanh miaknak um lo ka ngakchiat lio ka nu nih a ka vuak lengmang le chim zong ka ngai hlei lo pakhat hmanh tuzan ah a tang le a caan kan neih si le fale kong zong ka peh chih ti lai eh fale cawnpiak ding mu le kha ca khan kan i dawtnak hi hmurka lawng si lo dawtnak taktak thil dinak adang alangmi dawtnak a si awk si ti tikah kan pa na ka dawt ahcun mu na kan dawt ahcun mi sinah hi bantukin na ṭhu dir ti lai lo biachim nai sum lai na kan dawt ahcun biar ding ti hlah din ti lo kha dawt din peng ka lih Denmark ah crusade ka tuah le pakhat pa cu ti Kawlram ah nupi cah cah le ti nupi zong mifim mi dawh te si Bible siang kai mi si ani cu an pa cu mifel ngai si ko nakin rian tuan hong lawi poh khin beer timi kha tan bu pahnih peng hi ai cawk cu ai cawk le ma kha ai khol ai khol le zelo kha ka i hmawm mi kha mu hmawm mi kha a hmawm khaini sikala cu aw a kum pawng si rua ma kha hmawm ma cun phak te van pho le pahnih peng din cu tam ding bal lo fale mai beer din mang mi cu nupi ka daw ti hrim chim hlah thlacam huam lomi zong nih ka fa ka daw ti hlah chungkhar pumnak te huam lomi zong nih ka nupi le ka fa daw ti hlah ti lawng te Kan fale ca ramdang kan phan ti chungkhar pumnak zong huam lo, thlacam zong huam lo, Bible zong huam lo. Khi bantuk nupi le dawt sawsawh tham fale dawt sawsawh cu he tla dingmi zong dawt ve ka dun hala. Keng hman ni, zuri hman ni. Ka van ti le na fapa nih beer van ding se na duh lai lo. Kuak van zu se na duh lai lo, zu ding se na duh lai lo. Ka van cawnpiak cu dawt timi cu zuk hmawm tongh lo fel tak i nun ka van ti cu. Annih bu kha cu phun dang ngai simi cu sa sang nawl nih ruahnak kan cheuh ti le zangun chumi thlali caan ca le pastor nan nei tung lo le thlali um hnawh hna sala cu hnu ah nan tlunter ti lan ti an ka sawm le zarh hnih lawng kai man ka ti rawl ka ulpi hna kha kong chim ding tam tuk um ku seh tete khan ding tam tuk cucu rawl hawn an kawh ka va kal cu sapa ka hrut tuk ti ka nupi kawlram ah ka cami si le mui zong ai dawh Bible siang kai mi zong ka dawt tuk Na van chim bak ah kan nu nih khan zan le van lawi bak khin ka thaba tuk ai van ti selaw tan bu pahnih te van i cawk ve selaw puar kil tel ten van hmawm ve selaw ka thi bak la ti. Ah, khua kan ruat lo ee. Fapa te pakhat nei cu chan ti cu. Ka fa hong tlangval ve la rian tuan lawi paw tan bu pahnih te van i lawi pi selaw ka thi bak la ti. Na chim bak khan ka thinhang tuk le a pahnih bak kai phiat ti tuk a pasal bak veo khana bu kong kha tete khan ding tam tuk ke ke mu bet Denmark a si le an cha chairman pa kong zong chim ding a tam tuk dasi dasi do ko tuak man lo dasi khi Denmark tangka zi ro dasi khi adi chu o mei sen ke pia chu za chum dasi van ron tala te aron le ti atan long si atan long si le a thaizing ah avan mong la khat mi a khat mi ai chang chu Nan inn chungah miracle Pathian a tuah ti kha ka phak ka chim cang caw. Ale. Ani a bank statement a zoh, a receipt a zoh. A si ding bak si ti. A khah tikah khan a ka ti ko cu sachum ka dasi ni ah kan rawn ah khan a tan bak si kha aw ti a tan ding si hrim ti cu mah nih khan a tuah khat si ti. Ale. Mah cu kei nih ka timi cu vei. Pathian in van le vei ser ti na zum ti ka zum ko ti. Mithi nun ter ti na zum ti zum ti. Datsi kar ter ti na zum ti zum hlah ti. Thlantlang Hakha Rengkun Texas pawng ah khin college station ah khin crusade ka tuah le salen kan naupa pakhat nih cuka bu cu cu ca van tial comment Zangun chum kha Bible siang kai lo ti nih so hlah kan Khrihfabu hun lio kan chat chia pa da sikar le zarh ni chung among le rin khat man atum lo ti khana bu kong tek khan ni tam kho ding khi kha kha cho mu arau tuk lai cha khan atu zong ka chim man hlei lo na khan van kal tak ko si le cu hna bu cu a chim ding tam taktak mi cu ka fa ka daw na ti tung thlacam zong na huam lo bal zong na huam lo thinan thinan bia na chim an in cawn lai na fa nih na fa tlangval ve lai na fa nungak ve lai thlacam na huam lo huam ve lai lo Bible ca rel huam lo rel ve lai na ce ti ko la cu Bawipa fale hna kha cucaah na nupi cungah ai lawmhnak na tuah khawh lo cun ngaihchiatnak tuah hlah ai lawmhnak bia na chim khawh lo cun bia ṭhalo chim fawn hlah thil ṭha tuah kan cawng lai cu Khrihfabu ca zongah mi lungfahnak tuah hlah an i lawmhnak ding na tuah khawh ding lo cun zei zei kan ti kha thil ṭha kan tuahmi nih kan lawmhter Bawipa ai lawm ve kan tuah chan i lawm ve thil ṭha tuah kan i ham lai si lo maw thil ṭhalo kan tuahmi nih thong kan thlak ka khen an ngaihchia Pathian ti hna piangthar pawl kan i ralring lai cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah usih kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan ka phan ve ko lai cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah i zuam usih ti Galati ngan paruk a hme pakua mirang pa nih chimi ka uar bak mi te na phone na bi na tongh na muai bantuk hin ti na nupi hi va muai lengmang lo va tawng lengmang ti ah mirang pa bak ni Facebook cu a chim cu a khin bak Pathian nih hman tuk cu pa cu nu nih an duhmi na thei ma umkal pa ka dawt ti van muai pa han duh tuk cu na thei ma Lai pa pawl cu ka dawt hani mai dir ti an ngam tung le sik hna an ngam cu a si kho lo tuk mi nu cu ti an liang te hna muai pa van hnam pa hna an duh cu aw si lo ma nupi le hnam na ningzah ai an lu te hna he muai an keng te he muai pa kan duh tu kan pawng te hong thutin duh tu cu si lo ma kei zong kha rian ka kan rian kei kha ralkap sakhan rian ka tuan e ka van i mak tikah kan nu nih tlawmpal a ka chawn a lawi ding lang cang la ti thei tikah khoi ka lam hla ka motor kai mong inn ah ka rak lo cia a hong lut inn ka ram teng ka don cu ka um lo cun a tha chia cang cu ka pawng te thu rak na kan cawm tu ti na si ti a liang te hna ka hmeh piak cu ai lawm ko hnga lo ma pa vial nih hong ka tuah seh ti ti pa nih huam ve kan nu nih hong ka tuah te hong ka tuah seh ti pa vial nih huam lo ka van tu hnga lo te mu kha tampi kan cawn lai ca khan ka van ka van lan tak pah la nupi le ca caan pek hau va le ca caan pek hau cun fa le ca zong caan pek hau Pathian ca zong caan pek hau cu 17 ah khan Kawlram ah kan tlung. Kawlram ah kan tlung Kadra timi khua khan kirpa 24 hour din ding kan si. Visa ka lak le khualeng ka chuahpi na ka fale kha. Hotel a mak takmi ka hlan le ziku ka um rawl pawl kha zelo kha um cu ca ka la lo ca ka ti. Ka fapa hniang pa Steven hi thluak ṭha tuk le papa na fim khawh ning hi ti zia ka ti le. Ahi Muslim ram kanmah Laimi zong ka han kal pek la lo. Hi tluk rawl ṭha ziku swimming pool um fawn hi tluk hotel na kan tlunpi ti an i lawm tuk kha bantuk hna zong nan cawng ve la cu Norway ko ah ngang ko um ding si lo cu nan vacation sau tuk hi o dizat kan nan ti kha sau tuk kho kha chung kan to New York na California nan kan kan tlawng la si lo le Norway ram zong ah hin ti Oslo i hotel tha cem na kan nan riak la nan fale kha ziku swimming pool an i lio la cu nupi le fale kha thinlung he thlarau he damter caan pek hau cu Pathian ca caan pek Laimi cheukhat an nutung nutung pawl nih ka chimmi cu nih chuak ngai zong si pa cu kei kan pa cu te kan van i bak hin zei tuah thik lo ma telephone hngep hngap zoh vau rong hei ti laipa kuzung hei ti Facebook hei ti pawl zoh thluahmah ka nupi hi ai hngilh maw hngilh lo ti zong tuak ti hlah Ihkhun cung hi cha chairman ṭhat lonak kong ceihnak si lo. Ka khin khi fam ani chung ni chung ti si lo cu nangmah kong ka ceih ko. Nangmah kel lo man khi tuak lo si lo maw? Hmailei kan fale kan vision ceihnak ding, nupi le ban tlinhnak ding. Kan duh tuk e kan dawt tuk e tinak hmun si cu. I siknak zong si lo. Nu le va kan i duhnak duhnak tlinter ding simi khi pakhat pa le bang si ti a mak lo ning an nu hi an nu nih a ka chimh. An pa cu Pathian rian ṭuanmi sinak hin an member kha an fat ti ca khan ti taksan rian ṭuan ci pa zung ah rian ṭuan pa tlai pi a thomi si ti cu kei kha zinglei pathum bak in ka tho zinglei pathum thuar tuk cu a ti cu an nu nih kan van i bak hin mirang tarin ngai le a than khawh ning mak ti cu tuk hmanh kan pa thaizing pathum tho ding ka si din deuh van ti a thin hang choi ti cu bantuk bang na saza ṭuan ve cu tuak hmanh fim ah cun ti rian kha chawk an i tuah piak i tuan teng hil ter ding si lo ma herhmi vialte chawk an ding si lo ma kha an nu nih hin a ka timi cu ti saza pa na phungchim i kan pa nih ngai ve se ti ka duh tuk nan nan nih pawl phungchim zong ai tim lo ti amah kha cawnnak sang mi cu cawnnak mi mi ta zo ngaih duh ti lo cu tuak hmanh saza lian i chumbawi ka thin han cemi cu ti cawnnak sang sang pawl kan phungchim hi zei thalo hnga ti ngeih ve an i tim lo mi hi ka thin hang tuk ti cu. Cucaah na fale ca caan na pek lai. Ziah Korea kha kan ṭhut lio Korea nomnak kong ka chim na ko American fa zong nih Lai fa zong nih Korea hi kal an duh dih cu. Atu zong kei ka kalpi an i nuam tuk le kal rih lomi ka pa tam tuk tak rih kan kal rih hau ka ti cu hi. Aw kan kalpi ti hna lak ti ve. Nan kan tlawng la kin kiba mu. Thlarau he taksa i nuam ding si mu. Cuahcun mu ihkhun cung nan ih tikah telephone lawnglawng na zoh tak ti la lo. Si lo maw? Nupi le ning hi an mi ku ku lo ti zong tuak lo tu ti lo cu ka khin ti a thlim den a thlim la mu dawtnak ten tu la cu le a sau tuk sual lai ca khin ti ka van lan tak pala le vei ah chungkhar ah tlau timi cu kan umnak a sau deuh deuh tikah chungkhar pumhnak zong tuah ti lo thla zong cam ti lo nupi le fale lu cung zong i kut chuan huha ti lo thlacam ti lo mu mah cu duhsah te tlau ti si cu. Rian lawng tuan te thawh tlai pi lengmang ka tlau cikcek. Kan nih Laimi cu Pathian lo kan nung kho lo. Sifak santlai lo tuk kan ti kan si ramdang ah kan phakter tu zong Bawipa si cah khan Salm 127 ah kan hmuhmi cu relnak pakhat ah Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak santlai lo a si. Bawipa nih khua a ven lo ahcun a vengtu hna hngilh lonak um lo um, um lonak santlai lo a si ti. Bawipa nih na inn an ven piak a hau, na nupi an ven piak hau, na motor an ven piak hau. Kha bantuk kha mu venmi sin amah kong na buai hau ve cu. Cu ruangah khuasak tintuknak ca fak tuk i rian ṭuan le ti tuan ti thawh tlai pi lengmang zei ti santlai lo an si ti. Cucaah nan innchungkhar kan innchungkhar cio ah zarkhat ah ni sari vum si kaw zan li tel zan nga tel chungkhar pumhnak punghman tein tuah ding. Fale mai khubil ṭi ding, balca rel ṭi ding, tangah ka chim te lai. Zeicahtiah Pathian nih a dawtmi hna cu ti an i hngilh kar ah an herhmi pek ko hna ti. A va mak dah. Hngilh kar bak ah thluachuah pek dingmi pawl zei? Bawipa nawl ngaimi pawl. Kei zong khual ka tlawng tuk i ka hong tlun tikah ka fale voi can can si keimah nak sangpi so. E pianthar zan piangthar cawnpiak hua lo felte van um tikah cun hihi hngilh kar thluachuah. Inn ṭha kan herh Bawipa nih van pek, motor ṭha kan herh pek, e lungre zong thei fawn lo. Hngilh kar thluachuah pek. Kha a sau tuk sual lai caah. Cucaah rak i tuak ve ko. Thlacam huha lo, Bible carel huha lo, chungkhar pumhnak tuah lo, rian ṭuan thideng lawi santlai lo ti hi. Chungkhar pumhnak tuahnak kan tuah cang le fel tein kha ngai hmanh in ka ram ah ka dir i innka ka kingh. Aho si ah an si ah ka aw thei i innka a ka hun mi cu an inn chungah ka lut lai i an sinah rawl ka dum lai i amah cu ka sinah a dum ve lai ti. Biathlam a ngan pathum relnak puk zei ka si. Nan inn chungah hin an sertu hna nan Pathian ka si. Hong ko upat u ka nawl ngai u. Bawipa kan inn chungah um ko ti thei le ti. Ti nan um la. Bet ṭhalo zong na chim ngam la lo. Na van thawh bak hin dah Bawipa ka nupi dam tein na thawhter kai lawm tuk ee. Ka fale dam tein na thawhter hna. Laitlang ah TV kan nei bal lo TV na kan pe. Norway dollar kan hmu bal lo dollar na kan pek ram ṭha na kan phakter. Kai lawm tuk ee na ti thluahmah lo ka ti peng ve ko cu te. Kan inn khi ka he le dawh thluachuah ka pek cu. Ka motor engine tiang khi thluachuah ka pek dih cu. Kha ruangah kum 20 te hna ka mongh ve cu ka motor hi. Kei cu an kal khawh ti lo lawng ka hlonh cu. Pastor pa he nan inn ah in riak hna seh or ka in riak hna ning le ti inn thiang te nan tuah lai zingka kan tho lai breakfast na duh maw nan kan ti lai zei ruangah nan kan upat cu te Kanmah cu chim tuah hlah ca. Jesuh pi kan kan in chung um ko ti van thei tuah ca. Lawmhnak lawng pei na chim zungzal ko lai cu. Hihi van sermon ah saupi ding si. Cucaah ka hin chungkhar pumhnak kong tlawmpal Dum na tuah tikah khin ti hi kan memphek na cin, hamhuai na cin, mai an na cin, apple na cin, kul lo khar lo ti toi len kal tak tuah ca a vai vuan pe eh ram ni ni kei di lai. Na fanu kha ti toi hau, na fapa ti toi hau, na nupi ti toi hau, caw vuat an hau, zia an tlainak ding a te. A zulh awk lam a simi kha ngakchia cu cawnpiak law ti. A upat tikah mah cucu a pialtak ti lai lo ti. Phungthluk bia ngan 22 relnak paruk ah ngakchia te an si lio hin zohchun awk tlak tein nun piak law thlarau le biatak in a chungah luhter. Pathian thlarau chungah luhter khamnak thawngṭha chim zoh hmanh. Kan umnak nan umnak ram hi tangruk hrawng an sia sek ko an cawnpiak hel tlak dang cawnpiak hna cu. An tuah te ṭung la le na an pawi sual la tiah minak pawl le bang cu an fale si chun na cu tuk. Zawng in minung kan chuak an ti hoi cu ei. American khi kan ni umnak khua le bang khi democratic lei ko an zual tak nak cu. Zawng in minung kan chuak lo ka fa nikhat ni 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 ruk ni ah Pathian minung kan ser hi o hi. Chera chi kan pek la ti kai tial hi. Na nu na pa nu pan la ti ai tial hi na hmu ko lo maw? Ho rian pastor rian si lo nu le pa rian. A zulh awk a simi lam hi hell kong ai tial hi nu le nu pa le pa sualnak tuahmi cu Pathian pennak chungah covo in ngei lo ti um hi nu nih pa thil tuah mai hruk lo pa nih nu thil the mai hruk lo na hmu maw hi na cawnpiak lo ni cawnpiak la dawtmi u le nau hna atu ning te kan dai thlan ahcun ta generation hrawng hra cu kan lawh te la ka timi cu kan fale pawl nu le pa ring lo ni chuah pet ti la kan lo la hi a zulh awk a simi lam tete kha ka fa ngaihthiam nun kan ai tial hi aw toidon nun ai tial hi aw chiara ka thulo na pek lai na thok ve lai maw na thu so ko la thla thatin tuak Pakhat le pakhat i pumh hmunkhat i pumh le hmunkhat i i pumh lengmang kha ngol hlah usih ti. A cheu nih ngol man na selaw ti kannih cu i forh chih hna usih ti. Ah Hebrew ngan pahra rel ko lengah chungkhar pumhnak tu hi ngol hlah u ti si hi. Zarhpini biakinn phak kan i zuam peng lai cu. Zeiruangah zarhpini ti hna biakinn phak ti lo i ti rianṭuan i ni sawh off timi khi cu kal ning hman ti rawk patnak cu a um tu ning a non nok dih kha cu a sau tuk sual lai ca chungkhar pumnak na tuah tikah ti na fale ka kham si na la kan rak thei cio lo kan experience tam kan fale ngan tuk cang ka thiam tuk cang cu a cheu cu an thei lo le ti chungkhar pumnak tuah tikah Bible caan rel le ti si kan thok cu le tuah la lo ka chim ngai lo mi fa man ka fa chim na ngai tuk e chungkhar pumnak na tuah tikah mini 40 nga lot bak hlah an huam lo ngakchia nih na fa nih eye contact a tuah lo i ti ti tuah cun eh a rawk pa cang ni thela aw inak khan lawng ai khum peng i fa nu le pa sin a thut ti lo cun eh rawk cu ma cang Australia zong ah kan naupa pakhat cu a pa nih ka fapa hong ka cawnpiak ti le a fapa cu ka cawnpiak ka pa chungkhar pumhnak tuahpi a kan sik tuk le ka huam na shai ti lo ak ti cu Tha te nan van kan van ruah dingmi cu khi hna pawl kan fale thi kan si van i tuak hmanh nang le kei le bang kha fale man cawnpiak ngam ding ka si lo he kei zong ka fale cawnpiak ngam ding ka si lo ka ti cu ka rak hrut tuk le cun pastor zong na si lo evangelist zong na si lo ca ti i lai ro ra i lak hruk i Bible hei kau khin tuah ve hlah ning zak lo maw a phung si lo pulpit cungah thawng chim in fial hna le khi bantuk hin daw Bible study ni tu a cheu nan u thla nan cam he chat i pek chat eh i sik nan nei chu tuzan cu Bawipa ka fale hmai ka dir ve lai Bible ca ka relmi hi ka cawnpiak hna tikah ka lei ka hmurka na ser thluachuah ka pek piak ka dirpi ka chimpi timcia tin um la a cheu cu ti tuak man zei thlarau zong nih hui hu lo ve lo i van diri Bible van ka hei dir hei chim ve so pa len hei cawn piak in nu van thut nu le van dir ve sik ve a sau khawh ding aw na tuah la lo tawi tein sau tuk tuat an rim cu an ngakchia cu na phut khawh hna nan ti tlawmpal kum 14 kum 15 khin an fuam ti lo khakha nu le pa zong kan thiam lo tuk ai tel cu hi Kha ruangah khan a thiam lomi kha sual phawt si loin a thiam cangmi le a tuah cangmi nih kan timi te nai cawn ve la cu. Cu maw? Na fale hna an i nuam tuk lio game nih kah zin an tu lio khin van ngol zok hong na ti la lo cu tikin na ti cun ti a thi hang la ti na chim hi kan lut la kan chuak la cu khi ka fa van i play ko rih law khi khi ka rong rang nazi ka rong kan pum ah kan i thok te la ti an theih tuk khi khi kan ngol la ti theih ve tuk in ka fale an theih tuk ve cu kha te khan se le ti cun fale zong hi deh hlen ding an si lo ka rak hrut tuk le ka rak deh ve hna cu chan ten si lio khin ka motor khi ti a si dih khan thep mi cu a van thep le Ephraim nih papa na ke si fill up hau ti cu ka fa tangka ka nei lo kai ti sual lai a nei lo bak ah ka rel cu kha cun kan van kal le datsi sa kan van mong cu papa zi na mo zi khali khan mo datsi ne tangka nei lo kha mong hla mong hla ka ti cu anu nih a ka thah lo long si her lo mi na chim ti li cu li in phisi nau cu hei na ka tu na thei maw ka fa na nu nih neih ko ka ti ka rim bak fale sinah hin eye contact bak tak bak an cawnpiak hau cu hi ka lei fale cu lai lei fale bantuk si lo cu aw Fale chimh in ngai lo timi nu le pa kan thiam lo tuk he kan tuahsermi a ṭhat lo ruang he ai tel dih cu kan daithlan mu. Cu ruangah khan na fale cu ti an no rih lio ah chimhring hna ti. Cuti na tuah lo ahcun an rawhnak dingah na bawmh hna si ti. Phungthluk bia ngan hleikua relnak 18 ah na fale an no lio ah cawnpiak khawh an si lio ah ṭha tein na cawnpiak hna lo ahcun na daithlan ahcun an rawknak dingah na bawmh hna bantuk si ee ti. Keimah cawnpiaknak si lo Bible cawnpiaknak si hi. Kha na tuah ma tuah lo rak ka check ko. Dr. Bawi Thang khi a naupa pa siang nupi le ka nupi unau si sangkhat zong kan si inn pa te si ai tong pengmi kan si na cu lungthin zong ai theimi a chimmi kan i chuak ngaimi si ti fale hna hi ti hell tla ding ah tampi nei hna hlah u ti ruah cu si cu na fale na nupi khi zoh hna lo ti mei al chung bak a tlak ter hna hmanh hu lo ah hngilh awk ṭha lo cu a cheu cu nan hngilh hluahmah ko si khur ngai si ve ka nupi le ka fale kha an hngilh lio ka zoh tawn hna le ti ka ṭap tawn caan ahcun e hina ro hina ca ka nung si lo maw daithlang pathlok din ka ngah lo fel taktak thlacam ba hina ca pe ka nun cu tuk patak ka nung kholo ti ka hi ka kuai dih tawn cu cucu sani he atu DC sani he khi mu rawl zong ul bak mi cu an bu ah khurse ka tuah le hasia pa na chim mi ka ngeih lo wim ti lo ti hi te hi na chim bal lo ti na van chim le ka hnar no bak ka tam thluam ti nupi le fale ca fel tuk in nung ding ka si aning hil lio ka zoh na ti ka celh bak lo ti ve mu kha a si ahcun ti na fale cu an no rih lio ah chim hring hna cuti na tuah lo cun an rawknak ding na bawmh hna si ti cun Efesa Efesa ngan paruk relnak pali ahcun nu le pa hna nan fale kha ti an thinlung hna seh tiin ti hna hlah u ti na fa khan pumhnak chungkhar pumhnak na tuahpi tikah a thinhan ding bia chim hlah chungkhar pumhnak tu ah zeitluk in dah a nomh ti thei dingah na tuah la cu ka fale nan Bible ca van Bible ca hrawm ngah lo te pakhat cio neih Bible ca kha relpi ṭhutpi kaltak ngah lo te ṭhutpi relṭi van rel di bakin mu lungfian lomi i ruah ṭi si lo maw cu khan tuah ding si cu Bible ca rel hrawm zong ah lo cu cu lawng si lo cu zeitin an lu cungah Nazareth khua Jesuh min thluachuah pek ani nak khan ah an chantling tiang thluachuah pek dih ani nak khan thlarau chia dawi piak dih ding si aw ka fa sianginn ah zeidah na tonmi si na pa hong ka chim tuah Pathian na umpi na nu hong ka chim tuah thla kan cam piak lai mu bia zei bantuk sepzak na thiam lo straight mi na nei maw lung le thei mi na nei maw ti ding so kan hawinu kan pakhat nu kan fanu pakhat si ti Laitlang in upat nawn hnu nan hong ra an hong ra le hum kursi tu nak lam hla pi na hong i pum ve chungkhar kong ka van cawnpiak hna tikah a ṭap ka nu le ka pa hi cawnpiak ve hna lo ka duh tuk te zia ka ti le upat nawn hnu American kan phan le sianginn kan kai tikah hol hol hi kan duh ning kan holh kho lo kan aw lai pah ti ca kan te lo straight a tam tuk pressure tam tuk ti inn ah ka lawi le ka nu le ka pa sathat mi an si le sik lawng lawng a si ti cu inn ah lawi ah sik sianginn ah lawi ah sik ka straight tuk ti le ka thinang ti le ti Jesuh kana bedroom ah ka lut le zi he nu kan nu le pawl nih vei tin hnawhnak spirit kha dur lian pek la ka din thlu viar ti cu thi bak ning ka ti ti. Pathian nih ai ning lo ti le ka luak chuak tuk ka celh lo ka dang kai pawl ka luak viar ti cu. Nu le pa nih si kho lawng thiam ding si lo cu. Kan fale kan one man hlam cu. Kale state kale state kan aw nih kan fale lawmhter lai. Jesuh min thluachuah pek ka fa siangna zi bantuk lung theihnak nei maw? Thla kan cam piak lai na pa ka um hi ṭih hlah. An lu thluachuah pek ning si. Maw? Ka fa zeitin ka chon ah ka lawmhter lai. Ka nupi zeitin dah ka chon ah ka lawmhter lai. Ka va hong lawi lai zeitin respect ka pek lai a lawmhter lai. Hngalh khawh nan i zuam lai ti Bible nih zan ah ka cawn cang kha. E oh cu hna i a nu le pa zong cu an inn te ah khan an kau le ka va kal ve le atu cu an ka tlaihchan in khro lo nan ka tlaihchan ve mu. Cu kan fanu cu Bible siang kai na duh maw ti ka duh ti. Jesuh min thluachuah ka pek ti Bible siang kai dih ve cang mu dih ve cang. Kha siah cun nu le pa hna nan fale kha an thinung hna seh tiin ti hna hlah u. Zeiti Khrihfa ziaza le cawnpiaknak tu in ṭhanpi ṭhanter hna u ti. Si khi ṭhatnak si le ti ka nu le ka pa nih ka pa cu sik hmang lo. Ka nu nih a ka hro cer tak phar vi ka huai la ti ka ṭha hlei lo. Fa kan petu Pathian lungton ah khin kan fale cung rian ṭuan cu. Keimah Ephraim kong ka chim cang kha. Cucaah cun Khrihfa nuncan ziaza ka zia bak hi i cawn hna seh timi kha nu fanu nih hin ti nu le nu nih cawn cu fapa nih pa le nih cawn ve cu aw si maw kei ka fanu zong hi a nu nih ei lo paoh ve lo na fanu zong hmanh nan i khat bak ko hi ka ti a ka ti ve le na fapa nan i khat ve ka ti aw si ko ti cun mu hi tin ti Deuteronomy ngan paruk relnak pali panga paruk pasarih pariat pakua mu Titi. Thei hmanh maw Israel Bawipa hi kan Pathian a si Bawipa lawnglawng hi. Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak le na ruahnak dihlak le na na ṭhawnnak dihlak na dawt lai ti. Cun a ti. Nihin ah kan pekmi nawlbia hi kha ka fa Pathian pahnih kan nei lo pakhat te lawng kan nei. Cross ah vailamtah cungah kan sual leiba vialte kan champiak kan tlanh. Cucu nu le pa zong nih kan cawnpiak hna. Biakinn zong cawnpiak ve hna lai mu. Keimah hmuh ning ahcun biakinn hi a bawmtu, a biapi cemmi cu innchung hi. Zeiruangah biakinn cu zarhkhat ah oi khat or oi hnih kan phan. Innchung cu ni chiar zan chiar kan nung. Kha ca khan chungkhar hi nun cawnnak ṭhat biknak. Cu ruangah mission eh innchung kokar mission rian ṭuan ai thok ve cang lai cu. Mission rian timi hi Pathian nih Jesuh in vailamtah cung a thok nan a taktak ah thlanglei le tlang khoka si lo cu innchung nai thok cu. Thlanglei lai tlang nai thideng i mission thlah Kawlram na thlah chungkhar na piang thei lo mi misual na nei zir zuar. Khrihfabu chung na hel ta ding nei a nga lo te khi te lei tlawm deuh hi ka tam deuh. Cun nihin ah kan pekmi nawlbia hi na lung chung an riahter hna lai i ti na fale ka fel te na cawnpiak hna lai ti kha atu kan cawnmi ngei nu ma kan chim lo tu zan bakin nupi le fale cungah tuah colh. Na cawnpiak hna lai ni chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na chim lengmang hna lai. Cun a tang ka cu van um ko seh, na kut ca chinchiahnak ca na innka tung tiang na ṭil hna lai ti. Chim duhmi Israel mi kha Bawipa nih an ka philh an ka thlau sual lai ti khat te bak kha nawl pek hna seh. Nan innka cung ah nan ṭial lai ka khan nan ṭial lai. Nan mit le nan mit karah chingchiahnak caan si lai. Fel tein nan cawnpiak hna lai ti na cawnpiak hna maw rak i check ko. Na rak tlolhmi tam tuk ko lo maw? Kan fale an ṭha tuk remruam ka timi cu. Cu hnuah hi ngakchia tete pakhat khat hi keimah an ka zumhnak in a pialtertu hna cu an hngawng ah facang rialnak lungtum nganpi i thlei hna selaw ti rili chungah peih hna selaw an ca ṭha deuh ti. Mathai ngan 18 relnak paruk ah ale a chim duhmi cu phundang te sinah keimah nih phundang ka mer sin nupi le fale vancung kai pi tu si lo in ti thluachuah tu hel tla tu na si ahcun mi nih sila nangmah tein i tim le pei thi be ti nak si ko la cu tuak man an ngawng ah i i tem hna sila ti cu mi nih tem zong ka chim lo cu ti anun khawh ning hi mu Cucaah cun Bawipa fale hna, oidang bantuk nan kan tuah ti kan si ti lo cu. Chungkhar chungkhar i ti ahohmanh nih kan hmuhpi lonak hmun in nu le va dawt kan cawnmi ngaihthiam upat kan cawnmi vialte kan fale cung kan tuahmi vialte khi ti ahohmanh nih kong i chim hau lo khin ti biakinn ah kan fale a lang kan zia lang Khrihfabu a luang rianṭuannak tiang a luang miphun a luang cu chungkhar kan dam lo ahcun pumpak kan dam lo ahcun Khrihfabu zong a dam lai lo miphun cu chim hlah. Dam lai lo. Hi ka ṭhumi kan nu le kan pa vialte hna hi na nupi na daw maw in ti ning law daw na ti ko lai cu. Hiti dawt cu hapo nin dawt ko hna eh Pathian thei lo bak zuri zong nin dawt ko hna cu keng zong nin dawt ko hna cu. Asinain ti dawt timi zei kan ti kha pakhat kan chim cang ka pahnih. Mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmhnak aunak he an zun lai. Ṭah buin thlaici aa phorhmi hna nih lunglawmhnak lasa le facang phal phun in an kir lai ti. Salm 126 relnak panga cu zei nupi le fale ca mitthli tla bak in thlacam. Kan nupi le fale he buaibai nu hmanh nih rawl an uli pa pasal Nu nih voi khat thla cun voi nga cam awk si lo maw? Kan nupi nih thlam te ka duh lo. Kan Khrihfabu zongah nu nih thlam te ka duh lo. Zeiruangah pa cu a ṭhawng pei nu cu der pei cu. Mitthli tla na fa na fanu ca na mitthli tla bal ma thlarau ca. Mu na nupi na fale ca mitthli timi i ṭahter nga ma hlah duhsaknak a fak tuk i maw Pathian ka fale an zatin van cu an kai dih nak hnga thlarau an co hnga la mitthli tlan thla cam tuah na mitthli a luangmi man cu na zun te lai cu kha kha van kal tak rih si pasal hra Job cu aw fa pahra nei nu pathum pa pasarih raithawi chan a si ca maw Pathian Bawipa ka fale hin ka min nih hmu lo kara a vol zong nin vol sual ko lai sihmanhsehlaw an pa nih rai ka thawinak ka cohlan piak lo ti sa pahra tha Pathian nawl piak an sualnak ngaihthiam na khoi kan mu Job a ngan pakhat relnak panga Ezra ngan pariat relnak 21 ahcun Ezra ngan pariat relnak 21 pasal ṭha cun kan Pathian sin in kanmah le kan fale hna ca le ti kanmah le kan fale hna ca le kan thilri vialte ca i ti na neihmi na motor ni le lo na thilri vialte himnak ca dingah cun kan thinlung kan ṭhumh khawhnak hnga ti na puarhranmi vialte ṭhumh khawhnak dingah Ahava tiva kam ah rawlulh thlacamnak kan that kan thlacamnak Pathian nih a kan leh ti ho nih Bible nih na nupi le na fale ca na mitthli thla thlan bal maw Pathian nih an pek ciami na thluachuah a himnak ca dingah keimah Bawipa zaangfahnak thawng tein ka motor ke tiang nawl kul lio thluachuah ka pek kan inn khi ka hel dih kan inn chung thlarau chia vialte ka dawi dih Bawipa zaang Bawipa nih a ka zaangfah zan ah tho la fak pi na tuah zan men thoknak kip ah Bawipa hmai na lung cu ti bangin bung ko hna bung ko na fale nunnak ca na kut thlir thla cam ṭahnak hla ngan pahnih relnak hlei kua zan ah tho law na thinlung bung cikcek law na fale na family ca thla cam tuah nu rian pa rian a pahnih ten kha van kal ta rih si a caan zong van sau pah cang okay van sermon ca tam tuk ding si caan ṭha nan hmumi popo kha ṭha tein hman i zuam u ti Kolosai ngan pali relnak panga kan nun lio tein Khrih he innchungkhar kha nu le va daw hna i ngaithiam hna si Pathian he nung ṭi hna si fale he i daw cikcek hna si timi kha a sermon kha a sau tuk lai cem ko seh cun Efesa ngan pali relnak 27 ahcun ti khuachia caan ṭha pe hlah u ti nu le va i sik khuachia caan ṭha pek Bible carel lo khuachia caan ṭha pek Bible carel chungkar pumhnak thu i ngaihthiam i dawt Pathian caan ṭha pek felfai tein kan nung lai a sau tuk sual lai ca kan pale vialte hna biacah kan duhmi hna cu ti kanmah bantukin evangelist nan ṭuan khawh lo lai lo ca le pastor zong nan ṭuan khawh lai lo ca khan Pathian nih an pekmi nupi le fale innchungkhar lo chungkhar te kha mah kha ca temtuar le nun pek kha mission rian ka ṭuan ramui ka kal ve fel tin a ṭuan la nu zong nih na va nu kong cu kan cawn ve lai na va le fale ca vialte na tuarmi kha mission rian ka ṭuan ramui ka kal ramui kalmi an thah deng hna khi te an zap kan nu le pawl nih an chim an thi deng te a thli te nan pe mu thai ve pek vok hna va tha ve i ka kan cawnpiak si cu vuak tha pen tim hna cu kibu pen tuan cu na va ca na tuar mi na nupi ca na tuar Pathian ca ka tuar ka tem tuar Australia pakhat pa cu Kawlram ah Kawlram hong rami si le Kawlram Bible siang kai mi si sapa ramdang si fa kan nei cang Bible le kan pe kho ti lo Pathian rian ka tuan kho lo ti cu kei ni ka ti mi cu e Fa pathum na nei nupi pali hi hna ca na nunnak pe law mission rian ka tuan ti ko. Mifim si kai lawm tuk e fel tein ka tuan la ti. Mileng tampi na nei dai ca kan lawi tak lai mu ti. Cucaah chungkhar nupi le fale ca nunnak pek in Bible te thlacam kar hlan ka Rammui ah mission rian, chungkhar mission. Kan nu le zong nih kha bantuk na tuah ve lai cu kha. Cucu nizan ah kan rel lengmang. Kolosa ngan pathum, ami 23. Zei thil nan tuah paoh ah minung ca si loin Bawipa ca ka ṭuan ti lungthin dihlak an ti daithlang pathlok ti ma fel taktak nunnak pek in nupi le fa ca mission ṭuan. Bawipa nih na temtuar man rawl nu na fal ca na tuar man kha an pek ṭhan lai ti. A mi ca chiahmi laksawng an pek lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha si ti. Cu hnu ah kei cu ka thiam lo ee na ti tikah kan thiam cio lo ka ti kha zei kan tuah lai. Solomon hmanh nih sa thong reng lo thah hnu ah lamhla pi raithawinak a pekchanh i raithawinak tangah a thaba tuk ai hngilh lio ah Pathian nih chawnh. Ka fapa Solomon mah vialte fi eh eh raithawinak na pe mi dah duh ti. Israel mipi hruainak dingah leidip zat an si. Ho nih a hruai khawh lai? Hi hna hruainak dingah hin hngalhnak le fimnak a herh ti. Bawipa nih zei ti? Eh ral teinak ca se rumnak zong na hal lo. Na ka halmi fimnak le hngalhnak kan pek. Vul siangpahrang dang nih nei bal lomi rumnak minthannak zong kan pek chih ti kha. Cucaah Bawipa nupi le fale na ka pekmi hi hi hna hi keimah duhning keimah serem ding si loin nangmah duhning tein ka hruai khawh nakhnga fimnak ka herh ee thlarau fimnak Bawipa na hal la cu a hal bakmi ka si ki hi. Bawipa nih bawm lo ti thiam na lo minung nih cun ti thiam ko si lo. Jemangan pakhat relnak panga cun fimnak a baumi na num ahcun Pathian sinah thlacam sul a pek ko lai ti. Bawipa zeitindah hika Khrihfabu ka hruai lai? Thluak man ning hmurka man ning hong ka hong ka hong ka chim tuah. Kei zong ka thal bak ka thiam bak ve nupi le fale kong ah mu. Kha innchungkhur khar ah hin hodah ai toi dor bik hau ti cun pa. Na kun lo ahcun na fale keng kai kho lai lo. Sal chin ai thim ning si aw. Ma cucu Marka ngan pakua relnak 35 Jesuh cu a ṭhu i a zultu 12 na cu a auh hna i a ngan bik si a duhmi cu nauta bik ah le mi vialte sal ah aa chiah hrim awk si ti. Mah cucu toidor nun kong ka chim i a sau tuk. Miphun ca Khrihfabu ca ka chim tawn. Jesuh pi ai toidor tuk va si kaw. Innchungkhar ah sal sinak nai thim lai ti tikah atu hi vawleicung Laimi lakah khual ka tlawng, family kong ka cawnpiak hna, hetchet tiah zumtu nunning a hmaan lomi thluachuah mu lomi hetchet ka cawnpiak hna. A si necktie he sute ka dir tawn. Innchung ah teh ee ka va tlung le ka fale tlangval hi anmah te kheng ai ṭawl mi an a ngakchia te nu nih a ṭawl ter hna an i ṭawl peng. Ka fale ka hong tlung cang, nan kheng te ka ṭawl lo nan chiah lai mu kan ṭawl piak dih hna lai. An ke ka zoh an kutdong ka zoh ka fa na kutdong van chuah. Ke peruk dengmah hna si ve cu pe nga le lema pakua na kutdong te van chuah tuah ka van riam. Papa hi tuah lah kan tlangval cang ti hmai le nan i cawn ve ding kan tuah piak mi hna si. Lume ka thiam caan lu ka me ka va tlun ah nan thil thuam an tet deng cang maw? He ka tuah dih si lo maw? Ka nupi nih a ka ngai tuk ca keimah nih tikholhnak nganpi kan nei thiang te a tak pum tein ka kholh dih. A ka tin zong ka riam dih. Ek in zong ka ṭaw kan motor ka kau dih ka tuah dih. Oil ka cheng piak hna khual ka tlawn ka chiara chi ka ding special ka chiah piak hna cu te zei khet tangka hlo ding ka chiah amah nih beng kal hau lo cu bantuk in chungkhar cu nuam lai maw? Motor pathum te kan rang dei ka fale motor mong hlan zongah datsi khat tein ka rawn dih hi na mong lai dih hin ka khan na rawn lai lo ka khan na mong lai ka khan dih lai cu cu ka hong tlung te ko lai. Sal sinak kan i thim cu chungkhar ah pa bik cu sal sinak nan i thim lai. Cucu zei caah na fale thluachuah caah keimah non nok mi te lo Pathian bia kan chim. Vale hna nan nupi le kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u ti cu kha Kolosai ngan pathum he kua na nupi kha daw law awhrang in chawn hlah ti. Lai pa cheukhat nan awhran ning khi tuak ma ke zong si ve cu ka rak hru lio cun cu ruangah awnem hman kan nan cawng lai ti si. Na nupi na dawt lai ti si. Pa nih sala eh nan nih patung hna zong nan nupi le he nan um tikah annih cu a der deuhmi an si kha philh hna hlah u. Cucaah bia nan chimh hna tikah hmaizahnak ti nan chimh hna lai i Pathian pekmi laksawng nunnak cu annih zong nih an co ve nak lai ti. Peter kuat khat a ngan pathum me pasarih ah nan Pathian nih a kan ser ding te nu hin der deuh pa kan ṭhawng deuh. Cucaah cun bia nan ruah tikah nan si hna lai nan hro hna lai lo. Awnem tein ṭihzah hmaizah tein chungkhar pasal ṭha nih cutin kan ti khawh cu. Kan innchungkhar hi lawng kan sinak hi thlarau lei ah vawlei lei ah nan pa pei thla ka cam lo tuk cu. Nan ca ka mitthli a tlami tlawm tuk rih cu. Ka nun pei zohchun awk a tlak lo tuk rih cu. Keimah ruangah si kan ti. Kan nupi le kan pu hna maw nemam nemam pu kan duh lo. Fale pu kan duh lo. Kanmah kan i pu. Cu Jesuh nih kan fial cu. Cu ruangah cun pei sia ṭial zong nih hla sak kha pal lo zongah ka pal tinak ti kha sual lo zong ka sual tinak. Cu ruangah kan pa keimah chambau ruangah si na ca thla ka cammi tlawm tuk. Ka fale kan nu keimah chambau si. Australia ka kal i kan nu u ukip ukip nih khin home crusade na kan tuah la ti si. Ukip cu thlacam tuk mi si ani a ka kawh ning ah khin cun zei si uling ca deuh ah khin ti a fale ca ti ka van cawnpiak na ti ka vancung pennak bing telet ka van cawnpiak te aze keimah ca mi na rat ko hi ti keimah cu thla ka cam deuh ka ti ngaihthiam nun ka nei lo ti ka va nih ka nun cawn ding um lo ti thla cu ka cam tuk ti Baibal ca zong ka rel bak ti ka fale ca thluachuah phur ding kai tlak rih lo ti a ka ti mi keimah hnu tu ka nai pian thar nai pian thar le hi na si khawh ti ani le bang cu van sai ko ning le ti zei thelo khan an nau cu ka seleng ka dawt ngai cu Melbourne ah ka va kal cu an mah le kir ṭhan ning so an motor kha a sen mi kha a rak ṭawl a thi mang a fale nih zia ka nu motor na ṭawl bal ṭung lo zia ni ṭawl ti eh na pa chum ka motor hnom zong a rem bak lo mi kan rak thei lo kan mah bantuk pe kan rak rian sual cu ti cang cu kha Kei cu nupi hnomh zong rem lo mi su. Mu fale hnomh zong rem lo. Kei atu Australia khin tami nu le pa an ti le an khua ka va kal rawl zong ko an in chung lut chuak cu America an ra kan in crusade kan Khrihfabu crusade tu lio khan dawr ah rulo pi ni tong cu eh tami nu le pa kan nan phan ma ti oh Indiana nupi ṭhit puai kan rak ra ti le tu chun hi kan Khrihfabu crusade ka tuah i a dong ni chin ni pu ve la ti oh kan i pum lai pum ah pei DC zo ah pei kan ra cu an ti cu kan van i pum le pulpit cungin e hi na hi an khua ka daw cem tu ro ko tu kei zong nih ka dir hna sunlawinak ka pek hna a dih bakin DC ah restaurant a ṭha bik mi ka kawl piak hna avan ti mi cu ka motor van hon le thiang tuk ai ka fale zong hna thiang tuk kan thiang tuk le a chim mi cu e na rak kan cawnpiak lio khan na chim mi lawng te si ti nang hi a pio tama salo a lo tama a tuah tak bak min si ti na motor thian ni na nupi na fal thian ti kha kha kei ka kal ning bak su motor hnom zong rem lo ki cu nupi na hnom zong fale zong zong kha kha ama nih timi cu hoi dang cu ti saza te kan mah nih rawl kan kawh hna le kan upat nang hin nangmah nih na kan upat chin ti cu rawl na kan dang chin ti cu ya nan khu pe kan nan kan dawt ve cu kha cu van kal tak si lo cu ruangah khan lehnak nem nih thinhunnak a damter sihmanhsehlaw biahrang nih thin a phawh mifim pa le nih hngalhnak karter sihmanhsehlaw mihrut nih pakpalawng bia chim ti phungthlu bia ngan hlei nga rel pakhat ah ka fate a thinhang rua na ti si ahcun na daih piak lai ka nupi thinhang cang ti thei dai tein na thinlung na chuah lai aw lehnak nem nih thinhunnak damter ti biahrang a thinhan le na thinhang ve ai rawk dih lai khual ka tlawnnak pakhat pa cu ti ka nupi thinhan po ka thinhang ve ti zia ka ti le herh hua lo thinhan cu ka ti ti cu na nupi sinin bawipa nih nun an cawnter mi na thei lo maw toidor lungsau nun a ruak ka rak thei lo ti cu pakhat pa le bang cu ti an nu nih a ka ti cu kan pa cu ro ka sen lo ti ziak ti ro li a thin a thin tawi tuk ti cu an nu nih ti ve mi cu e asala an pa nih atu cu ka pemh cang sia pa nih kan cawnpiak ti Malaysia ka kal le ti pakhat te ka chim hna la mu Malaysia ka kal i rawl kong ka cawnpiak hna pakhat pa cu a rak ka tlaihchan tuk kan rak i chawn lengmang a ruak ka thei lo ka ka hmaan zong ka ri thla ti a ruak ka thei lo ani aw rawl van ul zarh khat ul le an nu khu nau pawi nau pawi tikah cun zei si thlanau ing chia Zangun chum ka uar tuk na ti na ti le pak ka man nai thleng fawn lo na zia ti ti cu nau pawi tikah cun mu i a thano cu aw na mui hmu zong kan duh lo chuak ti ko e ka ka zei si ni si rawl zumtu caan pui so a thei ve ti lo a lung a fak tu la chuak ai ni nga lawi duh ti lo an nu nih van ka ṭah hnawh va chuak va lawi na mui hmu zong kan duh lo ti chuah ṭung i ṭah cu ti tuk hmanh nu zong nan mak pa ve lo ngai bi cu a van ka chawnh le nan pa cu a messenger van ka kua law kan chawnh piak lai ka ti le a van ka kuat a rak ka tlaihchan taktak mi hman zong rak thla ti cu an nu a phone ka block le chawn kho ti lo cu oh ka van chawnh cu zapa na ka chawnh kai lawm tuk e ti kha ka nau Pathian nih an chawnh lai lo ca kan chawnh mi hi rak ngai na nupi nih khan a ṭah bu na ka chawnh cang hi zumtu caan pui na sung rak lawi nangmah nih na ka chawnh ca ka lawi lai ti a lawi ve cu kha a va lawi le zapa kan nu Pathian nih ngaihthiam ding ah ka pek le ka ngaithiam kho lo ka sung ti ṭap bak ve le a va kal hnu khan an nupa te in ka chawnh ṭhan mu mah kha an i dawt lo ruang si lo khan zumtu caan puai kha Bawipa nih phitter hna mu kha zong kha rak um ve cu kha chim ding a tam tuk cucaah cun Hika hin mu nizan ah ka chim bantuk khan awoi pafim mi nih cun nupi le hmuh ning a bimi kha kan kauter hna. Pathian bia an pem lo kan pemter hna cu. Sihmanhsehlaw zei khua tuaktan lo nih cun pakpalawng herh lo bia chim thluahmah ka cu. Tunai kan chimmi ka mu sikul maw? Pafim mi nih cun pulpit an kai i bia an chim tik a ngaitu vialte kan i lawm dih. Sihmanhsehlaw Bawipa ṭih lomi cu nawn nok sawh zeihmanh santlai lomi khi mu. Nupi le ca zong ṭhahnem lomi fa zong ṭhen lomi chim hmang cu kha zong ka ṭha lo. Cu ruangah nan innchungkhar kar ah na nupi nih pal a pal ning tein na leh si ahcun siknak dai kho lai lo. Na fa nih a pal a pal ning tein na tuah si ahcun Satan an caam hnu nan si peng lai. Cu tikah na fa pal ahcun na ngaithiam lai, siknak dai bak lai. Fale rumro hmanh a ngaithiam kho lomi cu pasan tlai lo nan si la cu na nupi nih pal na ngaithiam nan si kho ti lai lo. Palh lo zong kan i zuam lai ti kan cawn cang kha. Cu ruangah mi nih ṭhatlonak cu ṭhatlonak in a lehrulh ahcun ṭhatlonak cu a inn chung ai ṭhial bal lai lo a ti. Phungthluk bia kan 17 nenak 13 ah mu. Innchungkhar kar i pa bik na aw te hi na nupi ca a taksa a thinlung thlarau damnak si. Kan nu kan duh tuk e, ka caan ai dawh tuk e, Bawipa nih thluachuahnak in pe seh mu. Va le fale cawnpiak zia thiamnak le thluachuahnak cungah tlung seh mu ni ti ai nuam tuk lai. Ka fa nangmah kan bochan e, kan dawt tuk e. Jesuh min thluachuahnak kan pek ai lawm tuk lai kha. Bia ṭhalo man in ngai duh lo. Cu ruangah biathlum cu khuaihli bantuk a si. Nunnak ca thlum i pum ca damnak a si ti. Phungthluk bia ngan 16 relnak 24 ah a che a kan cawnpiak. Kha ka cu a sau cang caah ka ka van ngol cang lai mu, ngol cang lai. Ah, okay, okay. Din lo tein ka chim le ve a sau zong sau cang le te. Paul nih timi cu bawlung ka chuih tikah hin te ka duhnu paoh ka tli ti lo. Kawl tung le ka thazaang di umnak ka tli ti. Zeiruangah Kawl chu ti laksawng cotu dingah boxing kai thong tikah a ping a pang ka thong ti lo tinhmi ka nei ti. Cucaah tuk ma tak nga lo tinhmi na neih hau cu. Na thazaang di umnak kawl tung le na tlik hau cu. Salomo nai zum hau cu. Dai thlan nga lo cu. Cucaah cun a khoi dah si Bible ca pakhat te. Ah ka van thlau. Oh, ku le ka nau hna ti hi thil hi ka phan cang tiah kaa ruat hrim lo. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil ṭha i zuam ka si ti ca kan Philippi ngan pathum le lak hlei thum ah thil ṭha kan i zuam cang lai. Na nupi palnak te pawl kha philh i zuam santlaihnak nei lo. Na va nih na lung an fahter sualmi kha santlaihnak nei lo. Na nu le pa ngei rak chiatter mi tuak ti hlah, philh bak i zuam. Cu hnu ah chungkhar ah keimah hmang in thluachuah tlung cang seh. Nu zong nih zuam ding, pa zong nih zuam ding, thil ṭha in kan i zuam cang lai cu. Lot nupi kha, Lot kha Bawipa nih na hnu lei zoh hlah a ti le a zoh le ci tu ngai cang. Lot le a fanu pahnih nan zoh lo caah luatnak an hmuh ve. A luan ciami na nupi nih na lung an fahtermi, na fa nih na nu le pa lung fahtermi vialte kha philh bak i zuam hau cu. Bawipa bawmh hal hau. I cinken law na nupi nih nikum hrawng na lung an fahtermi ruat hmanh na thinhang colh la. Na fa chim rak ngai lomi rak tuak hmanh na thinhang la cu. Philh i zuam u ti si Bible nih an cawnpiak caah khan mu. Cucaah a bia kan theih poah a za tiah nan mah mah hleng hlah u. A bia cu a tuah tu in tuah deuh u ti. Hihi chungkhar ah pa nih kan thawk cang lai. Cucaah zei kan ti kha lamkam lunglak hlinglak minung zong na si ko lai. Lung bantuk khongtul ngaihthiam nun nei lomi kha nikhat ah Bible carelnak in lung na coih cang lai, rawlnak in ti nai toih lai mu, nun cawnnak nai toi lai i a khup ai bel lomi na van bil cang lai. Ngaihthiam nun onem thim na van chim tikah na fa a khup ai bil lomi ka fa na khup bil ve. Na pa ngaihthiam nun ka nei hi na hmu ko lo na ngaithiam ve lai rawl kawl na hmu ko lo maw? Na chung ummi te na van cawnpiak tikah na fa hling na cawipiak khawh lai, lung kha na cawipiak khawh lai, na cawh khawh lai. Le zakhat zakhat an tlai khawh lai lo caah na fapa nih lung bantuk a simi kha theitlai hong tlai ve lai 20 hrawng tal. Na fanu a tlai ve lai, inn chungkhur khar na nupi an tlai lai. Nan tlai khawh ciomi nan tlai tikah chungkhar family vancung pennak nan dirh khawh lai. Khakha tuchun ah kan cawnmi si law. Zeicahtiah zeidang vialte nak Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti kan duh timi bi deuh ruat law thil dang vialte timi kha dot khat dot khat dot khat na co thluahmah te lai. Vancung pennak cu tikhin nga lo ca process an kalmi sa upside down kalmi sa duhsa tein na cawng lai a hnu ah pennak chungah mi ngan na si ti lai. Kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.